Kotsa. Tonga Health, AN. Ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ni, nautolu ongo letiō, nau fakamafola hangatonu ʻetau feʻauhi sipoti mei he ʻaho ʻaneafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e Youth in Union, kau mai e kautaha NRL, nautolu nau sponsor ngaahi falani, tui e kau ʻōfisiale ʻo ʻetau sipoti. ʻIkai ko ia ka ko e kautaha Punjas, Fakatoumafi Finance, pea mo e kautaha ʻave uta ko ia ko e Tripac. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko eni, nautolu naʻa nau loto tō ke tokoni mai he fakapaʻanga e polokalama sipoti ʻo e ʻaho ʻaneafi kae ʻumaʻā ʻo e pongipongi ni. Mālō. Fakamanatu atu pē ʻetau kau lele mita ʻe 800. ʻOsi taimi ke nau fakaofiofi hake ki he tēniti, mass ring, ʻosi ʻi ai kinautolu nau tokangaʻi e tafaʻaki ko ia, kau pule sipoti. Tuku mai hoʻomou fānau lele mita 800, midget pea mo e junior, ki he tēpile ko ia, ki he tēniti ko ia tafaʻaki fakatokelau. Te u ui atu e kau feʻauhi ko ia he lele mita ʻe 800. ʻI he midget girls, ʻOfa Tuʻiʻonetoa, Tonga Side School. Losaline Vaʻai, Tonga Side School. Mele Holoʻia, Tonga Side School. Kisilita Tuakalau, vahe hake ʻuluaki. Selafina Tuakalau, hake ʻuluaki. ʻUlimalo Filisonuʻu, vahe hake ʻuluaki. Loretta Fifita, Hihifo ua. Lepolo Pahulu, Hihifo ua. ʻOfa Sikuea, Vahikolo ʻuluaki. Tanise Fotu, Vahikolo ʻuluaki. ʻAmelia Faupula, Vahikolo ʻuluaki. Seini ʻAukafolau, Vaheloto. Kilistina Hafoka, Vaheloto. ʻAna Mafi Veilofia, Vahekolo ua. Mele Vehoko, Vahekolo ua. Malia Matealona, Vahekolo ua. Jocelyn Halangahu, Hihifo ʻuluaki. Mele Pule Malolo, Hihifo ʻuluaki. Miliame Funaki, Hihifo ʻuluaki. Langakali Peni, Hahake ua. ʻAne Tali, Hahake ua. Serina ʻAtana, Hahake ua. Ko e kau feʻauhi ia ʻi he midget girls, lele mita ʻe 800. Ko e junior girls, Lani Manu, Tonga Side School. Riana Lelenoa, Tonga Side School. Feiloaki Mateia Paki, Tonga Side School. Malia Loloa, Hahake ʻuluaki. Catherine Fonokalafi, Hahake ʻuluaki. Pelesi Moimoi, Hahake ʻuluaki. Meleane Holoʻia, Hihifo ua. Gloria Fifita, Hihifo ua. Meletiola ʻAholotu, Vahekolo ʻuluaki. Ellen Faʻaivalu, Vahekolo ʻuluaki. Patisepa Kaihea, Vahekolo ʻuluaki. ʻAmelia Lutui, Vaheloto. Seilose Moʻunga, Vaheloto. Melenaite Vailase, Vaheloto. Sustina Vanisi, Vahekolo ua. Loloha Masika, Vahekolo ua. Tufui Fuifuilupe, Vahekolo ua. Tevilina Lapota, Hihifo ʻuluaki. Mele Seini Tuifua, Hihifo ʻuluaki. Malia Faletā, Hahake ua. Kienga Sinai, Hahake ua. Pea mo Pasimata Naufahu, Hahake ua. Ko e kau feʻauhi ia ʻi he junior girls, lele mita ʻe 800. ʻI he midget boys, ko e Tonga Side School, Joshua Hangana, Samson Kaivelata, ʻAisake Leti. Ko Hahake ʻuluaki, Tevita Vaka, Jeremiah Paseka, Timote Kavaefiafi. Ko Hihifo ua, Takilesi Tuifua, Sione Afeaki. Ko Vahekolo ʻuluaki, Saia Takai, Sione Maʻu, ʻInoke Kami. Ko Vaheloto, Vili Pahulu, ʻUnaloto Malele, ʻIsileli Feʻao. Vahekolo ua, Sonatane Fakaanga, Maʻasi Naufahu, Malepo Paunga. Ko Hihifo ʻuluaki, Lisiate Hafoka, Manumuʻa Hifo, pea mo Sefesi Lolohea. Ko e vahe hahake ua, Takelesi Sauaki, ʻAtelea Naufahu, Sione Lotoʻāhea. Kau feʻauhi lele mita ʻe 800 ia ʻa e Midget Boys. Ko e Junior Boys, Tonga Side School, Joseph Tuʻinukuafe, Liston Tatafu. Hahake ʻuluaki, Visesio Tongia, Falemaʻa Faʻamasa, pea mo Kele Kolio Fīnau. Ko Hihifo ua, Winsa Fīnau, Monolito Tuitupou. Vahekolo ʻuluaki, Latu Faʻoa, pea mo Maʻasi Faiva. Vaheloto, Faiva Moeaki, James Taulanga, Kaleo ʻAfa. Ko Vahekolo ua, ʻIsileli Halalilo, Jordan Tongotea, Manitisa Tūʻuta. Hihifo ʻuluaki, Leli Faʻavae, Kalikau Lāvalu, Friendly Pahulu. Vahe hahake ua, Charles Tali, Seletini Mafi, Steven Havili. ʻO kinautolu ia kotoa, totonu ke nau kau ki he feʻauhi lele mita 800, tatau pē ʻa e Midget, pea mo e Junior. ʻOsi taimi kau pule sipoti ke tuku hifo e fānau ko ia ki he tēniti mastering, tafaʻaki fakatokelau ko ia ʻo e malaʻe Teufaiva, ʻo e track. Faʻa start mei ai ʻa e mita ʻe 100. Ka hili e mita ʻe 800, fakaangaanga ke fakahoko ai e kiʻi polokalama foaki mētali. Pea ka hili ia ʻe toki hoko atu leva ki heʻetau ngaahi fainolo ʻo e ngaahi ʻiveni kotoa pē naʻe fakahoko ʻaneafi. Here we go. Everybody, come on. ʻIo. Mālō muʻa ʻetau kei felongoaki lelei mai, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e houa ni, pea mo e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni ʻi Nukuʻalofa ʻi he houa ni, tau kau fakataha atu ai heʻetau hoko atu ʻetau fakamafola. Ka ko e fakamafola ia ʻo e sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo Tongatapu, 2023, ko e ʻaho eni hono ua. Pea ʻoku hangē ko e lau ko e ʻaho lahi eni, ʻa ia ʻoku tau hanga atu ki ai ke fakakakato ai ʻa e sipoti, pea mo ʻetau feʻauhi ko ia ʻetau fānau. Mālō muʻa e laumālie ʻa houʻeiki pea mālō e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Talitali fiefia atu pē kimoutolu ki heʻetau fakamafola ʻo e ʻaho ni. Tatau pē he lea ʻi heʻetau letiō, kae pehē foki ki he ʻata, ʻetau live stream ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Talitali fiefia, talitali māfana atu ai pē kimoutolu ki he pongipongi ni, lelelele atu ai pē ki he hoʻatā ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea mo ʻetau ngaahi fainolo ko ia ʻoku tau hanga ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻAho fakaʻosi eni pea ko e ʻaho eni ia ʻe toe mālie ange ʻa e anga e feʻauʻauhi. Koeʻuhi ko e kau lelei taha ko ē ʻi he ngaahi feʻauhi sivi ko ē naʻe fai ʻaneafi, te nau toki fakaʻaliʻali he ʻaho ni ke toki vete ai ʻa e ʻuluaki, ua, tolu ʻo e fakalūkufua ʻo e tuʻukimuʻa ʻo e ngaahi ʻiveni takitaha ʻoku nau kau ko ē ki ai. ʻOsi maʻu heni ʻetau fānau ʻatautolu. Kamata ke tau fetuku mai ʻetau ngaahi mātuʻa pea mo e kau poupou ki heni ki heʻetau grandstand ni. Pea pehē foki e ngaahi tapa kehekehe ʻo e malaʻe, ʻi he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ngaahi vahe lalahi ko eni ʻe valu, pe ko e ngaahi kupu ʻe valu ko eni te nau veipā he ʻaho ni, ki he ngaahi pale maʻongoʻonga ko eni kuo tau hanga ki ai. Naʻe ʻosi ʻi ai pē ngaahi pale naʻe maʻu ʻaneafi. Mahino pē ngaahi feʻauhi naʻe fainolo ko ē ʻaneafi. Pea mahino pē foki pea mo e ngaahi feʻauhi ʻe toki fainolo kātoa pē mo ia he ʻaho ni, koeʻuhi ke tau kau fakataha ai mo kimoutolu. Lolotonga fai e taliui he taimi ni ʻetau mita ʻe 800. Manatuʻi foki ko e mita 800 ia, ko e midget pea mo e junior ʻa ʻetau mita ʻe 800. Pea ko ia ʻoku lolotonga fai hono taliui he taimi ni. Ka maau mālie ia, pea tau toki hoko atu leva ki he starter, pea mo e kamata ko ia ʻo ʻetau feʻauhi ʻi he pongipongi ni ʻo lele ai pē ai ʻo aʻu ki he hoʻatā. Ka ko e konga kotoa ia ʻetau kau fakataha he polokalama te tau ʻi ai he ʻaho ni, fakamālō lahi atu. Kamata lelei ʻaupito e ʻaho ni, hangē pē ko ʻaneafi, ʻalomālie, ʻoku ʻi ai pē ngaahi konga ʻao ʻe toki fakamalumalu holo pē he ʻaho ni. Pea ʻoku kiʻi havilivili mokomoko ange ʻa e ʻaho ni mei ʻaneafi. ʻOku kiʻi havilivili ange ʻaho ni mei ʻaneafi, kiʻi angi tokelau hahake mai, pe ʻoku tonga hahake mai, ʻoku haʻu pē mei he tafaʻaki fakahahake e kiʻi havilivili ko eni, pea ʻoku tau tui pē ko e ʻaho lelei e ʻaho ni, ʻaho mālie, pea mo e ʻaho fepolepolei moʻoni ʻa e fānau ko eni mo honau ngaahi talēniti ko ia kuo tau mātā mo fanongo ki ai ʻaneafi, te tau toe mātā mo fanongo ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he malaʻe Teufaiva. Ko e malaʻe tālā ia ʻo ʻetau sipoti. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ke talanoa hua ʻaki, kapau naʻa ke kau ha feʻauhi ʻi malaʻe Teufaiva, ʻoku ke kau koe he lau ʻi he malaʻe ko ia ʻo e sipoti. Pe naʻa ke fakakaekae, pe naʻa ke kau he lele, pe naʻa ke kau pē koe he ngaahi meʻakai mai ki he kau lele, ko e lele vai, ka ʻoku ke ʻi he malaʻe Teufaiva koe, pea ʻoku ʻi ai e talanoa lelei ʻaʻau ia ki ho ngaahi kaungāmeʻa naʻa ke ʻi Teufaiva, ē. Ko e fakamālō lahi heni ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō lahi ki heʻetau kau sponsor maka ko ia ʻetau feʻauhi, ʻetau fakamafola. Fakamālō ai pē heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō ki he CEO, ki he Toketā Fotu Fisiʻiahi. Pea pehē foki ki heʻetau faifekau ngāue. Fakamālō ai pē ki heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e sipoti ko eni ʻetau ngaahi ako lotoloto. ʻA e fakamālō lahi heni ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Mālō e poupou ki he teke moʻui lelei ʻetau fānau, pea mo e sipoti. ʻOatu e fakamālō lahi eni kia Sēmisi Sika ʻi he tokoni, pea mo e poupou, ʻa e ʻumaʻā foki ʻene kautaha ko ia, ko e Five Star Finance Company Limited. Fakamālō lahi atu Sēmisi e poupou maʻu pē ʻi heʻetau ngaahi fakamafola, koeʻuhi ke aʻu taki atu ʻa e poupou ki he tapa kotoa pē. ʻOatu e fakamālō lahi eni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Fakamālō atu ko e kautaha ia ʻoku nau feʻaveʻaki koloa, fetuku koloa, pe ko e ʻoatu e ngaahi koloa ʻi he tafaʻaki wholesaler, Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Fakamālō lahi atu. Fakamālō atu ai pē foki heni kia Siva pea mo ʻIfalemi kātoa pea mo e Fakatoumafi. Ko e Fakatoumafi Finance, kae pehē foki ki he Fakatoumafi Kava Trading. Pea mo e polokalama. Ka te u tuku e polokalama heni ke kamata e polokalama. Hangē pē ko e anga maheni, kamata ke lotu. Ko e kātaki ʻo fetuʻu pē ko ena ʻoku ke tuʻu ai taimi ni, tuʻu maʻu ʻo te toe ngāue kae fai ʻetau lotu ka tau kamata. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fiefia homau loto he pongipongi ni ʻi he fakafetaʻia e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki lelei kotoa pē ʻo e moʻui, kuo ke fakaʻinasi ʻaki kimautolu, naʻa mau lave ai he pongipongi foʻou ko eni. ʻAho ʻaneafi ne mau ʻi heni, koeʻuhi ko e feʻauhi sipoti ʻa e fānau e ngaahi ako lotoloto, kae ʻumaʻā e ngaahi lautohi siʻi. Pea ko e pongipongi ni, kuo ke toe fakatahataha moʻui mai ai kimautolu ʻi malaʻe Teufaiva, ʻamanaki fakakakato ʻa e ngaahi feʻauhi, fainolo e ngaahi ʻiveni naʻe fakakakato ʻi he ʻaho ʻaneafi. ʻA kimuʻa ke mau kamata ʻe Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he tauhi lelei, pea mo e ʻofa lahi, pea mo e taki fononga hao ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui vaivai, ʻo lava ai ke mau aʻu mai ai ki he pongipongi ni. Ko e pongipongi ni pea mo e ʻaho ni, ʻamanaki ke fakakakato ai ʻa e polokalama sipoti naʻe fai hono fokotuʻutuʻu pea mei muʻa. Ka ko ʻene lava, tuʻunga ko e kau pea mo e tokoni mai ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi mai ʻa e ʻEiki Minisitā, ka ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻo maʻa e talēkita, tokoni talēkita leʻoleʻo e vaʻa ʻo e ngaahi ako lotoloto, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa ako hono kotoa pē, kau pule ako, kau pule sipoti, kae ʻumaʻā e kau faiako hono kotoa pē. ʻA e ngaahi kautaha, nau tokoni mai ki hono sponsor e ongo feʻauhi ʻi he ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Ngaahi kautaha fakamafola, lea, pea mo e ʻatā. Kae ʻumaʻā kau tauhi fānau, ʻo kimautolu hono kotoa pē, fānau, ʻamanaki ke fakakakato ʻa e ngaahi feʻauhi ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku mau kole ho Laumālie ke ne tataki kimautolu ʻi he polokalama te mau fakahoko he ʻaho ko eni. Ke hokohoko lelei, ka ke mau maʻu ha ʻaho sipoti te mau fonu he fiefia, ka ko e tēpū e melino ʻa e ngaahi tāpuaki naʻa ke fakakoloa, pea ke fakaʻinasi ʻaki ʻa e hako tupu e fonua ni. Tau kau ā mo koe he ʻaho ni, kae ʻumaʻā hono ngaahi polokalama kotoa pē. Tokoni mai ho Laumālie ke fakakakato e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku ʻamanaki ke mau fakahoko. Mau lotu mo kole kotoa pē ngaahi meʻa ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia, ko e kamata ia ʻo e polokalama kuo tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Pea ko e teuteu leva ai ki heʻetau ʻuluaki ʻiveni, ka ko e fainolo ia ʻo e lele mita 800. Fainolo e lele mita 800, lolotonga fakahoko foki hono taliui he taimi ni, ʻi he tēniti ʻi he sitāta. Tēniti ko eni he sitāta e mita 100. Tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. Ko e tēniti ʻoku fai ai e taliui, kātoa pē ngaahi lele te nau taliui mei ai. Pea nau toki tufa mai leva ki honau ngaahi feituʻu sitāta ke kamata ko ia ʻo e lele. Pea ʻoku lolotonga lele taliui he taimi ni. Fakakakato ai, ʻoku ou tui pē vave pē, koeʻuhi ko e ongo kalasi pē foki ʻe ua ʻoku lele. ʻA ia foki he ko e Midget pē mo e Junior. ʻA ia ko e Midget tangata mo e fefine, Midget Junior tangata mo e fefine pē. ʻA e ongo feʻauhi ko ia te tau kamata ki. Fakatatau ki he fakamatala ʻoku maʻu he taimi ni. Ko ʻene ʻosi pē ko eni mita 800, ngalingali ʻe fai ha kiʻi foaki mētali. Koeʻuhi ko e ngaahi feʻauhi naʻe lava ʻaneafi, ke fakakakato hono foaki hono mētali. Pea toki hoko atu leva ki he mita ʻe 200. ʻA ia ko e mita 800, mita 200, hētolo, mita 80 mo e mita 100, ko e mita ʻe 400, ko e mita ʻe 100, pea mo e lele fuka mita ʻe 100. Ko ia, naʻe ʻi ai pē ngaahi fokotuʻutuʻu ka ko eni mahalo pē ʻe toe toloi kotoa pē foaki mētali, ke toki fakakakato kātoa pē ia ʻi he ʻosi ʻetau feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko eni mou meʻa mai heʻetau Facebook ʻa Broadcom FM, ʻo e fānau ena ʻe fainolo mo e lele mita 800, ʻo ʻenau nau laka mai he taimi ni ʻi he fofonga e grandstand ʻi he track ke nau fakanofonofo mai ki heʻetau starter. ʻA ia ko e starter ʻe fai pē mei he tuliki ko eni ʻo e tepi. Tuliki ko eni ʻoku ʻi ai e tepi, ko e tuliki ia ʻoku ʻi ai e starter. ʻOku ko e lele mita 800, ko e lele takai ua ʻa e lele. Ko ia, ko ʻetau fānau ena ʻoku nau laka mai he taimi ni, kau mita 800 ia. Ka hili e lele mita 800, te tau hoko atu ki he fainolo. Te nau fakanofonofo mai ki he starter, koeʻuhi ke tau kau fakataha atu ai. Hoko atu ki he tau hētolo, hoko atu ki he lele mita 300 pea mo e 400. ʻA ia ko e fānau fefine pē eni, fānau fefine eni, ko nautolu eni ʻoku nau kamata. ʻA ia ko e fānau fefine ena ʻa e midget, fānau fefine junior, ʻi he lele mita 800. Meimei ko e lele foki ia ko eni ʻe toe kiʻi tokotokolahi, ʻikai ke pehē ia ko ha toko ua pē, pe ko e ʻoku anga maheni. ʻE toe kiʻi tokolahi ange kau lele ʻi he foʻi lele ko eni. Meimei taki toko fā mai, taki toko tolu mai e ngaahi ʻapiako ia. Ka ko e konga kotoa pē ia ʻo e teuteu atu ki he ngaahi fainolo ko eni. ʻA ia ko e kau lele ko eni ʻi he fainolo ko ia mita 800 ʻa e fānau fefine. ʻOku te u lau atu pē ngaahi hingoa pea tau toki lele fakataha atu ai pē mo meʻa mai ki he fānau. ʻA ia ko e midget, ko ʻenau mita 800 ʻoku lele ai ʻa ʻOfa Tuʻiʻonetoa, Losaline Vaʻaʻi, ko Mele Holoʻia, ko e Tonga Side School ia. Hahake ʻuluaki ʻoku lele ai ʻa Kasilita Tuʻakalau, ko Selafini Tuʻakalau, pea mo Mulimālō Filisonuʻu. Ko e Hihifo ua ʻoku lele ai ʻa Loleta Fifita, ʻa Lepolo Pahulu. Ko e Vahekolo ʻuluaki ko ʻOfa Sikuea, Nanise Fotu, mo ʻAmelia Faupula. Vahe Loto, lele ai ʻa Seini ʻAukafolau mo Kilisina Hafoka. Ko e Vahekolo ua, lele ai ʻa ʻAnamafi Veilofia, Mele Fehoko, pea mo Malia Matealona. Vahe Hihifo ʻuluaki, lele ai ʻa Jeselin Halangahu, Mele Pule Malolo, pea mo Meliame Funaki. Pea ko e Vahe Hahake ua, lele ai ʻa Langakali Peni, ʻAne Tali, mo Serena ʻAtana. ʻO ia ko ʻetau fānau fefine ia ʻi he midget. Te nau lele ʻi he fainolo ko eni ʻo e mita ʻe 800. Mita ʻe 800 ko e takai ʻe ua te nau lele ai ʻi he tuleki, ʻi heni he malaʻe Teufaiva. Laʻā lelei hangē ko ena ʻoku kiʻi lave ki ai ʻanenai, laʻā lelei ʻaupito e ʻaho ni, pea ʻoku ʻamanekina pē, ʻi ai pē mo e ngaahi konga ʻao te nau toki fakamalumalu mai pē ʻi he anga ʻetau fononga he ʻaho ni, ka ko e konga mahuʻinga ko ʻene ʻalomālie pea mo ʻene laʻā lelei. ʻAfua e ʻaho ni ki he fakakakato e sipoti ʻetau fānau ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa Tongatapu. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi havilivili ʻoku ne ʻomai e kiʻi mokomoko lelei ki he anga ko ia ʻetau fononga. Kapau ke meʻa mai ki Teufaiva, mokomoko lelei pē ʻa Teufaiva ia. ʻI he houa ni, ʻikai ke fuʻu fiemaʻu ia ke ke toʻo mai haʻo sāketi māfana. Hui mokomoko lelei pē, pea ʻoku faingamālie lelei pē ʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Tuʻu kehe pē, toʻotoʻo pē, hangē ko e lau, toʻotoʻo mai pē ha kiʻi navei, naʻa faifai kuo ʻoho ha kiʻi momoko ia ʻanainai ange, ē. Ka ko e tuʻu he taimi ni, ka ko e fānau eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu atu he taimi ni ki he tuliki ko eni ʻe kamata mei ai e lele, pe ko e starter. pule sipoti, ʻōfisa pule sipoti. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga, ngaahi fika mahuʻinga ai, kapau ko koe naʻa ke maʻu mo ke haʻu ʻo ʻomai. Teuteu atu ko eni ʻoku nau fokotuʻutuʻu ki heʻenau sitāta. ʻA ia ko e lele ʻaki ai pē foki e foʻi tuʻu ko ia naʻe fakalau atu. Leine ʻuluaki ʻa Tonga Side School, leine ua ʻoku nau meimei tuʻu fakapupunga pē. ʻA ia ko e foʻi konga ʻuluaki, nau tuʻu nautolu ʻi heni he leine ʻuluaki ki he fā. ʻA ia ko e konga ua, nau kiʻi ʻunu atu nautolu ki muʻa, ka ʻoku nau tuʻu nautolu mei he leine nima ki he leine valu. ʻA ia ko e nau tuʻu fakataha pē. He koeʻuhi ko ʻene lele ko eni, pau pē ke nau afe kotoa mai pē ki loto. Ko ʻenau aʻu ki ai pē nautolu ko ē ki he 300. ʻOku nau afe mai nautolu ia ʻo lele pē he foʻi leine ua ko ia ʻi loto. Pe naʻa ʻo ki he leine tolu, ka ʻoku ʻatā pē ia. Ka ʻoku ʻatā pē foʻi leine ʻuluaki mo e ua ke nau lele ai. ʻI heʻenau aʻu hake ki he mita ʻe 300. Ka ko e teuteu. Iop. ʻAlu. Nau tōtō atu e fānau ko eni ʻi he lele mita 800 fainolo eni ʻa e midget. Fānau fefine. Foʻi toko tolu ko ena Side School ʻoku nau ʻosi muʻa kātoa nautolu he taimi ni. ʻA ia ko ʻOfa Tuʻiʻonetoa, Losaline Vaʻi pea mo Mele Holoʻia. Foʻi tolu ia Side School. Vave pē mo e tulituli hake ʻi he leini ko ia ʻi tuʻa, ʻoku nau afe mai ki loto e ongo fakafofonga ko ia mei Hahake ua. ʻOku fakatokangaʻi hifo e hingoa ko ia ʻo Langakali Peni, kau ia he tuʻukimuʻa. ʻI he ngaahi hingoa ʻoku ʻasi heʻetau feʻauhi mei ʻaneafi, Langakali Peni mo e ʻAna Tali ʻi he timi ko ia vahe Hahake ua. Ka ko ia, ko e ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima he taimi ni. ʻO Side School ʻe ua ʻi he ʻuluaki ua, Hahake ua he tolu mo e fā. Pea ʻoku ʻi hona tuʻa pē ʻa Vaheloto, ʻoku fakalaka mai mo ia ki he fika nima. Pea pehē foki Side School tulituli mai mo Vahekolo ua. Ke nau afe mai ko ē ki he hangatonu. ʻOsi kamata fakalaka mai he taimi ni ʻa vahe Hahake ʻuluaki ia. ʻA Hahake ua kātaki. Manatuʻi ko e takai ua pē. Ko e haʻu pē ko ē ki he tepi ko e takai fakaʻosi eni. Nau ofi mai he taimi ni. Fakalaka mai ʻa Hahake ua ia ʻo taki. Nau aʻu ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Fakalaka ʻaupito, ʻaupito he taimi ni ʻa Hahake ua ia. Toe ʻalu atu pē mo e Hahake fika ua. Fika tolu atu he taimi ni, fakalaka atu ko Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki ʻoku ʻi ai e hingoa ko ia ʻOfa Sikuvea. Ko e kau ia he kau fefine tuʻukimuʻa ʻo e lele ko ia mei ʻaneafi. ʻOku hangehangē pē kiate au ko e ongo hingoa ia ko Langakali Peni pea mo ʻOfa Sikuvea. Kae toki fakapapauʻi ia. ʻI he fakalaka hake taimi ni ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. Ko Hahake ʻuluaki ena ʻoku toe vave ʻaupito mo ʻene tulituli hake ʻana ia ʻi hona tafaʻaki ke fakalaka mai ʻi he ʻuluaki he taimi ni. ʻOku ʻi ai ʻa Kasilita Tuʻakalau. Ka ko e muʻomuʻa he taimi ni, ko e haʻu eni foki he takai fakaʻosi pē eni. Mita 200 eni ʻoku nau aʻu atu ki ai. Vahekolo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki. Kolo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki ena ʻoku na ʻuluaki ua he taimi ni. Ko e tolu, tulituli hake Hahake ʻuluaki ʻe taha. Pehē foki Side School, toe omo pē mo ʻene tulituli hake ka ʻoku kei fika tolu pē ʻa Hahake ua. Afe mai eni ke aʻu ki he hangatonu, toe hiki ʻaupito mai ʻa Kolo ʻuluaki ia. Mavahe ʻaupito mai ia, ʻene toe hiki mai, aʻu mai ia ki he mita ʻe 80. Mita 70, kuo ʻosi mavahe ʻaupito pē ʻa Vahekolo ʻuluaki ʻi he lele ko eni. ʻAlingali ko ia ai pē te ne maʻu e foʻi lele ko eni. Aʻu atu ki he mita 10. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi. ʻUluaki ai mo e mētali koula Vahekolo ʻuluaki. Aʻu atu he taimi ni ki he tepi ʻa Vahe Hahake ʻuluaki. Toe tuli hake pē mo Vahe Hahake ʻuluaki ko eni ke tolu. ʻIo, ua tolu ʻa Hahake ʻuluaki ia. Ka toki hokohoko atu ai pē hena. Aʻu atu pē mo Vahekolo ua. Pehē foki Hahake ua. Ka toki holo atu ai pē toenga ai ke nau aʻu atu ki he tepi. Ko e finemui ko eni Vahekolo ʻe taha ʻoku, ko ʻenau aʻu pē ki he tepi ko e tākoto ia. Kau eni he fuʻu lele lahi ʻaupito ki he mitseti, ʻa e lele ko ia mita 800. Pea taau pē ko ʻenau lele lōloa taha pē eni ʻanautolu, ʻa e lele mita 800, ē. Toki kamata foki e 1500 ia he junior. Ko ʻenau kiʻi ʻunuʻunu hake nautolu ki he kiʻi toʻu lahi ange. Ka ko e lele lōloa taha eni e mitseti, ko e mita 800. ʻIlonga pē ia kuo hela e fānau he lele ko eni. Kae kehe ka ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai ki ai, ʻuluaki mētalia ʻo e ʻaho hono ua ʻo e feʻauhi, kuo maʻu ia ʻe Hahake. Kātaki, maʻu ʻe Vahekolo, fakamolemole, maʻu ʻe Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki, ē? Ko ia, Vahekolo ʻuluaki, pea toki ua tolu mai leva ʻa Hahake ʻuluaki ia. Ka ko ʻetau fānau tangata eni he taimi ni, nau laka mai mo nautolu ki he sitāta, ki heʻenau fainolo ʻa e lele. Ka ko e fainolo eni ia ʻa e junior. Ko e junior eni te tau hoko atu ki ai he fānau fefine. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni, te tau hoko atu ki he fainolo 800 ʻa e fānau fefine. Fainolo 800 ʻetau fānau fefine eni ko ia te tau hoko atu ki ai ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ko e fainolo ena ʻa ʻetau fānau fefine ena ʻa e junior, ē. Ko e timi ko ia ʻa Tonga Side School, lele ai ʻa Lanimanu, Brianna Lelenoa, pea mo Feiloaki Mateiambaki. Hahake ʻuluaki, lele ʻa Malia Loloa, Kathleen Fonokalafi mo Pelesi Moimoi. Hihifo ua, ko Meleane Holoʻia mo Gloria Fifita. Kolo ʻuluaki, ko Meletiola ʻAholotu, ʻEleni Faivalu, pea mo Patisepa Kaihea. Vaheloto, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAmelia Lutui, Seilose Moʻunga, mo Melenaite Vailase. Pea ko e Vahekolo ua, ʻoku lele ai ʻa Sustina Vanisi, Loluhama Sika, pea mo Tufui Fuifuilupe. Hihifo ʻuluaki, lele ai ʻa Teviline Lapota mo Meleseini Tuʻifua, ko Hahake ua, lele ʻa Malia Faletā, Kienga Sinai, mo Pasimata Naufahu. ʻA ia ko e lisi eni ʻoku ʻi heni. Ka ko e teuteu atu ke nau lele. Lele mita 200. Lele mita 200. Ka hili e lele mita 800. Io, tuku atu he taimi ni. Lele takai ʻe ua. Muʻomuʻa atu pē kau tama ko ena mei Side School ka kuo ʻosi vave ʻaupito, ʻasi ʻaupito ʻi tuʻa ʻa Vaheloto. Tokotaha nai ʻe Vaheloto, ʻoku lele ko ia ʻi tuʻa. ʻA ia ko e ʻuluaki he taimi ni ko e kau kulupu taki he taimi ni ʻoku ʻi ai e Side School ʻe tolu, mo e Vaheloto ʻe taha. Ko e ʻuluaki ua tolu fā ia. Fakalaka hake he taimi ni ʻa Vaheloto ia fika ʻuluaki. Ua tolu fā atu pē Tonga Side School. Toki nima atu ʻa Hihifo ʻuluaki. Ono atu ai pē ongo Vahekolo ua. Ka ʻoku nau aʻu ki he mita 200 he taimi ni. Takai mai ki he mita 200 kei taki pē Side School. Fakalaka hake ia. Side School ʻe tolu kātoa kau Side School ʻoku nau kei ʻuluaki ua tolu pē he taimi ni. Afe mai he 150 ki he takai ʻuluaki. Vave ʻaupito hiki mai mo Vahekolo ua. Vahekolo ua, ʻoku toe kau mo ia he vave ʻaupito ʻene tulituli mai. Ka ʻoku kei taki mai pē ʻa Vahekolo ʻuluaki ia. Vahekolo ʻuluaki. Aʻu eni ki he fakaofiofi mai ki he tepi ki he takai fakaʻosi. Vahekolo, Tonga Side School. Tonga Side School eni ʻoku kei taki mai pē ia. Brianna. ʻOku ʻi ai ʻa Brianna Lelenoa ai ko e ngaahi hingoa ʻiloa ia. ʻA e kau star ko eni ʻa Side School. Pehē foki ʻa Lanimanu pea mo Feiloaki Mateiambaki. Ka ko ena, ko e ʻuluaki he taimi ni kei mavahe pē ʻa Side School. Ua atu he taimi ni ko Vahekolo ʻuluaki. Tolu atu ʻa Vahekolo ua. Ka ʻoku kei piki atu pē ʻa e toenga ko ē kau lele. Kamata ke kiʻi hiki atu mo e toenga kau lele he taimi ni ka kiʻi māmālie mai ʻa e Side School ʻuluaki ʻi he taki. Nau afe mai ko ē he 300, kiʻi taitaimi mai. ʻIlonga ʻaupito e tulituli hake ʻa Hahake ua. Fika tolu hake he taimi ni, ka ʻoku kei taki pē ʻa Side School. Ko e fika ʻuluaki ena ʻoku kei lele ʻenau aʻu mai ki he 250. Ko e fika ua, ko ena ʻoku fakalaka mai ai ʻa Vaehake 2 ia ʻi Vahekolo ʻuluaki. Aʻu atu ki he 200 e ʻuluaki he taimi ni. ʻOku kei tōtō taimi lelei pē ʻene lele ʻana. Afeafe mai ʻi he 150. Ke afe mai ko ē ke haʻu ke hangatonu ki he tepi. Ko e ua mo e tolu ʻe toki fai hano fakafekikiʻi. Ka ko e ʻuluaki, kuo ʻosi ngali mahino pē tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Afe mai he taimi ni ke haʻu ke hangatonu. Kae kehe vave ʻaupito mo e toe tulituli mai ʻa Hahake 2. Kolo ʻuluaki mo Hahake ʻuluaki. Nautolu eni he foʻi kulupu ua ki he ua. Kae kehe, ko Side School eni ʻoku kei taki ʻaupito mai pē mo Hahake ʻuluaki eni ʻoku fakalaka mai fika ua. Hahake ʻuluaki, fika ua mai he taimi ni. ʻO ia ʻoku aʻu ki he tepi he taimi ni ʻa Side School, fika ʻuluaki ia. Aʻu atu he taimi ni mo e ua, ko e Hahake ʻuluaki. Ko e aʻu atu he taimi ni ki he tolu, ko Hahake 2 ia. Hahake 2, ko e aʻu atu mo ia ki he fika tolu. Pea toki hokohoko atu ʻa e toenga ko ia ʻo e kau lele. ʻA ia ʻoku tau toki fakaaʻu kātoa atu he taimi ni. Ka ko e mita ʻe 800 ia ʻa e junior. ʻOku ou tui lahi pē ko Brianna. Ko e hingoa pē naʻe ʻasi ʻaneafi ʻa e Brianna Lelenoa. E timi ko ia ʻa e Side School, ʻa e ikuna ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia kuo lava atu ʻetau fānau fefine ʻi he mita ʻe 800. Tau hanga atu eni ki he mita 800 ko ia ʻetau fānau tangata. Ko ʻetau fānau tangata eni ʻi he lele mita 800. Ko eni kuo nau ʻosi taliui, teuteu pē ke tuku mai ki malaʻe ki he sitātā. Angel Falevai, Vaheloto. Sio Kapesi ʻAisea, Vahekolo 2. ʻO kinautolu ia, Kamata pē ʻaho ia mo e tānaki e ngaahi mētali. Fānau tau 10, fefine ai pē, ʻAna Lātū, Vahekolo ʻuluaki. Angelica ʻAipolo, Tonga Side School. Leomai Pahulu, Hihifo 2. Mary Rose Pole, Hahake 2. Fokotuʻutuʻu he taimi ni ʻetau fānau tangata miteseti ki he 800. Timi ko ia ʻa e Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Joshua Haʻangana, Samisoni Kaivelata, pea mo ʻAisake Leti. Timi ʻa e Tonga Side School. Timi ko ia ʻa e vahe Hahake ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Tevita Vaka, Jeremaia Paseka, mo Timote Kavaefiafi. Timi ʻa e Hihifo 2, ʻoku ʻi ai ʻa Takilisi Tuʻifua mo Sione Afeaki. Timi ʻa e Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Saia Tākai, Sione Maʻu mo ʻInoke Kami. Ko e Vaheloto, ʻoku ʻi ai ʻa Vili Pahulu, ʻUnaloto Malele, pea mo ʻIsileli Feʻao. Timi ʻa e Vahekolo 2, ʻoku ʻi ai ʻa Sonatane Fakaanga, Maʻasi Naufahu, pea mo Maliepō Paunga. Ko e timi ʻa e vahe Hihifo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Lisiate Hafoka, Manumuʻa Hifo, mo Sefesi Lolohea. Timi ko ia vahe Hahake 2, ʻoku ʻi ai ʻa Takelesi Sauaki, ʻAtelea Naufahu, pea mo Sione Lotoʻāhea. ʻA ia ko e kau feʻauhi ia ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻa e fainolo 800 ʻetau fānau midget tangata. Hangē ko ʻeku vakai foki, tuʻu e kulupu ʻuluaki he foʻi sitātā totonu, toe kiʻi ʻunu atu leva ki muʻa ʻa e toenga foʻi kulupu, nau vaeua mālie ki heʻenau sitātā ai. Teuteu atu ke tau hoko atu ki he lele mita 800 ʻa e midget boys. ʻOsi maau e fānau ki honau tuʻunga fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki, ʻataʻatā, kae ʻalu atu e lele. Lele ko eni ko e fainolo pē ia, ko e koula, siliva, polonise ai pē ia ʻa e kau lele ko eni. Ko e kau eni fānau tangata. Fainono lele mita 200, taʻu 9, fānau tangata taʻu 9. Heamasi Taulama, 432. Liani ʻIongi, Vaheloto. Pongi Uefi, Hahake 2. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi kau sponsor. ʻI ai e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA, poupou ki he sipoti, he ʻoku malumalu ai e sipoti. Ko e ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, nau poupou maʻu pē ki he moʻui lelei mo e sipoti. Ko e Five Star Finance, ia, kau ia he ngaahi kautaha moʻoni moʻoni ʻenau poupou ki he sipoti. Ko e Harmony Enterprises, ʻo Halaleva, kautaha wholesale ia. Pea pehē foki ki he Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance, pea mo e Fakatoumafi Cover Trade, ʻa eni Veitongo, pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Fakamālō lahi atu. Tuku atu he taimi ni ʻetau 800 fainolo ʻetau fānau tangata mitseti eni. Nau kiʻi vave ange foki e lele ko eni he lele fānau fefine. Vaheloto ena, Vahekoloua pea mo Hihifo ʻUluaki ʻoku nau fetaʻotaʻo mei he ʻuluaki ua tolu he taimi ni. Nau afe mai ki he 300, nau haʻu kātoa pē ki he ongo leini loto he taimi ni. Fakaofiofi kātoa mai ki loto. Kei taki pē he taimi ni ē ko Vahekoloua mo Hihifo ʻUluaki. ʻA ia ko e lanu pulu ia mo e lanu mata. ʻI he tolu pē ʻoku fakalaka hake he taimi ni Hahake 2. Pea mo Vaheloto, ʻi ai mo Vahekolo ʻUluaki ai. Ko e foʻi toko nima ia ʻi muʻa he taimi ni. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ʻa Vahekoloua ia. Lanu pulu ia. Haʻu ia ki he 150. Mavahe mai he taimi ni e lele ʻa Vahekoloua. ʻI hono tuʻa pē he kulupu ko ia, fakalaka mai ai mo Hahake 2. Pehē foki ki Hihifo ʻUluaki ʻoku kei lele pē mo ia e tuliki ko ia. Ka kuo ʻosi mavahe mai. Taimi lelei mai lele ia e masiʻi ko eni mei Vahekoloua, lanu pulu. Ka ʻoku tulituli mai pē toenga. Nau ʻunu mai ke aʻu ki he tepi, ki he takai fakaʻosi. ʻUnu mai ke aʻu ki he tepi, ki he takai fakaʻosi. Lele, kei taki pē ʻa Vahekoloua. ʻI hono tuʻa, vave pē mo e ʻunu atu ʻa Hahake 2, pehē foki Vahekolo ʻUluaki mo Hahake ʻUluaki. Ko e ua tolu fā ia he taimi ni. Toe tulituli atu pē mei he kulupu ko ia ʻe taha ʻi mui atu ai ʻa Vaheloto pea mo Hihifo 2. Ka ʻoku kei taki pē he taimi ni ʻa e lele ko ia ʻa Vahekoloua ka ʻoku kiʻi vavevave māmālie pē tulituli hake ʻa e ua, tolu pea mo e fā. Pea mo tama ko e ua mo e tolu. Kei taki pē foki ʻa Vahekoloua ia. Vahekoloua, ʻoku kei taki he taimi ni. Fakaofiofi atu ki he 200. ʻI lakalaka hake pē mo e tulituli hake ʻa Vaheloto. Ka ʻoku nau vāmamaʻo pē he taimi ni mo e ʻuluaki. Hangē ʻoku kiʻi holoholo mai ʻuluaki kae tulituli atu ʻa e ua mo e tolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Hahake 2 mo Hahake ʻUluaki. Hahake 2 mo Hahake ʻUluaki ena ʻi ua mo e tolu. Nau afe mai ko ē ke aʻu ki he hangatonu he taimi ni kuo ʻoma ʻaupito ʻena tulituli. Hiki mai Vahekoloua ia. Hiki mai Vahekoloua ia. Hangatonu eni ki he tepi eni he taimi ni. Hiki ʻaupito mai mo Vaheloto. Vaheloto ena mo Hahake 2. Vaheloto Hahake 2, te na tuli mai. Te na tuli mai ki he ʻuluaki. Te na tuli mai ki he ʻuluaki. Kei taki pē. Aʻu he taimi ni ʻo fakalaka. Fakalaka Hahake 2. Ua atu ʻa Vaheloto. Hahake 2, Vaheloto. Pea toki tolu ʻa Koloua. Mālie ʻaupito e taimi lelei mai ʻa e ongo tama. Ka ko e talavou ko ena mei Hahake 2, pea mo Vaheloto, ʻa ʻena fetaʻotaʻomi mai ke na toki fakalaka mai he ʻuluaki. ʻI he mita ʻe 50, mita ʻe 40, kuo na fakalaka mai naua ʻo aʻu ki he tepi. Ko eni ko e toe uiaki eni e mātuʻa. Ko e toe uiaki eni e mātuʻa, ʻi hono puke fānau he tepi. Kae kehe kuo lava atu e Mitseti. Tau hanga atu eni ki heʻetau fānau junior. ʻA ia ko e junior, ʻa ʻetau fānau tangata. Junior tangata, mita 800 eni, ʻoku nau lele heni. Ko e timi ko ia ʻa Saiti Sukulu, lele ai ʻa Joseph Tuʻinukuafe pea mo Liston Tatafu. Timi ʻa Hahake ʻUluaki, lele ai ʻa Visesio Tongia, Falemaʻa Faʻamasa, pea mo Kelekolio Fīnau. Timi ko ia ʻa Hihifo Ua, lele ai ʻa Winsa Fīnau mo Manolito Tuʻitupou. Ko e timi ʻa Kolo ʻUluaki, lele ai ʻa Lātū Faʻoa mo Maʻasi Faiva. Timi ʻa Vaheloto, lele ai ʻa Fonua Moeaki, James Taulanga mo Kaleo ʻAfa. Timi ʻa Vahekolo Ua, lele ai ʻa Jordan Tongotea, pea mo Manitisa Tuʻuta, pea mo ʻIsileli Halalilo. Ko Hihifo ʻUluaki, lele ai ʻa Leli Faʻavae, mo Kalikau Lāvalu mo Friendly Pāhulu. Ko e timi ʻa Hahake Ua, ʻoku lele ai ʻa Siaosi Tali, ko Seletini Mafi, mo Steven Havili. ʻA ia ko e kau feʻauhi ia. Ko e kau feʻauhi ia ʻo e fainolo ko eni mita 800 ʻa e fānau tangata junior. ʻA ia ko e 800 fakaʻosi eni. Kapau ʻoku fakahū ha taha ke fakafofonga, feʻauhi eni, naʻe ʻi ai e feʻauhi eni ʻoku leisi e kautaha ʻoku ke ʻasi hono hingoa. Kole atu kau māseli, kapau ʻoku tali ʻo fakahū ha taha, ke toe taki mai ke ʻiloʻi e kau starter ka ʻave foki ʻo toe leisi hono hingoa. Mālō. Ko e fainolo eni e mita 800 ʻetau fānau tangata junior. Takai ua. ʻOsi maau e fānau, maau mo e starter. Teuteu ai ke lele. ʻIo, kamata. Nau tuku atu e taimi ni ʻuluaki mita 100. Nau matamata tatau atu pē, mahino pē ʻomai e toe lele ange ko eni. Kei taki he taimi ni ko Saiti Sukulu ia. Saiti Sukulu, ʻoku kau ki ai Saiti Sukulu ʻe ua, Vaheloto ena ʻoku falaka hake mo ia. Masiʻi eni mei Vaheloto eni. ʻA e vave ʻaupito ko ia ʻa Vaheloto ʻa Fonua Moeaki. ʻO e kau ia he kau leka star ʻaupito ko ia mei Vaheloto. ʻA Fonua Moeaki mei he timi ko ena Vaheloto. Ko ena ʻoku lanu moli he fika ua he taimi ni. Ka ʻoku kei taki pē Saiti Sukulu, fika ua atu ʻa Vaheloto, 34 ʻoku ʻi ai Hahake ʻUluaki pea mo Kolo Ua. Ko ena ʻoku nau afe mai he taimi ni, ʻosi fakalaka mai he taimi ni ʻa Moeaki ia. Ke hangatonu mai ko eni e takai ʻuluaki eni. ʻOsi fakalaka ʻaupito mai ia, ʻoku ou fakautuutu atu ʻe toe mavahe ʻaupito, ʻaupito ia mei he toenga ko ē ʻo e kau lele. ʻIlonga pē heʻene ngaahi ʻiveni ʻoku kau ki ai, ʻoku mavahe ʻaupito pē ia mei he toenga ko ē ʻo e kau lele. Aʻu mai he taimi ni ko e ua eni ia te nau toki fakafekiki ai. ʻOsi aʻu atu he taimi ni ʻa Vaheloto ia ki he tepi. Ua atu he taimi ni ʻa Hihifo ʻUluaki. ʻAlu atu pē ki ai pea mo Vahekolo Ua. Ko Saiti Sukulu, toe ʻalu atu mo Hahake Ua. ʻOku kei tuʻu fihi he taimi ni e ua ia. Pea mo e tolu mo e fā mo e toenga. Ka ko e taki, ʻoku aʻu hake ki he mita 300 he taimi ni, ʻa e lele ko ia ʻa Vaheloto, ʻa Moeaki. Ka ʻoku tulituli atu pē hono tuʻa e kulupu ko ia hono ua. Toe hiki ʻene aʻu hake ko ē ki honau tēniti. Aʻu atu ki he 200 he taimi ni. Aʻu atu ki he 200. Toe hiki hake, kamata mei heʻene hiki ʻana he 200. Toe matāpule eni ia ʻoku ʻilonga ʻaupito hono hingoa ʻana. Ko Fonua Moeaki. Afe mai ko ē ke aʻu ki he 100 he taimi ni. Toe kiʻi taimi lelei mai. Vave ʻaupito mo e tulituli mai hono tuʻa ʻa Vahekolo ʻUluaki. Vahekolo ʻUluaki ena ʻoku tuli mai he ua. Ka ko ena. ʻOsi fakapapauʻi pē masiʻi ia ko eni ʻoku ne maʻu e lele he taimi ni. Ko e vahe loto ua ena ʻoku toe tuli mai mo ia. ʻOku toe tuʻu ia ʻo sisiko mai mei muʻa. ʻA ia ʻoku ʻuluaki pē vahe loto, vahe loto ua pē vahe loto, toki tolu ʻa vahe kolo ʻuluaki. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni ia ʻa e lele. Mahino ʻaupito pē fakaaoao ia e masiʻi ko eni ʻo Fonuamoeaki. Mavahe ʻaupito pē ia mei he toenga kau lele, pea ʻoku kei toe pē hono ivi ʻona ia. Ka ko e lava ia ʻetau mita 800. Lava ia ʻetau mita 800, te tau teuteu atu ai pē heni ki he, ʻa ia ko e ʻiveni ko ia ʻoku tau hoko atu ki ai he taimi ni, ko ʻetau hētolo. Hētolo mita 80, kātaki, ko e mita 200, kātaki. ʻA ia ko ʻetau mita 200, ko ia ʻoku tau hoko atu ki ai he taimi ni. ʻOsi e 200 pea toki hētolo. ʻA ia ko e kau fainolo eni ʻo e 200. Ko ia te tau hoko atu ki ai ʻi he taimi ni. Fānau fefine, fānau tangata, kātoa pē ngaahi taʻu. Taʻu 9, taʻu 10, mitiseti mo e junior. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni kuo teuteu ke fai e taliui ko ia ʻa ʻetau lele mita 200. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke taliui ʻetau kau fainolo ko ē mita 200. ʻA ia ʻe kiʻi fuoloa ai e feinga mai e kau mita 200 ki he tēniti ke fai e taliui. Ka ʻoku vave pē foki, he ko e foʻi lele pē taha. ʻOku ʻikai ko e hiti eni ke foʻi hiti ʻe tolu he foʻi grade ʻe taha. ʻE vave pē ia he koeʻuhi ko e foʻi lele ʻoku taha pē. ʻA e grade takitaha. Foʻi lele pē taha e taʻu 9. Foʻi lele pē taha e taʻu 9. ʻE fefine, foʻi lele, ʻa ia ko e foʻi tau pē ko e foʻi lele ua. ʻA e taʻu 9, fefine mo tangata. Foʻi lele ua e taʻu 10, fefine mo tangata. Foʻi lele ua mitiseti, fefine mo tangata. Foʻi lele ua e junior, fefine mo tangata. ʻA ia ko e foʻi lele pē ia. Ko e fainolo ia ʻo e mita 200 ia te tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e tuʻunga ia kuo tau aʻu mai ki ai he ʻaho ni, kei ʻalomālie, ʻafua pea faingamālie pē ʻa ʻetau fononga he ʻaho ni. Pea mo ʻetau feʻauhi ko ia sipoti ʻetau fānau ako lotoloto ʻa e puleʻanga ʻo e 2023 eni ʻoku tau ʻi ai. Kei ʻoatu e fakamālō lahi, fakamālō loto hounga ʻaupito ki heʻetau kau sponsor maka. ʻA e fakamālō lahi eni ki he pule mo e kau ngāue ko ia ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Toketā Fotu Fisiʻahi pea mo e Potungāue ko ia ʻa e MIA, ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, mālō e poupou maʻu pē ʻi heʻetau ngaahi fakamafola. Poupou maʻu pē ʻa e MIA ki heʻetau ngaahi fakamafola. ʻIkai ngata pē ʻi Tonga ni ka ko tuʻapuleʻanga foki. Ka ʻi ai ha ngaahi sipoti ʻe ʻalu ki tuʻapuleʻanga, poupou mai ai pē MIA ke ʻave atu ai pē ʻetau fakamatala ke ʻomai mei ai. Mālō. Fakamālō lahi eni ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. ʻOku toe kau pē mo e ʻōfisi ko eni he faʻa poupou mai ki heʻetau ngaahi fakamafola. ʻIkai ke ngata pē ʻi Tonga ni ka toe aʻu atu ki tuʻapuleʻanga. ʻI he ngaahi sipoti kehekehe ʻoku tau kau ai. Fakamālō lahi eni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited. Ko e taimi eni ʻe toki ala mai ai Five Star ki he fakamafola ʻi Tonga ni pea mo e fakamafola ʻi tuʻapuleʻanga. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi. Fakamālō eni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva, ʻo Hūkoloa, wholesaler, ko e kautaha eni te ke lava ʻo unga ki ai, maʻu e ngaahi koloa kehekehe ʻi ho ngaahi fale koloa. ʻOatu e fakamālō lahi eni kia Siva pea mo ʻIfa. pea mo e Five Star, pea mo e Fakatou Mafi. Fakatou Mafi Kava Trade, ko e kava lahi faufaua ʻi Veitongo pea pehē foki ki Mataika. Pea pehē foki he Fakatou Mafi Finance ʻi Veitongo pea mo Mataika. ʻA e kautaha ni poupou ai pē ki he talēniti ko ē ʻetau fānau pea mo e moʻui lelei. Mahuʻinga e moʻui lelei. Fakamālō atu ki heʻetau ngaahi kautaha maka moʻoni ia ʻoku tau kau fakataha ai ʻi heʻetau sponsor ko ē ʻetau fakamafola. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he lea, tau toe ala atu foki he ʻata ki heʻetau Facebook, ko e Broadcom FM, ʻoku ʻi ai ʻetau fakamafola ko ia, moutolu ʻoku mou meʻa mai ʻi he Facebook, lava ke ke meʻa hangatonu ko ē ki he ʻata ai. Ke ke kau fakataha ai mo e teuteu atu ke tau hokohoko atu e feʻauhi ʻi heni. Ka ko e konga kotoa ia ʻo ʻetau fakamafola ʻoku tau ʻi heni ai mo kimoutolu, he ngaahi tapa kotoa pē. ʻIkai ke ngata pē ʻi heni, kae toe aʻu atu foki ki tuʻapuleʻanga ʻi he ngaahi tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Ko e fakamālō atu pē ki heʻetau ongo MC, mo e kōmiti, ʻoku mou fanongo mai pē ki heʻetau MC, ʻoku ʻi ai ʻa Sosaia Tone, pea mo Sakalia ʻAtaʻata. Ko e ongo leʻo ia ʻoku na ongona maʻu pē heʻetau MC, tau kau fakataha atu ai ʻi he taimi kotoa pē ʻo e ʻaneafi pea pehē foki ki he ʻaho ni. Ka ko ʻetau teuteu, ko e mita ʻe 200 ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Kau kei ui pē ʻetau 200, ko eni ʻoku nau kei taliui pē he taimi ni. Kei fai pē taliui ʻetau mita 200, ʻetau hoko atu ki ai. ʻA ia ko ʻetau ʻiveni ia ʻoku tau hoko atu ki ai. ʻI heni pē mo ʻetau DJ ʻatautolu. Fakavelevela pē ki he ʻaho. Lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he feʻauhi fainolo lele mita 200. Lolotonga fakahoko pē ʻi loto malaʻe. ʻA e feʻauhi ai, ko e shot put, ko e discus, ko e puna lōloa, puna māʻolunga. Fānau midget, pea mo e junior. Kau fainolo ena ʻa e Tonga Side School, mou kātaki ʻo pasipasi mai. Fānau ʻamanaki ʻenau kau ki he fainolo. Naʻe mita ʻe 200. Vaheloto, Lanumoli, tukuange mai ʻa ʻetau fānau, ʻa fua hoʻomou lotu. Tuku ʻosi tau ʻeni ʻetau lotu. Tali atu pē kia moutolu. Konga mahuʻinga ia e taimi ni ʻetau fononga ko e tulituli ki he taimi. Ka ʻoku neongo pē ʻoku kiʻi tō pē ki he tafaʻaki he taimi, ka ʻoku ʻi ai pē tui ʻe faingamālie pē ka nai tuku ʻa e sipoti, koeʻuhi ke hangē ko ʻaneafi, tuku kei ʻaho pē, kei faingamālie pē. Kole atu pē ʻa e fetukutuku ki ʻapi. Kiʻi kole eni taha fakamolemole. Mahuʻinga pē tau tokanga ki heʻetau feʻauhi sipoti, pea mahuʻinga pē mo tau tokanga ki heʻetau fānau. Kau faiako ko eni he ngaahi nofoʻanga, mou kātaki ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau fānau. Ke ʻoua ʻe ʻosi ange ʻetau feʻauhi sipoti, ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻoku hoko ki ha taha. ʻOku kiʻi fakatokangaʻi, ʻoku lahilahi ʻa e takai noaʻia holo ʻetau fānau, mavahe mei he ngaahi feituʻu ʻoku totonu ke nau ʻi ai. Kole atu, kau faiako, nautolu ko ē ʻoku kei toe he ngaahi nofoʻanga, fakapapauʻi ʻoku nofo homou fānau ʻi homou ngaahi nofoʻanga. ʻOua ʻe ʻosi ange ʻetau feʻauhi, ʻi ai ha palopalema ʻe hoko ki ha taha. Ko e toe kiʻi kole fakaʻosi eni mei he truancy, kau puleako, sai pē ko e kau pule pē. Mou fanongo mai ko koe ʻoku teʻeki ke ʻomai ho attendance, ʻo e māhina ko Maʻasi, fānau ako mo e kau faiako. Ko kinautolu ʻoku nau talitali atu ke ʻomai ki ai homou attendance. Mālō. Teuteu ke tau hoko atu ki he fainolo lele mita ʻe 200. ʻAlu ke toe mālie ange ʻa e feʻauhi ko e mita ʻe 200, ko e lele ia ʻoku vave. Pea ʻoku vave pea tonu ʻete sitāta mo ʻete lele ʻi he lele ko ia. Meimei ko e ngaahi foʻi lele ʻoku ʻi ai e kau tama ʻoku nau ivi lahi, pea toe veʻe ʻo mā. ʻI he lele ko eni mita 200, tatau pē meimei laine tatau ʻe 200 pea mo e lele takai taha mita ʻe 400. ʻI he anga ko ia e lele, ko e kau tama ʻoku nau ivi lahi, pea toe lele ʻo veʻe ʻo mā. Koeʻuhi ke nau, pea nau toe tonu ʻenau ngaahi fakaʻutaʻuta, ki he anga e tautauhi ʻenau ngaahi taimi. ʻI he taimi ʻoku nau lele ʻo mā ʻaupito, nau kiʻi tōtō mangamanga pē, nau toe hiki he taimi ʻoku nau hiki ai ki he tepi. Ko e ngaahi tekiniki ia, ko e ngaahi poto ia. Ngaahi lele ko eni te tau mamata ki ai ko e fainolo kātoa pē. Tānaki atu ia ki he veʻe ʻo mā ko e tokotaha ʻatelita ko ia. ʻA e ngaahi taukei ko ia ʻe toe lelei ange ai ʻa e anga ko ia ʻo ʻete feʻauhi. Ka ko ʻete fakamālō lahi. ʻI he lele taimi ni ngaahi feʻauhi ko eni loto malaʻe, ʻoku mou meʻa mai heʻetau Facebook, lolotonga lele tolo discus, ʻa e tolo shot put ʻi loto malaʻe ia. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e discus ʻa e junior, ʻoku ʻi ai e puna ʻanenai naʻa mou meʻa mai ki ai, e puna ʻetau fānau iiki. Ko e ngaahi ʻiveni kotoa ia, fakakakato kotoa ia ʻi he ʻaho ni. ʻE ʻi ai pē, ko e tuʻu ko ē polokalama, ko e ʻosi pē ko ē ʻa e 200, ʻosi mo e hētolo, ʻosi mo e 400, pea hū leva e kai hoʻatā. Houa maʻu meʻatokoni hoʻatā ia, ʻe ʻosi e mita ʻe 400. Ko e anga ia e tuʻu ʻa e polokalama. ʻI heʻene tuʻu pea toki hū mai leva ko ē ke fakaʻosi ʻaki e mita ʻe 100, pea mo e lele fuka mita ʻe 100. Pea toki hoko ai e polokalama tāpuni, kau ai e foaki ʻo e ngaahi mētali, ʻamanekina e meʻa ai heni ʻa e ʻEiki Palēmia ka ko e Minisitā foki ia ʻo e Potungāue Ako, Huʻakavameiliku, ke fai ha fakakoloa e polokalama ʻo e ʻaho. Pea mo kinautolu eni kau taki e ako, nau ʻi heni pē. Potungāue Ako, ke poupou ʻi he sipoti ko ia ʻa ʻetau fānau ʻa eni ʻoku lolotonga lele ko ia ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻi he poupou mo ʻetau fengāueʻaki. Ko ʻetau fepoupouʻaki, ko ʻetau fengāueʻaki ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Lele mita ʻe 200. Tatau pē fānau fefine pea mo e fānau tangata. Fakatokangaʻi ange, ko ʻetau event fika nima eni ʻi he ʻaho ni, ko e lele mita 200, fānau fefine. Ko ʻene tuʻu ena he taimi ni ia ko e ʻosi lava e taliui ko ē ʻetau fānau fefine. Lava e taliui ʻetau fānau fefine, fainolo mita ʻe 200. Nautolu ena ʻoku nau laka atu he taimi ni ki he start ʻa e mita 200. ʻA ia ʻoku ʻi he tuliki fakatokelau hahake ia. Tuliki fakatokelau hahake, ko e tuliki ia ʻoku ʻi ai ʻetau starter ko ia ʻa ʻetau mita ʻe 200. Tau ʻamanaki pē ke tau mamata ʻi he ngaahi fainolo mālie ʻi he pongipongi ni. Starter ʻetau mita 200 mei he tuliki fakatokelau hahake. Te tau hoko atu ki ai heʻetau lele mita 200 ʻi he taimi ni ia. Ko e sekote 31. Ko e 00. Taimi lelei taha ia mei he heat ko ia ʻaneafi. Hoko ki ai ʻa Veisinia Sili. ʻA ia ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, tau hoko atu ki he mita 200. Kamata pē mei he taʻu 9, taʻu 10, midget pea mo e junior. Ko ʻetau fānau ko ia he taʻu 9. Fānau fefine he taʻu 9. Ko e kinautolu ko ia ʻoku lele ai, lele ai ʻa Penina ʻIketau mei Koloʻuluaki, ko Lile Veaʻila Side School, Pasepa Mavae Side School, Henrietta Naufahu Hihifo ʻUluaki, Veisinia Sili Hahake ʻUluaki, Luisa Napaʻa Hahake Ua, Angel Falevai Vaheloto, pea mo Sioka Pesi ʻAisea Vahekolo Ua, Vahekolo Ua. ʻA ia ko e tuʻu ia e fānau ko eni he fainolo ko eni. Ko e taimi lelei taha foki he lele ko ia ʻaneafi ʻi heʻenau ngaahi hiti. Ko e taimi lelei taha ko Henrietta Naufahu. Henrietta Naufahu mei Hihifo ʻUluaki. Ko ia naʻe taimi lelei taha ʻenau lele ʻaneafi ko e sekoni ʻe 31. Naʻe hoko ki ai ʻa Veisinia Sili, ko mei Hahake ʻUluaki, ko e sekoni ʻe 31.56. ʻA ia ʻoku kiʻi mavahe taimi ia e ongo tama ko eni mei he toenga ʻa e kau feʻauhi. Ka ko e ongo taimi lelei taha ia mei he hiti ko ē ʻaneafi, ko e lelei taha ko Henrietta Naufahu mei Hihifo ʻUluaki, pea mo Veisinia Sili mei Hahake ʻUluaki. Pea ʻoku tau teuteu atu ai ki he fainolo ʻo e ʻaho ni ia. Ko eni ʻoku nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka, teuteu ai ke nau lele mai. Teuteu ke nau lele mai. Pā e fana he taimi ni nau tuku mai. Tuku mai he taimi ni, 150 eni ʻoku nau kei matatatau mai pē ai. Afeafe mai, ʻasi mai tuʻa Hahake Ua. Hahake Ua ena ʻoku ʻasi mai tafaʻaki ko ē tuʻa, nau ʻasi mo Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki ena ko Veisinia Sili ena ʻoku ʻasi mai. Veisinia Sili ena muʻomuʻa ʻaupito mai he taimi ni. Mei Hahake ʻUluaki. Kei muʻomuʻa mai, kei muʻomuʻa ʻaupito mai ʻa Veisinia Sili. Hahake Ua ena hono tafaʻaki ko Luisa Napaʻa ia. Veisinia Sili, Luisa Napaʻa. Ko naua he ʻuluaki mo e ua he taimi ni. Naua ʻo e taimi ni ke aʻu ko ē ki he tepi, kei taki pē. Hahake ʻUluaki, Hahake Ua. Ko e ongo tama pē naʻe lava ke u fakatokangaʻi atu ʻanenai ʻi heni. Hahake ʻuluaki ko Veisinia Sili, ko Hahake ua ko Luisa Napaʻa. Kae kehe, hoko atu e taimi ni ki he fainolo e taʻu 10 fefine, mei he 200 ko ʻAna Lātū, ko Angelica ʻAipolo, Neomai Pahulu, ko Mary Rose Pole, Lesieli Mapa, ko ʻIva Halapua, Nita Longopoa, pea mo Angel Fehoko. ʻOku vakai ko ē ki he taimi, nau meimei potupotu tatau e taimi, ka ko e foʻi tolu ʻoku nau kiʻi makehe. Ko Mary Rose Pole, Hahake ʻuluaki, pea pehē foki kia Lesieli Napaʻa, Hihifo ua. Pea ʻoku ʻi hona tuʻa pē ʻa Neomai Pahulu, Hihifo ua, pehē foki kia ʻIva Halapua, Vahekolo ua. Tuku mai he taimi ni, nau kei fetaʻotaʻomi mālie mai. Mahino pē ʻasi mai e leini ko ia ʻi tuʻa ʻa Vaheloto. Vahekolo ua ena ʻoku toe muimui atu pē ai. Afe mai ko ē ke haʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni, kei taki mai pē ʻa Vahekolo ua. Ka ʻoku vave ʻaupito e ʻasi ʻa Hahake. Hahake ʻuluaki ena ʻi loto, Vahekolo ua, Hahake ʻuluaki, Vahekolo ua, Hahake ʻuluaki ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni, ko Mary Rose Pole, Mary Rose Pole ena, Hahake ʻuluaki, Vahekolo ua, Hahake ʻuluaki mo Vahekolo ua ena ʻoku na fetaʻotaʻomi mai, ʻuluaki atu pē Hahake ʻuluaki, Kolo ua. ʻA ia ko Mary Rose Pole ia, Hahake ʻuluaki, ko ʻIva Halapua mei Vahekolo ua. Ko e fika ua atu ia. Ka toki hokohoko atu e tolu nau kiʻi fihi atu ai. Ko e hoko atu e taimi ni ki heʻetau mitseti, fānau fefine mitseti, ʻoku ʻi ai ʻa Tangimosia Sili, Side School ia, ʻIona Tuʻitavuki, ʻAne Tali, Langakali Peni, ʻOfa Square, ko Shania Fisilau, Losena Koi, pea mo Leslie Falekaono. ʻA ia ko e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. Ko Langakali Peni, ko e taimi lelei taha ia ʻaneafi. ʻA ia ko Langakali Peni naʻe lele he 28.96. 28.96 sekoni. ʻA ʻene lele, toki hoko hake ai ʻa ʻOfa Square, Vahekolo ʻuluaki, pehē foki kia ʻAne Tali ʻo Hahake ua. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni. Tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Nau kei matamata tatau mai pē, ʻosi ʻilonga ʻaupito e ʻasi ia ʻa Langakali Peni. Langakali Peni ena ia mei Hahake ua, ʻosi fakalaka kātoa mai he kau lele. Ko ena ʻoku lanu maluni ko ena ʻi loto mālie. Hangatonu mai ko ē ki he tepi he taimi ni. Langakali Peni mei Hahake. Hahake ʻuluaki, Hahake ua. ʻOsi mavahe ʻaupito mai ia. Ko Hahake ua fika ua ena ʻoku toe fika ua atu. Aʻu ki he tepi he taimi ni, Hahake ua, Hahake ua, Kolo ʻuluaki. ʻA ia ko e finemui ia ko Langakali Peni. Mahino ʻaupito ʻene tuʻu ki muʻa ʻana ia ʻi he tuʻu ko ia ʻa e lele ko ena, Langakali Peni ia, Hahake ua. Hoko atu taimi ni ki he fānau fefine junior. ʻOku lele mai heni ʻa ʻAloʻofa Fehoko, Teisa Fuko, Vailea Lolohea, Mele Pōmana, ko Mele Tōlia Holotu, Vai Talanoa, Lani Manu, mo Touʻanga Fakasiʻeiki. Ko ʻenau taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi, ko Mele Pōmana, pea mo Mele Tōlia ʻAholotu. Ko Mele, ʻa ia ko e foʻi tolu eni ʻoku nau taimi lelei. Mele Pōmana, ko Mele Tōlia ʻAholotu, pea mo Vailea Lolohea. Ko e taimi lelei ia ʻe tolu ʻaneafi ia. Ko eni ʻoku nau ʻosi heʻenau sitāta, ʻosi mai mo e taliui e fānau tangata, teuteu ke nau hoko atu ai pē heni. Ka ko e lele fakaʻosi ena mita 200 fānau fefine junior. Fainolo mita 200. Maakaʻi pē ngaahi hingoa ko eni. Ka ʻoku vāvāofi pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku vāvāofi pē. ʻAi. Fakamanatu atu ki heʻetau fānau tautefito ki he kau feʻauhi he leini 7 pea mo e leini 8. Te nau kei lele pē ʻenau leini. ʻE kiʻi fakatokangaʻi mai he kau ongo MC ke ui mai e kau ngaahi lavea ko eni loto malaʻe ke nau ʻunu mei he leini he ko e lele ʻoku haʻu. ʻOku nau ʻi loto nautolu he leini ʻi loto. Kau kei fuka kulokula mai pē ʻetau tepi. Teʻeki ai ke maau mai ʻetau tepi. Teuteu ka ʻoku kei kulokula pē ʻetau tepi, teʻeki ai ke maau mai. Shot put, discus, long jump, mo e high jump, mo e midget, mo e junior. Teuteu ke tau hoko atu ki he lele fainolo ʻa e fānau fefine junior, mita ʻe 200. Teuteu mai he taimi ni e lele fakaʻosi mai ʻetau mita 200. ʻA e fainolo e fānau fefine junior. Kau ʻōfisiale ko ena e tepi, kole atu ke mou vavevave mai pē. Mālō. Teuteu, nau ʻosi tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka he taimi ni. Nau tuku mai. Haʻu he taimi ni e foʻi toko valu. Matamata tatau mai pē, vave ʻAsaka Tonga Side School ʻi loto. Vailea Lolohea mei Tonga Side School. Vahe kolo ʻuluaki ai pē ena ko Mele Pōmana. Mele Pōmana ena kuo ʻosi kamata laku mai kau lele ia. Ka ʻoku na kei taomi mai mo Tonga Side School e tafaʻaki, Vailea Lolohea. Ko ʻenau matamata tatau mai he taimi ni. Ko e kolo ʻe ua Side School. Vahe kolo ʻe ua mo Side School. Kolo ʻe ʻuluaki ena kuo ʻosi mavahe mai ia ki he tafaʻaki ki tuʻa. Nau aʻu atu ki he tepi taimi ni. Vahe kolo ʻuluaki, Side School kolo ʻuluaki. ʻA ia ko, hangē kiate au ko Mele Tōliʻa ena ia. Naʻe ʻuluaki mai ko ena. ʻEnau foʻi lele mai ko eni. Mele Tōliʻa pea mo Mele Pōmana foki vahe kolo ʻuluaki. Pea mo Vailea Lolohea mei Tonga Side School. Ka ko ia ko ʻenau lele ia. Kae kehe te tau hoko atu tautolu heni ki heʻetau fānau tangata. 200 ʻetau fānau tangata, mitseti, kātaki ʻa e taʻu 9. Lele mai heni ʻa Heamasi Taulanga, Viliami ʻIongi, ko Pongi Uepi, Filise Taufa, Siaola Mahe, Mekisita, pe ko Mekisita Tupou, Patita Tameifuna, pea mo Veimau Naufahu. ʻA ia ko nautolu ʻoku nau lele mai ko eni. Meimei taimi tatau e ngaahi ʻa e lele kau tama ko eni. Ka ko e taimi lelei taha naʻe maʻu ia ʻe Filise Taufa, mei Hahake Ua. Ko e taimi lelei taha ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. Pea mo Siaola Mahe ʻo Hihifo Ua. Pehē foki kia Pongi Uepi ʻo Hahake Ua. Pea mo e Tonga Side School pē. Mekisita Tupou. Kae te nau toki vete pē ʻi he lele ko eni. Nau ʻosi tuʻu ko ʻenau ngaahi maaka. Iop. ʻOku ʻi ai kiʻi false start. Nau toe foki. Toe fokotuʻutuʻu foʻou mai. Kamata pē ke fakanofonofo lelei mai e grandstand he taimi ni. Mahino pē ko e ʻaho ngāue eni. Ka ko e ʻaho sipoti pē mo eni. Ka kapau ʻoku ke ngāue, pea ke meʻa mai pē koe heʻetau live stream ke hangē pē ʻoku ke ʻi heni pē. ʻOua te ke hola mai ka ke meʻa mai pē heʻetau live streaming. Hoko ʻene ʻohoana ka kae ʻaonga ʻene feʻauhi. Ko e taʻofi tuʻo ua ē. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi he taimi ni pe ʻoku mahalo ko e ongo ua kehekehe pē, ē. ʻA ia ʻoku nau kei ʻoni kotoa pē. Ep, tuku mai. Ko e toko valu ena ʻoku nau kei kakato mai pē ai. Afe mai ke hao ki he hangatonu taimi ni. Hifo ua ena. Siaola Mahe ena kuo ʻosi kamata ʻasi mai ai loto. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Filise Taufa. Filise Taufa ena pea mo Siaola Mahe. Na hangatonu mai ki he tepi taimi ni. Toe taki mai taimi ni. ʻOsi mavahe mai taimi ni ʻa Filise Taufa ia. Ka ko Mahe ena. Mahe mo Taufa. Taufa ena falaka mai he taimi ni. Hahake ua, hifo ua. Aʻu mai taimi ni ki he mita 10, aʻu ki he tepi. Hahake ua, hifo ua, hahake ua. Ko e lele mālie ʻaupito ia, kei tauhi mai pē Filise Taufa ʻa ʻene taimi lelei pē ke toe ʻuluaki he ʻaho ni. Ua atu kia Siaola Mahe, hifo ua, pea toe tolu pē ʻa Pongi Uepi mei Hahake ua pē. ʻUnu mai ki heʻetau ʻiveni hoko ka ko e fainolo ia ʻo ʻetau fānau tangata taʻu 10. ʻOku lele heni ʻa Kupa Fonua, ko Matavai Taufalele, Charlie Leao, ko Taiamoni Fakaʻositā, Fukofuka Tali, Viliami Langi, Tēvita Filimone, pea mo Tēvita Fakaʻiloatuʻu. Tēvita Fakaʻiloatuʻu ʻoku nau ʻi ai ʻi he lele ko eni e kau tama ko eni. Ko e taimi lelei taha he kau tama ko eni mei heʻenau hiti ʻaneafi. Ko Taiamoni. Taiamoni Fakaʻositā mei Vahekolo ua, ʻa ia ko e taimi lelei taha ia. ʻIkai ke nau fuʻu vā mamaʻo pea mo Fukofuka Tali ʻo Hahake ua ʻi heʻena lele. Ofi hake pē hona tafaʻaki ʻa Charlie Leao mei Hihifo ʻuluaki. ʻA ia ko e kau tama ia ʻoku vakaiʻi he foʻi lele ko eni. ʻA Taiamoni Fakaʻositā, ʻo Fukofuka Tali, pea mo Charlie Leao. Toe kiʻi false start. Teuteu ʻi he lele fainolo, mita 200 fānau tangata taʻu 10. Nau toe foki ke start foʻou mai. Naʻe false start. ʻE hoko atu ki he fainolo ʻo e Taumaiʻi Hētolo. Fainolo ʻo e Taumaiʻi Hētolo. Nau tuku mai, haʻu he taimi ni, ʻilonga ʻaupito e ʻasi ko ia ʻi loto ʻa Leao. Pea pehē foki kia Fakaʻositā, Fakaʻositā ena kuo ʻosi tuku mai ia e kau lele ki mui. Nau afeafe mai ko ē ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Taiamoni, Fakaʻositā, Vahekolo ua ena. Toe kiʻi mavahe mai ia heʻene haʻu ko ena. ʻA Fakaʻositā mei Vahekolo ua. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻasi ʻa Tonga Side School ia, Viliami Langi. Viliami Langi pea pehē foki kia Fukofuka Tali, ka kuo nau aʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻE ʻuluaki atu ʻa Kolo ua, Hahake ua, Side School. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ia, ikuna e feʻauhi ia e foʻi lele ko ia ia ʻe Taiamoni Fakaʻositā ai pē. Kei tauhi ai pē ʻene lēkooti ki heʻene maʻu e hiti ko ē ʻaneafi, taimi lelei, aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Hoko atu e taimi ni ki heʻetau fānau tangata mitseti. Fānau tangata mitseti eni, ʻoku lele mai heni ʻa Joda Tuʻitakau, Takelesi Sauaki, Sebastiano Langi, ko Mamaloa Vailea, Leroy Niu, Joshua Haʻangana, ʻEmosi Moala, pea mo Fīnau Fakaʻiloatuʻu. Ko e kau lele ia te nau lele mai he fainolo ko eni 200 e fānau tangata mitseti. Ka ko e taimi lelei taha, ko e taimi lelei taha heni ko Mamaloa Vailea ʻi Hahake ua. ʻI hono tuʻa pē, ʻoku ofi atu ai ʻa Leroy Niu, mei Vahekolo 2. Pehē foki kia Joshua Haʻangana mei Tonga Side School. ʻIkai ke fuʻu vāmamaʻo ʻenau ngaahi taimi. Pea pehē pē ki he toenga. ʻOku nau meimei taimi lelei tatau pē ʻa e ngaahi taimi. Ka ko Mamaloa Vailea ʻi laka taha ʻene taimi. ʻIkai ke nau tuku mai he taimi ni. Kamata pē ke nau kiʻi matamatatatau mai pē, nau kei matamatatau mai pē. Māvae ʻaupito ʻa Vaheloto, Vaheloto leini loto, Vahe Hahake 2, Kolo ʻUluaki. Ko e kau tama ia. Haʻu ʻa Vaheloto ʻi he taimi ni ki muʻa. Vaheloto ena ko Jota. Jota Takau ena. Pea mo Tuʻi Takau. Pea mo Hahake 2. Hahake 2, kei taki pē he taimi ni. Nau fakaofiofi atu ki au ki he tepi taimi ni. Hahake 2, Hahake 2, Hihifo. ʻA ia ko e ongo tama ia pē. Mamaloa Vailea ia. Ua atu pē kia Takele Sauaki, ko e ongo Hahake 2 lōua ia. Pea tolu leva ki ai ʻa ʻEmosi Moala, Hihifo 2. Ko e anga ia e vakai atu eni. Fakaʻosi eni e mita 200 ʻa ʻetau fānau tangata. Junior. Fainolo heni ʻoku lele ai ʻa Ula Mohenoa, ko Siate Kofe, Lātū Faʻoa, Fonua Moeaki, ʻIsileli Kaivelata, Charlie Taufa, pea mo Langiola Lavaka. Ko e taimi lelei taha ʻi heni ko Fonua Moeaki. Ko e star eni ʻa Vaheloto eni. Fonua Moeaki, ko e taimi lelei taha ia heni. Mahino pē ʻene taimi naʻe kiʻi mavahe mei he toenga ko ia e taimi. Ko e fika ua hake pē ki ai ko Charlie Taufa. Te na toho mālie he foʻi lele ko eni ka toe kiʻi hila ʻa Moeaki ki he tafaʻaki ʻe falaka Charlie. Naʻe ʻi ai pē ʻene ongo kui naʻa na lele heni Teufaiva, ka ko e lele vai pē. Long jump, long jump experience boys and girls. Kau ʻōfisa lele mo tali atu. Fakamolemole ke fakafofonga. Long jump, junior girls. Ko e fainolo ia ʻetau fānau tangata mita 200 ʻa e junior. Manatuʻi ko e ngaahi hingoa ko eni te nau toe fakaʻaliʻali pē ʻi Teufaiva ʻi he sipoti lahi ko e ngaahi kolisi. Hangē ko eni ko e hingoa ʻo Fonua Moeaki. Ko ena ʻoku kiʻi sitāta vave masiʻi Hihifo ia. ʻUhinga foki ko e masiʻi Hihifo ʻa Kaivelata. Ko hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ko ā Moeaki. Mahalo naʻe kiʻi hila mai ki mui kia Moeaki ko e meʻa naʻe ʻuluaki lele ai, ē? Ko ena ʻoku toe fokotuʻu foʻou. 200. ʻIo, tuku mai. Afe mai he taimi ni ki he 150. ʻOsi ʻilonga ʻaupito e ʻasi mai ʻa Fonua Moeaki ia. ʻOsi ʻilonga ʻaupito e ʻasi mai ʻa Fonua Moeaki ia he taimi ni ki loto. Nau afe mai nautolu ki he hangatonu. ʻOsi mavahe mai ia ki muʻa he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ko Lātū Faʻoa. Lātū Faʻoa ena mei Vahe Kolo ʻUluaki. ʻI he tuliki ko ia, Charlie Taufa eni he tafaʻaki pē. Nau ofi atu he taimi ni nautolu ki he tepi. ʻOsi mahino pē tuʻunga ia ʻoku ʻi ai. ʻUluaki mai ʻa Vaheloto, Kolo ʻUluaki Hihifo. Ko ia, ko e tuʻu ia e lele. ʻOku mahino ʻaupito pē lele e talavou ko ena ko Fonua Moeaki. ʻIlonga ʻaupito pē ngaahi ʻiveni ia ʻoku kau ki ai. ʻA ʻene fakaʻaliʻali ʻoku mavahe pē ia mei he toenga ko ē kau lele. Pea ʻoku tau tui pē, fakaʻutaʻuta atu pē te nau kiʻi fihi mālie mo e Kauleka Toloa, mo e Kauleka ʻAtele, mo e Tonga Hai, mo e ʻApifoʻou, mo e Takuilau, ʻi he sipoti lahi, heʻenau lele ko ia, ʻi he malaʻe tatau pē, ʻi he uike fakaʻosi e māhina ni ia. Lava ia 200, tau teuteu atu he taimi ni ko ʻetau hētolo. Hētolo eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻA ia ko e hētolo mita 80, pea mo e hētolo mita 100. Kotoa pē ʻenau tokoni mai ke sponsor ʻa ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e fainolo ʻo e ʻaho ni. ʻUluaki ko e kautaha ko ia Lei Sign, nautolu fiemaʻu ke tā ʻenau pena, pine, ngaahi poster, ha meʻa pē ke fiemaʻu ke tā, kautaha Lei Sign, nau talitali lelei koe ki ai. Hoko ai ko e kautaha Bill Fish Bar pea mo e Restaurant, ʻo e ngaahi fakafiefia ʻo e ngaahi ʻaho ni, ko e Bill Fish Bar pē. Te lava pē ki ai ʻo fai kiʻi kai hoʻatā, lava mo e kiʻi kai efiafi, taki ki ai ʻofaʻanga, feituʻu totonu eni ke ʻave ki ai. Ko e kautaha langa ko ia ʻa e Pacific Timber and Hardware, ngaahi naunau langa kotoa pē ʻoku fiemaʻu, ʻe maʻu ia pea mei he kautaha ko eni. Ko e Tonga Health, nau tokanga ki he tafaʻaki ki heʻetau moʻui lelei ʻo hotau sino, ko e Tonga Health ia. Ko e A&A Retailer, kautaha eni ʻoku nau ʻomi e ngaahi naunau ako, ngaahi naunau kehekehe kotoa pē, tokoni kiate kimoutolu, ngaahi akoʻanga, kumi ʻa e ngaahi naunau, fakakakato ki he ngaahi fiemaʻu fakaloki ako kotoa pē. ʻIkai foki ke ngalo ʻa e ongo letiō, TV pea mo e Letiō Tonga, A3Z, kae ʻumaʻā e 87.5, ʻoku na loto tō ke fakamafola ʻa ʻetau feʻauhi sipoti mei he ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Lele foki pea mo e live stream, ʻa e 87.5, nautolu kotoa pē, ʻumaʻā e Letiō Tonga, ʻi he ope, nau lava pē ʻo mamata mai ki heʻetau feʻauhi sipoti ko ia, ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai ko e Youth in Union, nau tokanga ngaahi tafaʻaki, fekauʻaki pea mo e toʻutupu, sipoti, moʻui lelei, ngaahi tafaʻaki kehekehe kotoa pē. Nau tokanga ki he tafaʻaki ko ia. Ko e kautaha ʻEna ʻAla ʻEla, nau tokoni mai ki he ngaahi sponsor, tautautefito ko e ngaahi teunga, ngāueʻaki ʻe he kau ʻōfisiale ʻaneafi, pea ko e ʻaho ni ko e Youth in Union, naʻa nau fakapaʻanga e teunga ʻo e ngaahi falani ʻoku tui ʻe he kau ʻōfisiale. ʻIkai ke ngata ai ko e kautaha ko ia ʻa e Punchers, huʻakau, kūleka, meʻa kehekehe, maʻu ia pē mei he kautaha ko eni. Fakatoumafa Finance, ʻi Veitongo, ʻi haʻo fiemaʻu noho paʻanga, meʻa atu ki he kautaha ko eni te nau talitali lelei koe, ʻi haʻo faʻahinga fiemaʻu pē, pea mo e ngaahi kavenga ke fakafua. ʻIkai ke ngata ai ka ko e Tripac, kautaha ʻave uta ko eni, uta ʻoku mai mei muli, uta ʻoku ʻave ki muli, talitali lelei koe he kautaha ko eni, ha faʻahinga uta pē ke ʻave. Nau ngāue ʻi hono feʻaveʻaki ʻo hotau ngaahi uta. Ko e ngaahi kautaha ia, fakamālō atu kiate kimoutolu, mou loto tō ka mou tokoni mai ki he sipoti ʻaho ʻaneafi, kae ʻumaʻā e pongipongi ni. Kau pule sipoti, fakamanatu atu, kau feʻauhi fainolo ʻo e hētolo, ʻosi taimi ke tuku mai ki he Tenit Mastering, kuo ʻosi ʻi ai e kau ʻōfisiale ki ai ke nau tokoni atu, nau tokangaʻi e tafaʻaki ko ia. Taimi tatau pē, hangē pē ko e meʻa ʻoku toutou fakamanatu atu, ʻi loto malaʻe, long jump, ʻa e midget, pea mo e junior, tatau pē fefine pea mo tangata, ʻosi taimi ke mou ʻi loto malaʻe. Taimi tatau pē ʻoku lele ai pē feʻauhi shot put, discus, ko e high jump, kau ki ai pea mo e puna sitepu, ngaahi feʻauhi ia ʻi loto malaʻe, ʻoku kei toe ke fakakakato. Fakamanatu atu pē kau ʻōfisiale ko ia, ngaahi field event, ngaahi ola ko ia, ngaahi feʻauhi, ko e hā pē ola feʻauhi ʻoku maʻu, ka kātaki ʻo tuku hake ki he tēpile kau fakamaau, ko e ʻuhinga ke fakakakato e fatongia ko ia, ko e ʻuhinga ko e foaki ʻetau ngaahi mētali. Fakamālō atu kau tauhi fānau, ʻi hoʻomou kei nofoʻi mai ʻo mamata ʻi he sipoti, pea mo e ngaahi feʻauhi ʻi he ʻaho ko eni. Fakamālō foki e ongo tokoni talēkita ʻoku tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni, ʻe Peta Keifanga, ʻo ma Kalafitoni Lātū, pehē ki he kau ʻōfisa ako kotoa pē, kau puleako, ʻoku tau ʻi heni kātoa he pongipongi ni, ke tau mamata ki he ngaahi talēniti fakafiefia kuo fakahā ʻe heʻetau fānau ʻi he ʻaho ni. Kei fokotuʻutuʻu he taimi ni ʻetau ngaahi hētolo. Manatuʻi foki ko e ngaahi hētolo eni ʻetau mita ʻe 80. Ko ʻetau fanga kiʻi hētolo palasitiki. Pea ʻoku kiʻi havilivili mālohi foki e ʻaho ni ia. ʻOku tonu pē ke toe toʻo atu pē mo e puha vai ke fakamafamafa ʻaki e ngaahi hētolo, koeʻuhi ke ʻoua te nau toe ngangana. He ʻoku kiʻi havilivili mālohi ange ʻaho ni mei ʻaneafi. Ka ko e fokotuʻutuʻu ia ʻetau ngaahi hētolo, teuteu atu ki he ʻaho ni, mita 80. ʻA ia ko e mita 80 eni, pea toki hoko atu leva ki he ngaahi hētolo angamaheni ʻa e ngaahi kalasi lalahi ia, ʻe toki hētolo ai ʻa e midget ia pea mo e junior. Ka ko ʻetau hētolo, ko ʻetau ʻiveni ia ʻoku tau hoko ki ai pea ʻoku kei fai hono fokotuʻutuʻu ʻetau ngaahi hētolo. Te u ui atu ʻa kinautolu ʻoku kaukau ki he fainolo ʻo e feʻauhi hētolo. Fānau fefine taʻu 9, fainolo hētolo mita 80. Ko Angel Valemai, mai Loto, Siokafes ʻAisea, mai ʻApe, mai Kolo ʻUluaki, Hahake ʻUluaki kātaki, Sei Moala, Hihifo 2, Misikia Sili, Hahake ʻUluaki, Luisa Napa, Hahake 2, Wallace Maile, Hahake 2, Penina Iketau, Vahekolo ʻUluaki. Fānau fefine taʻu 10, Tupou Lakalaka, Vahekolo ʻUluaki, Telesia Filisonu, Vahekolo Hahake ʻUluaki, Sinifia Kaitapu, Vahekolo 2, Kalolaine Vea, Vahekolo 2, Mary Rose Pole, Hahake ʻUluaki, Sina Tauʻalupe, Hahake ʻUluaki, ʻIva Alapua, Vahekolo 2. ʻI he fānau tangata taʻu 9, hētolo fainolo mita ʻe 80, Vincent Fapoi, Vaheloto, ʻEtuate ʻUliafu, Vahekolo 2, Viliami Fotu, Vaheloto, Pilise Taufa, Hahake 2, Sione Kula, Hahake ʻUluaki, Uepi Pongi, Hahake 2, Vainiua Kava, Vahekolo 2. Fānau tangata taʻu 10, fainolo hētolo mita ʻe 80, Rodrigo Taʻiloa, Hahake 2, Netisoleti Tuʻitakau, Vahekolo 2, Lisiate Mesui, Vaheloto, Saimone Fakaʻositā, Vahekolo 2, Viliami Langi, Tonga Side School, Fukufukatali, Hahake 2, Matavai Taufalele, Hahake ʻUluaki. Fānau taʻu 9 ia, taʻu 10, fefine pea mo tangata, fainolo hētolo mita ʻe 80. Lolotonga kei teuteu e kau ʻōfisiale ʻa e ngaahi hētolo, te u fakamanatu atu pē kau pule, kau faiako, mei he ngaahi nofoʻanga, tau vevē, ko e ngaahi pini vevē ena ʻoku ʻi muʻa pē ʻiate kimoutolu. Faʻo ki ai ʻetau ngaahi vevē. ʻO kitautolu pē te tau tokangaʻi ange tafaʻaki ko ia. ʻO e ngaahi ke ʻosi pē ʻetau feʻauhi, kei maʻa pē hotau malaʻe pea mo e paʻake Teufaiva. Fakamālō atu e kau ʻōfisiale, loto malaʻe, kei fakahoko e fatongia, mālō. Taimi tatau pē, ko ʻetau talitali eni ki he fainolo ʻo e ngaahi feʻauhi hētolo. Kei ʻalomālie pē ʻa Teufaiva ʻi he Ka hili e fainolo kei faingamālie pē, māʻopoʻopo e anga e nofo. Fainolo lele mita ʻe 300. ʻAho hono ua. Fainolo lele mita ʻe 400. ʻI he fainolo lele mita ʻe 100. Sipoti ko eni ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa Tongatapu. ʻA e puleʻanga. ʻOku mahino foki heʻetau tuʻu ko ē he taimi ni ko e ngaahi fainolo kātoa. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ko e teuteu ki he tali ui ko ia ʻo ʻetau hētolo. Ko e tēniti tali ui, ʻe fai ki ai e tali ui ko ē ʻetau hētolo. Pea ʻoku kei fakamāpopo mai e kau hētolo ia. Kei fakamāpopo mo ʻetau ngaahi hētolo. Mahalo pē ko e ngaahi momeniti ʻe tau kiʻi talitali pē. Faiako eni ʻo Haʻake Ua, ʻo ne taki mai e kau fainolo. Hētolo, vahe Haʻake Ua. Kātaki ʻo pasipasi atu ʻa e faiako, pea mo e timi sipoti, kau ʻamanaki fainolo, pea mei vahe Haʻake Ua, feʻauhi hētolo. Mālie Haʻake Ua. ʻOku ou tui pē kuo fakaʻosiʻosi mai ʻetau kau feʻauhi fainolo ki he hētolo, ki he tēniti mastering, ʻamanaki ke tau hoko atu ki he feʻauhi fainolo ʻo e hētolo. Mahalo pē ʻoku kiʻi taitai pē kau faiako sipoti, meimei ko e ngaahi fainolo ko eni, ʻoku ʻi ai e fānau, nau kau kotoa pē ngaahi fainolo ko eni. Kau pē ke kiʻi tuku ange kiʻi tai, nau mālōlō lelei. Ko e ngaahi feʻauhi kei toe ke nau kau ki ai. Tofu mei he ʻikai faingamālie fakameʻangāue ʻetau ngaahi hētolo, ʻoku piki pē ʻa e toko fitu tuʻukimuʻa taha mei he ngaahi hētolo ko eni. Lolotonga ʻetau talitali ko ia ki he ngaahi fainolo e ngaahi hētolo, kātaki kau puleako, kau mai kau faiako, ʻi fakaongo mai ki he kiʻi fanongonongo mahuʻinga ko eni, tautautefito ki he Form 1 pea mo e Form 2. ʻI he vaʻa silapa, ki he vaʻa silapa, ki he kau puleako, ngaahi ako lotoloto kotoa pē ʻa e puleʻanga, kau ki ai pea mo Hilliard Memorial School, mo e kau faiako, ʻoku nau faiakoʻi e ngaahi lēsoni ʻi he Form 2 ʻi Tongatapu. Ka ʻoku ke Form 1, ka ʻoku ke faiakoʻi ha lēsoni ʻi he Form 2, ʻoku ke kau mai mo koe ki he fanongonongo ko eni. Kātaki, fakatokangaʻi ange, ʻe fakahoko hoʻomou ngaahi training, ʻaho ʻe ua, ʻi he ʻaho Pulelulu, ʻaho 12 māhina 4, pea mo e Tuʻapulelulu, 13 māhina 4. ʻA ia ko e uike kahaʻu, Pulelulu pea mo e Tuʻapulelulu, kau faiako Form 2 kotoa pē. Fakahoko hoʻomou training ʻi he uike kahaʻu, kamata ʻi he taimi 9, ki he Holo Fakamanatu Kuini Sālote. Fiemaʻu ke ke lava mai pea mo hoʻo pepa pala. Kātaki, mou lava mai ki muʻa, ʻe ako he taimi 9, ʻe tufa atu pea mo e nāunau ki he tēmi hono ua. ʻAmanaki pē kau puleako, ngaahi ako lotoloto, kau faiako kotoa pē ʻoku nau faiakoʻi ʻa e Form 2, kapau ko e Form 1, ka ʻoku ke toe akoʻi ha lēsoni ʻi he Form 2, fiemaʻu ʻi he Pulelulu, pea mo e Tuʻapulelulu ʻo e uike kahaʻu, ki training, fakahoko ki he Holo Fakamanatu Kuini Sālote, lava mai pea mo hoʻo pepa palani, pea ʻe ʻosi e training, ʻe tufa atu ai pē ngaahi nāunau ki he teemi hono ua. Kae kehe, tau ʻunu atu tautolu ia he taimi ni ki he fainolo ko ia ʻo ʻetau hētolo. Tau fainolo eni ʻetau hētolo, ko e kamata ʻaki ʻetau hētolo mita ʻe 80. Hētolo mita ʻe 80. ʻA ʻetau fānau tangata mo e fefine taʻu 9 mo e 10. Fainolo hētolo. ʻA ia ko e fainolo ʻuluaki eni ʻoku nau ʻosi fokotuʻu mai ʻi he taimi ni. Ko e lele mai heni ko Angel Falevai, Sio Kapesi ʻAisea, Seini Moala, Veisini ʻAsili, Luʻisa Napaʻa, ko Ualesi Maile pea mo Penina ʻIketau. Ko e taimi lelei taha ko ia heʻenau hiti, ko Veisini ʻAsili, Hahake ʻuluaki. Taimi lelei taha ia. Hoko hake pē ki ai ʻa Luʻisa Napaʻa pea mo Seini Moala. Ko e taimi lelei taha mei he feʻauhi ʻaneafi, ko e kiʻi finemui ko Veisini ʻAsili, pea mei Hahake ʻuluaki, sekone 13.04. Ko eni ʻoku nau fokotuʻu mai he taimi ni. ʻIo, tuku mai. Ko ena nau Hahake ʻuluaki. Ko Veisini ʻAsili ena. Veisini ʻAsili pea mo Napaʻa. Sili mo Napaʻa ena, ʻoku na fetautau mai he ʻuluaki mo e ua. Nau ʻalu atu he taimi ni ke tolo fakaʻosi ki he tepi. ʻAlu atu he taimi ni. ʻŌ, fakalaka! Hangē kiate au naʻe fakalaka Napaʻa ia. ʻA Hahake ua ia. Fānau fefine taʻu 10. Kae kehe, toki vete mai ia mei he tau kau ʻofisolo. Ka ko e anga ko ē ʻoku vakai atu mei heni, hangē naʻe kiʻi fakalaka ʻa Napaʻa ia ʻo Hahake ua ʻi heʻena lele mai ua. Kae kehe, ko e fainolo ʻo ʻetau fānau fefine taʻu 10. Lele mai Tupou Lakalaka, ko Telesia Filisonuʻu, ko Sinifia Kaitapu, Kalolaine Vea, Mary Rose Pole, Sina Tauʻalupe mo ʻIva Halapua. Ko e taimi lelei taha ʻaneafi, ko Kalolaine Vea mei Vahekolo ua, pehē foki ʻa Mary Rose Pole, Hahake ʻuluaki, taimi lelei pea mo Telesia Filisonuʻu, kau he taimi lelei. Pea mo Sinifia Kaitapu, ka ko e lelei taha ko Kalolaine Vea, mei Vahekolo ua. Ko e sekoni ʻe 13.06. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi tuʻuʻanga. Tuʻu. Holo ki he tolo ia, he tolo pē tolu. Holo ki he tolo ia, he tolo pē tolu. Ko e foʻi siʻisiʻi e ngaahi hētolo. Ka ʻoku toe kiʻi vahavaha ange ngaahi hētolo. Ka ʻoku teuteu atu ki heʻenau tuku mai ko eni. ʻIo, tuku mai. Manga mai he taimi ni ki he ʻalu ki he ʻuluaki hētolo, nau puna mai ai. Vave ʻasi mai ia ʻa Mary Rose Pole. Rose Pole ena ia, ko e fakalaka ki tuʻa, tafaʻaki tuʻa ia Vahekolo ʻuluaki ia, ka ko Lakalaka. Nau ʻalu atu ki he tepi he taimi ni, ko Hahake ʻuluaki mo Kolo ʻuluaki. ʻA kiate au naʻe kiʻi fakalaka hake ongo finemui ia ko Mary Rose Pole, Hahake ʻuluaki, pea mo Tupou Lakalaka Vahekolo ua. Naʻa na kiʻi fakalaka hake naua ia ʻi he foʻi lele ko ia. Te tau toki fanongo pē ki he foaki mētali, toki ʻasi ai. Mita 80 eni ʻa e taʻu 9 tangata. Heni ʻa Vincent Faʻapoi, ko ʻEtuate ʻUliafu, Viliami Fotu, Pilise Taufa, Sione Kula, Uepi Pongi mo Vainiua Kava. Taimi lelei taha ko ia ʻi heʻenau hiti ʻaneafi ko Pilise Taufa. ʻA ia ko Pilise Taufa naʻe taimi lelei, ē, mei Vahekolo ua ia. Toe ʻi hono tuʻa pē ʻoku ʻi ai ʻa Sione Kula ʻo Hahake ʻuluaki. Ka ʻoku hangē ko e lele, ko e ʻaho ni, ʻe toki kaihaʻasi pē lele ia. Ko ʻene tuʻu ia e kau fainolo ko eni. Vahe ʻoku ʻikai kātoa pē, meimei kātoa pē heni. Ngata ko Tonga Side School pē ʻoku ʻikai ke ʻasi heni. ʻIkai ke ʻasi ʻa Side School he ngaahi fainolo kātoa ko eni naʻa tau toki situʻa mei ai. Toe taʻofi ka nau toe lele foʻou mai. Nau toe tuʻu pē ko honau ngaahi maaka, naʻe false starter, ka ʻoku nau toe lele mai. Fānau tangata taʻu 9 eni. Tuku mai he taimi ni nau tataʻo mai. Nau kiʻi tataʻo mai ko ʻenau ʻilonga ʻaupito pē ʻa Taufa ia. Ko ena ʻoku nau ʻosi aʻu mai nautolu ki ai. Hahake 2 ko Taufa ena ia ʻoku ʻosi taki ʻaupito pē ia ʻi muʻa. ʻUluaki ua pea Hahake 2 ia. ʻUluaki ua pea Hahake 2, pea toe fika tolu leva ʻa Hahake ʻUluaki. ʻI heʻenau lele ko ia, ka ko Pilise Taufa mei Hahake 2, ko e lele ia ʻaʻana. Ka ko e fainolo fakaʻosi eni ia ʻetau mita 80 hētolo. Ko e fānau tangata taʻu 10 eni, ʻoku lele heni ʻa Rodrigo Taʻiloa, ko Natisolati Tuʻitakau, Lisiate Mesui, Saimone Fakaʻositā, Viliami Langi, Fukofuka Tali, mo Matavai Taufalele. Ka ko e taimi lelei taha eni ʻaneafi ko Fakaʻositā, Saimone Fakaʻositā, mei Vahekolo 2. Ko e taimi lelei ia mei he ngaahi hiti ko ia ʻaneafi. Ko eni nau tuku mai he taimi ni, nau matatatau mai pē puna mai he ʻuluaki hētolo taimi ni. Nau kiʻi matatatau mai Side School, Viliami Langi, Side School kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa Fakaʻositā ia. Fakaʻositā naʻe kuo ʻosi muʻa ʻaupito ia. Aʻu atu ki he tepi taimi ni. Kolo 2, Side School mo Vaheloto. ʻUluaki ua tolu ia. Saimone Fakaʻositā mei Vahekolo 2. ʻUluaki ua ʻa Side School ko Viliami Langi, tolu hake ki ai ko Lisiate Mesui mei Vaheloto. Fainolo ia ʻetau mita 80 ia. Ka tau hoko atu leva ki heʻetau fainolo mita 100. Ko e midget ia mo e junior. Ka tau pea fefine mo tangata. Tau kei fakamālō ai pē ʻetau kau sponsor. Fakamālō ai pē ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Fakamālō eni ki he pule, kia Toketā Fotu Fisiʻiahi. ʻOku fakamālō atu ʻi heʻetau kei fengāueʻaki. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua tokoni ki he sipoti pea mo e moʻui lelei. Fakamālō atu pē ki he taki ʻo e vaʻa sipoti. ʻIa ʻOnetoto ʻAnisi pea mo ʻene timi. ʻE ngaahi fetokoniʻaki kotoa pē. ʻI he tuʻunga ko ia, ʻoku ʻi ai e fakamālō heni ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia. ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. ʻOku ou fakamālō lahi ki heʻetau kei poupou, kei fakamafola. Pehē foki e fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited ʻo Haveluloto, mālō e poupou mo ʻetau kei fengāueʻaki, hokohoko lelei atu ʻetau fengāueʻaki, pea mo e tokoni. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Fakamālō atu ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Koeʻuhi ko e kei poupou mai ki heʻetau sponsor ʻetau fakamafola. Mālō e poupou. ʻE fakamālō lahi eni kia Siva mo ʻIfa. Pea mo e Fakatoumafi. ʻA e Fakatoumafi Finance. Pea mo e Fakatoumafi Kava Trading ʻo Veitongo, pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Mālō e poupou, mālō e tokoni. Ko ʻetau ngaahi kau sponsor maka ia ʻo ʻetau feʻauhi sipoti ko eni ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo Tongatapu ʻo e 2023, 2023. Fokotuʻutuʻu e ngaahi hētolo. Teuteu ke fokotuʻutuʻu mai mo e kau starter ke tau kamata. Ko e tuʻu fakahētolo ko eni ʻoku ʻikai ke toe hiki ia. ʻA ia ko e māʻulalo taha pē eni ʻa e hētolo ʻoku ʻi ai. Ko ia pē ʻe lele mai ʻaki ʻe he midget mo e junior ʻi he hētolo mita ʻe 100. Hētolo mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. ʻOsi ʻetau hētolo, pea te tau hoko atu leva ki he 400. ʻOsi e hētolo, hoko ki he 400. Pea ʻoku ʻasi heni, ko e ʻosi ko ē 400 pea houa maʻu meʻatokoni hoʻatā leva ia. ʻA ia ko e hētolo eni, ko e foʻi hētolo foki ko eni, ko e foʻi hētolo pē ia ʻe ua. Ko e tangata pē mo fefine. ʻA ia ʻoku vave pē ia. ʻOsi pē ia pea tau hoko atu ki he 400. Ko e 400 foki ia ko e junior midget pē ia. ʻA ia ʻoku vave pē mo ia ia. Pea tau toki houa maʻu meʻatokoni hoʻatā. ʻO, tā ko ē ʻoku ʻunu mai mālōlō ia ki muʻa. Tā ko ē ʻoku toe vave ange, tā ko ē ʻoku toe vave ange kai hoʻatā ia he ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻosi pē foʻi lele ia ʻe ua ko eni, foʻi hētolo ʻe ua ko eni. Pea tau kai hoʻatā tautolu. Foʻi lele pē ia ʻe ua ko eni. Ko ia, ko e ʻuhinga pē ia, ko e ʻuhinga pē ki he kau poupou mo e kau mamata ke nau maʻu hanau kiʻi fakamāmālohi. Mo mālōlō lelei e fānau, koeʻuhi foki ko e, ʻi ai e fānau ia ʻoku nau meimei hiti, ʻoku nau meimei lele kātoa nautolu he foʻi lele kātoa ko eni. Talu pē mei he 800, ko e 200, ko e hētolo eni. Nau lele kātoa nautolu ai. ʻA ia te nau toe lele pē he 400, te nau toe lele pē he 100, te nau toe lele pē he lele fuka. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia kiʻi ʻunu mai ke nau kiʻi lele ia leva eni ka nau kiʻi mālōlō lelei he foʻi houa ʻe taha ko ia ʻe maʻu meʻatokoni hoʻatā, ke maʻu hanau ivi ki he efiafi. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻosi pē ongo foʻi hētolo ʻe ua ko eni, ko ʻene mālōlō ia, ʻa e houa maʻu meʻatokoni hoʻatā ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia kiʻi vavevave pē ʻaho ni ia, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Pea toki fakakakato foki ʻa e fia ʻanai ange heʻene tuku ʻa e foaki ko ia ngaahi pale, kae pehē foki he ngaahi polokalama tāpuni, te tau toki hoko ki ai ʻanai. ʻOku kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor ʻatautolu. Kau sponsor maka ia ʻatautolu kei tuʻu mo e lau. Ke ha holomui. Sponsor ai pē heni, toe sponsor ai pē ki he sipoti lahi. Ka ko koe pē ʻoku ke toe fie kau mai ki he sponsor e sipoti lahi, ʻatā ʻaupito ia ke ke fetuʻutaki mai koe ia. Ke tau fokotuʻutuʻu ʻe tautolu hoʻo kau mai ki heʻetau sponsor. Manatuʻi ko e sipoti lahi, ko e foʻi uike kakato ia. Pea ʻe toutou maʻalifekina ai pē hoʻo kautaha ʻau ia mo hoʻo ngaahi tuʻuaki ʻau ia. Lolotonga e foʻi uike taha kakato ko ia. ʻAho mo e pō. Ko ia. ʻOku ʻataʻatā pē. Kae kehe, fainolo eni ʻetau hētolo. Fainolo ʻetau hētolo mita 100, Midget Girls. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻOfa Square, ko ʻAkapei Pouono, Seluvaia Maile, Tatiana Manu, ʻOfa Loto Moala, Tonga Tupou mo Sosefina Toutaiʻolepo. Ko e kau fainolo ia ʻo ʻetau hētolo mita ʻe 100 Midget. Ko e taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi ko Seluvaia Maile, Hahake Ua. Kātaki ko ʻAkapei Pouono. Ko ʻAkapei Pouono, ko ʻOfa Sikuea, ʻAkapei Pouono, pea mo Seluvaia Maile. Ko e foʻi taimi lelei taha, ko e taimi lelei taha ʻa ʻOfa Sikuea, mei Vahekolo ʻuluaki. Ko e star ia ʻo e fānau fefine ko eni Midget, ʻa ʻOfa Sikuea. Heke tuku mai he taimi ni ʻenau lele. Nau puna mai he ʻuluaki hētolo taimi ni ko Sikuea ena ʻoku ʻuluaki puna mai pē ia. Haʻu ʻOfa Sikuea ena ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni Kolo ʻuluaki ia. Ko Hahake ʻuluaki pē ena hono tafaʻaki ia Pouono. ʻOku nau aʻu mai taimi ni aʻu ki he tepi. Kolo ʻuluaki, Hahake ʻuluaki, Hihifo. ʻIveni hono 18, fainolo hētolo mita 100, fānau fefine junior. Leni ʻuluaki, ʻA ia ʻoku kei ʻuluaki ai pē ʻa ʻOfa Square, ʻAkapei Pouono he ua, tolu ʻa Tatiana Manu mei Hihifo. Ko e fainolo ko eni ʻetau junior fefine. Lele mai ai ʻa Maliana Maʻafu, ko Lani Manu, Moʻui Manase, Loluhama Sika, Chelsea Poafa, Teisa Fuko, Malia Loloa pea mo Aroha Holoʻia. Ko e taimi lelei taha heni ko Loluhama Sika mei Vahekolo 2. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Chelsea Poafa. Naʻe meimei taimi tatau, naʻe kiʻi mavahe taimi ʻa e ongo finemui ko eni. ʻA Chelsea, ʻa Loluhama Sika, pea mo Chelsea Poafa. ʻIlonga e taimi ʻa e ongo finemui ko eni ʻena kiʻi mavahe, ka ʻoku ʻi ai e false starter, te tau toe foki ki ai. Ke toe restart mai. Ko eni ʻoku nau tuku mai nautolu he taimi ni. Ko ena, ko e ongo finemui pē ena, ko Sika pea mo Poafa. Loluhama Sika naʻe ʻosi kamata humu ʻa Loluhama ia. Nau ʻalu atu eni ki he hētolo fakaʻosi, nau puna atu ai. Kei taki pē ʻa Loluhama. Aʻu atu e taimi ni ki he tepi. Vahekolo 2, Vaheloto Kolo ʻUluaki. Ko ia, kei maʻu pē foʻi lele fainolo ʻe Loluhama Sika, Vahekolo 2, ua kia Chelsea Poafa mei Vaheloto, pea toki tolu leva ki ai ʻa Moʻui Manase mei Vahekolo ʻUluaki, ē. Fānau tangata eni ʻoku tau hoko mai ki ai, foʻi ʻiveni pē ua ko eni pea tau mālōlō leva. Foʻi lele pē ua ko eni pea tau mālōlō. Ko e Mitseti, fānau tangata, ʻoku lele ai ʻa Soneloa Tautuaʻa, ko Vilingia Lavaka, Sione Tufui, Fīnau Fakaʻiloatuʻu, Sebastiano Langi, ʻEmosi Moala, Viliami Pōʻese, pea mo Sione Kalapa. Ko e taimi lelei taha ko ē heʻenau hiti ʻaneafi, ko Fīnau Fakaʻiloatuʻu, Vahekolo 2. Ka ʻoku na ʻikai ke nau fuʻu vā mamaʻo mo Sebastiano Langi ʻo Hahake ʻUluaki, pea mo Sione Tufui ʻo Hahake ʻo Vahekolo ʻUluaki. ʻA ia ko e kau tama ia ʻe toko tolu ko ia, nau tuʻu ki muʻa ʻenau taimi. Ko Fakaʻiloatuʻu, Langi, pea mo Tufui. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni. ʻIo, ʻuluaki hētolo ena ko Fakaʻiloatuʻu ena kuo ʻosi ʻasi mai ai muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai mo Vaheloto ia ko Lavaka. Lavaka ena mei Vaheloto. Vahekolo ʻUluaki. Nau aʻu atu e taimi ki he hētolo fakaʻosi. Nau ʻunu atu ki he tepi he taimi ni. Kolo 2, Hihifo, pea Vaheloto. ʻA ia ko e foʻi ʻuluaki ua tolu ia. Fīnau Fakaʻiloatuʻu ai pē ia mei Vahekolo 2. ʻO e kei ʻuluaki ai pē ia, kei tauhi ai pē ʻene taimi. Ua ki ai ʻa Hihifo 2 ko ʻEmosi Moala, tolu atu ʻa Vilingia Lavaka mei Vaheloto. Ko ʻetau hētolo fakaʻosi eni, ʻetau fānau tangata junior. ʻA ia ko e ʻosi pē ko eni, pea mālōlō kai hoʻatā ai pē ia, pea toki tuʻu mai ʻa e efiafi. Lele mai heni ko ʻIsileli Kaivelata, Visesio Tongia, Lisiate Kofe, Saia Setefano, ʻEvangelio Paongo, Sefanaia Ras, Sioeli Veatupu, pea mo Anthony Pahulu, ʻa ia ko nautolu ia ʻoku nau lele mai heni. Ka ko e taimi lelei taha ko ē ʻaneafi ko Saia Setefano. Saia Setefano mei Vahekolo 2. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, ko ena. Saia Setefano ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Saia Setefano ena. ʻOsi mavahe ʻaupito, ʻaupito ia. Nau aʻu atu e taimi ni ki he hētolo fakaʻosi ke aʻu ki he tepi. Kolo 2, Kolo 2, pea Hahake. Ko e mahino ʻaupito pē he naʻe kiʻi mavahe pē taimi ia ʻa Saia Setefano ʻaneafi. Ka ko eni ʻoku ne toe maʻu pē ia ʻenau fainolo ʻi he ʻaho ni. ʻA e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻa ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻe mālōlō. ʻOku ʻunu mai mālōlō hoʻatā ia ʻo fai he taimi ni. Koeʻuhi ka e taimi lelei ʻanai ki he kau sipoti ke nau maʻu ha kiʻi mālōlō lelei, faivi foʻou, Ke tuʻu mai ko ia ʻAnai, kae ko e ʻAnai, ko ʻetau Ko ʻAnai, ko e 300, 400, ko e 100 pea mo e lele fuka. Ko e toe mai ia ki heʻetau ngaahi ʻiveni ko ē ki he efiafi, pehē foki he foaki pale mo e ngaahi kātoanga ʻo e kātoanga tuku ko ia ʻo e feʻauhi ni. Ka ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, tau toki felōngoaki ʻanainai ange ʻi heʻetau fakamafola, fakafou atu ʻi he lea mo e ʻata, kei fakaaʻu atu pē fakamālō ki heʻetau kau sponsor maka. Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua MIA. Ko e ʻŌfisi ʻa e Talafekau Lahi ʻAositelēlia ʻi Tonga. Ko e Five Star Finance. Ko e Harmony Enterprises. Pea mo e Fakatoumafi Finance, pea mo e Fakatoumafi Kava Trade. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau sponsor. Tau kiʻi foki siʻi hē ki he Vikilani House. Fakakakato atu mei ai ʻetau ngaahi polokalama hoʻatā ni. Tau toki foki mai ʻanai ki he fakaʻosi e ʻaho, ʻo e ʻaho fakaʻosi e sipoti, ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e puleʻanga mei Teufaiva. Ka mou meʻa ā, tau toki felōngoaki ʻanai. Mālō. Kātaki fakamolemole ko e kiʻi ui ko eni, ʻi muʻa ʻi he taumuʻa ko eni e grandstand, ʻa e fakafeʻunga ki he feituʻu ko eni ʻoku meʻa ai e kau fakalangilangi. ʻOku ʻi ai e ʻōfisa ako ai ʻoku ne lolotonga tauhi e kiʻi leka. ʻOku ʻikai ʻiloʻi ia pe ko e leka ʻa hai ka ʻoku lolotonga tangi. Kātaki fakamolemole, kapau ʻoku ke vakai hifo ki ho tafaʻaki ʻoku pulia hoʻo kiʻi leka, ko e leka eni muʻa ʻoku lolotonga tauhi ai he ʻōfisa ako ke kātaki mai ʻo lava mai ʻo ʻoatu. Kole atu kapau ʻoku ʻi ai ha faʻē hena, ʻoku ʻi ai haʻo leka ʻoku ʻikai ke ʻi ho tafaʻaki, fakamolemole ka ke lava mai ko e kiʻi tamasiʻi. Ko e taimi ni ko e meʻa pē ʻoku ʻiloʻi ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku tangi ko e taʻu mo e hingoa ʻoku ʻikai ke maʻu heni. Ko ia, vakai atu kapau ʻoku pulia hoʻo leka pea ke lava mai. Telia naʻa fai ʻetau feʻauhi, ʻikai ke toe lava e fatongia e ʻōfisa ʻi ko eni, ki hono fatongia he ʻaho ni ko e fakanaʻanaʻa ʻataʻatā pē, fakamolemole faʻē ka ke lava mai. Ko e hili ko ia ʻa e maʻu meʻatokoni hoʻatā, ʻa ia ʻoku tau lolotonga mālōlō ai. Ko ʻetau ngaahi feʻauhi ko ē ʻoku toe ke fakahoko ai, te tau fakaofiofi atu ai, ke hangē ko e fakahohaʻa naʻe ʻoatu ʻanenai, ngalingali kuo meʻa mai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ka ko e ʻEiki Palēmia ia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, ke meʻa ki heʻetau kātoanga sipoti ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e kiʻi tokanga mei he kōmiti sipoti, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga kotoa pē eni kia kitautolu. ʻAho ʻaneafi, kole fakamolemole atu pē ʻoku ʻi ai e ngaahi fiefia ʻoku faʻa tōtuʻa pea ʻasi mai e ngaahi lea ʻoku ʻikai feʻunga ia ke tau fanongo ki ai heʻetau feohi fakatokolahi. Fakapapauʻi ange pē ko ʻetau feohi ko eni he Paʻake Teufaiva ʻoku ʻi ai e ngaahi veitapui. Ka ko e ongo meʻa e ngaahi lea pehē ʻe fakaloloma ia, koeʻuhi ko e fatongia foki ʻoku tau lolotonga ʻi ai, ko e fatongia ia ʻetau fānau ako, ka ʻoku tau mahuʻinga ke tau tokangaʻi pē ngaahi lea ʻoku feʻunga pea mo e fiefia ʻo e ʻaho. Kole fakamolemole atu he kiʻi tokanga ko ia pea mei he kōmiti sipoti, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē ke tau tokanga ki ai ʻa kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ia naʻa nau maʻu ʻenautolu ha kava mālohi pea nau lava mai ka ʻikai ke ʻiloʻi. Kole atu ke mou tokoni mai fakamolemole. Kae tautautefito he taimi ʻe meʻa ai heni ʻetau kau fakalangilangi, toe mahuʻinga ange, nau vakai mai pē ʻoku tau fiefia ʻoua ʻe ʻasi mai ha ngaahi tōʻonga pehē. Ka ʻi he taimi ni, kole pē ke tā meʻa ke fakaholo pē ʻetau talitali ki heʻetau konga hono ua e sipoti ha ngaahi fasi. Fakaholo ʻaki pē ʻetau mamata ʻi he ʻaho ni. Mālō. This one up here, the broken heart. Mālō. Kole atu kau pule sipoti, ʻa e kau pule sipoti mei he ngaahi vahe, kiʻi faingamālie ko eni ʻe fakahoko ai ʻetau kiʻi foaki mētali. Ko ia te u ui atu, kole atu kau sipoti ko eni ʻoku kei takaelo ʻi loto malaʻe, foki leva ki ho nofoʻanga, fakamāʻopoʻopo mo e fānau sipoti, kau pule sipoti ʻo e ngaahi vahe, telia naʻa ku kau haʻo leka ʻi he foaki mētali ko eni. Te u ui atu kinautolu ʻoku nau kau ki he foaki mētali ko eni, fānau ko eni, fakapapauʻi ʻoku mou ʻi homou nofoʻanga, telia naʻa ui atu ʻoku ʻikai ke lava mai ki he foaki mētali ko eni. ʻI he lele mita ʻe 1500, Mele Holoʻia, Tonga Side School, Malia Loloa, Hahake ʻuluaki, Valencia Kienga, Hahake ua. Ko e fānau fefine ia. Fānau tangata, Latu Faʻoa, Vahekolo ʻuluaki, Siaosi Tali, Hahake ua, Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki. Ko e mita ʻe 800. Fānau fefine midget, ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻuluaki. Kasilita Tuakalau, Hahake ʻuluaki. Selafini Tuakalau, Hahake ʻuluaki. Midget girls ia. ʻI he midget boys, Takilesi Sauaki, Hahake ua. Vili Pahulu, Vaheloto, Sonatane Fakaanga, Vahekolo ua. ʻI he junior girls, Lanimanu Tonga Side School, Malia Loloa, Hahake ʻuluaki, Suliana Liuanga, Hahake ua. ʻI he junior boys, Fonua Moeaki, Vaheloto, James Taulanga, Vaheloto, Latu Faʻoa, Vahekolo ʻuluaki. Ko e feʻauhi shot put. Feʻauhi shot put, ko e fānau eni ʻoku nau kau ki he foaki mētali. ʻI he fānau fefine taʻu 9, ko Amy Kafoa, Vahe Hahake ʻuluaki. ʻAlofa Vai, Tonga Side School. Lavinia Vakaʻuta, Vahekolo ʻuluaki. Fānau tangata taʻu 9, Poet V, Vahekolo ua, Steveni Nofoʻakifolau, Hahake ua, Soeli Vou, Vahekolo ua, pea mo Tevita Lavemai, Vahe Hihifo ʻuluaki. ʻI he fānau fefine taʻu 10, Kelesi Tuʻi, Vahekolo ʻuluaki, ʻAsinate Manuokafoa, Hihifo ʻuluaki, Uinitā Fakatene, Vaheahake ua. Ko e fānau tangata taʻu 10, Mōsese Mahe, Tonga Side School, Luke Mafileʻo, Hihifo ʻuluaki, Paea Huʻihahau, Vahekolo ua. ʻI he Midget Girls, Alexandra Pomana, Tonga Side School, ʻAna Sikulu, Vahehifo ua, Fuamalino Lohea, Vahekolo ʻuluaki. ʻI he Midget Boys, Tulutulu Kalaniuvalu Junior, Vahekolo ua, Fatai Havea Leta, Tonga Side School, Sitani Pahulu, Vahekolo ua. ʻI he long jump, kātaki ke fakatokangaʻi ange, ʻoku ʻikai ke kakato e ngaahi field event ia heni, ko e konga pē eni kuo ʻosi maau e ngāue ki ai. Naʻa ke pehē ko ē ʻoku ʻikai ke kau ho leka, ka ko e konga pē eni e ngaahi feʻauhi kuo ʻosi maau, ko e toenga kātoa ʻe toki fakakakato atu ʻanai. Ko e long jump, ʻi he fānau fefine taʻu 9, Sioka Pesi ʻAisea, Vahekolo ua, Hatasa Pātolo, Vaheahake ʻuluaki, Uinita Tokai, Vahehifo ua. ʻI he fānau tangata taʻu 9, Veaniua Kava, Vahekolo ua, Mekisitā Tupou, Tonga Side School, Ratita Tāmeifuna, Vaheloto. ʻI he fānau fefine taʻu 10, ʻAna Fehoko, Vahekolo ua, Vika Lātū, Vahekolo ua, ʻAlilia Makasini, Vaheahake ua. ʻI he fānau tangata taʻu 10, Tēvita Sinipata, Vaheloto, Sebastian ʻEteʻaki, Hihifo ua, Samuela Manu, Vahekolo ʻuluaki. ʻI he feʻauhi high jump ʻa e Midget Girls, Venesta Taunisila, Tonga Side School, Neva Kavaliku, Tonga Side School, pea mo ʻOfaloto Moala, Vahekolo ua. ʻI he Midget Boys, VJ Lekman, Vahekolo ua, Mofini Paunga, Vahekolo ua, Samson Kaivelata, Tonga Side School. Ko e fānau ia ʻoku ʻamanaki ke nau kau ke foaki mētali ʻo e hoʻatā ko eni. Ko e ngaahi fānau, ko e ngaahi mētali ʻoku ʻamanaki ke fakahoko hono foaki ʻi he hoʻatā ni. Ko ia, kau pule sipoti, ka ʻoku ʻi hena hoʻo fānau ko ia, ngaahi vahe ko eni ʻoku kau he feʻauhi, he foaki mētali ko eni, kātaki ʻo fakaofiofi mai leva hoʻo fānau ki he feituʻu ko eni fofonga ki muʻa e grandstand, ʻe fakakakato ai ʻa e polokalama foaki mētali ko ia. Mālō. Ka ʻoku ʻi hena e fānau ko eni naʻe toki ui atu. Tatau pē ia pea mo e kau puleako, kau puleako mei he ngaahi vahe ko eni ʻoku kau ʻi he foaki mētali, ʻoku mahuʻinga ke ke fakaofiofi mai ki he ʻēlia ko eni, ʻoku kau mo kimoutolu ʻi he polokalama mahuʻinga ko eni. Tuku mai e kau feʻauhi ko eni ʻoku kau ki he foaki mētali. Fakamolemole kau pule sipoti, fānau ko eni naʻe ui atu. Tuku mai leva ia ki Lotomala. Fakaafeʻi mai ki he foaki mētali. Mālō, mālō. Te u toe kiʻi ui fakaʻosi atu pē kapau te ke maʻu. Te u toe kiʻi ui fakaʻosi atu pē ʻe kau maʻu mētali. ʻI he lele mita ʻe 1500, fānau fefine junior, Mele Holoʻia, Malia Loloa, Valencia Kienga. Fānau tangata junior, Latu Faʻoa, Siaosi Tali, Maʻasi Faiva. ʻI he lele mita ʻe 800, midget girls, ʻOfa Sikuea, Kasilita Tuʻakalau, Selafina Tuʻakalau. Midget boys, Takilesi Sauaki, Vili Pahulu, Sonatane Fakaanga. ʻI he junior girls, Lani Manu, Malia Loloa, Suliana Liuanga. Junior boys, Fonua Moeaki, James Taulanga, Latu Faʻoa. Ko e shot put, Amy Kafoa, ʻAlofa Vai, Lavinia Vakauta. Fānau fefine taʻu 9 ia. Fānau tangata taʻu 9, ko e TV, Steven Nofoaki Folau, Sioeli Vou, pea mo Tevita Lavemai. Fānau fefine taʻu 10, Kelesi Tuʻi, ʻAsinate Manuakafoa, Uinta Fakatene. Ko e taʻu 10, Mosese Mahe, Luke Mafileʻo, Paea Huihahau. Midget girls, Alexandra Pomana, Ana Sikulu, Fuamalini Lolohea. Midget boys, Tulutulu Kalaniuvalu Junior, Fatai Havea Leta, Stani Pahulu. Ko ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni te tau kiʻi hoko atu ai hē ki haʻatau foaki mētali. ʻA ia ko e fuofua foaki mētali eni ʻo e sipoti. Te tau hoko atu ki ai, ʻo meʻa mai pē ki ai ke tau kau fakataha atu heʻetau foaki mētali he houa ni. Pea tau toki hoko atu heʻetau, pea ʻoku kei lele pē foki he houa maʻu meʻatokoni. Ka ko hono foaki ai pē ia ʻona ia he faingamālie ko eni. ʻE toki lele pē ngaahi ʻiveni ia he ʻosi e houa maʻu meʻatokoni. Ka ko e tuʻunga ena ʻoku tau ʻi ai, kei ui atu e kau feʻauhi, ʻa ia ʻoku nau maʻu pale. Meimei ko e ngaahi feʻauhi eni ʻoku maau ko ē he taimi ni. ʻOku ʻikai ko e kotoa eni ia ʻo e ngaahi feʻauhi kuo ʻosi fakahoko. Ka ko e ngaahi feʻauhi eni kuo maau ko ē he taimi ni hono ngāue ki ai. Ko ia ia ʻoku foaki ko ē hono ngaahi mētali ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ʻosi fokotuʻutuʻu hake hoʻo tēpile mētali. Kiʻi tohiʻi hake hoʻo tēpile mētali ka tau tohi fakataha pē. ʻEne tuʻu ko ē he taimi ni. Tohiʻi pē koula, siliva, polonise ʻi ʻolunga. Tafaʻaki ko Vahekolo ʻuluaki ua, Vaheloto, Vahehifo ʻuluaki ua, ko Vahe Hahake ʻuluaki ua, pea mo Tonga Side School he tafaʻaki pea ke toki tohi ai hoʻo mētali ai. Ka tau sio ki ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. ʻA e mētali ki he kau ikuna ʻo e feʻauhi lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine. Lele mita ʻe 1500 ʻa e fānau fefine. ʻIkai ke, ko e foaki mētali ʻoku ou tui ʻe haʻu e foaki mētali ia ki ʻolunga. Foaki atu hoʻo mētali, pea ke foki mai ʻo tuʻu ki he ʻOku ʻikai ke toe ʻalu e kau puleako ki lalo, haʻu nautolu ki ʻolunga. ʻA ia ko e foaki, ko e kiʻi liliu e foaki mētali ena. Haʻu ki ʻolunga ki he meʻaʻanga, foaki ai e mētali, hifo ki lalo ki he tuʻunga. Ko ia te tau hoko ki ai he taimi ni. Polonise, ʻoku ʻave ia kia Valencia Kienga, Vahe Hahake ua. Pea mo e taimi, ko e miniti ʻe 6, sekoni ʻe 48. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Valencia Kienga, pea mei Vahe Hahake ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻoku ʻave ia kia Malia Loloa, Vahe Hahake ʻuluaki, pea mo e taimi, ko e miniti ʻe 6, sekoni ʻe 16.91. Malia Loloa, Vahe Hahake ʻuluaki, pea mo e mētali siliva. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ikuna e feʻauhi lele mita ʻe 1500, fānau fefine junior, ʻoku ʻave ia kia Mele Holoʻia, Tonga Side School. Pea mo e taimi, ko e miniti ʻe 6, sekoni ʻe 13.69. Mele Holoʻia, pea mo e mētali koula, Tonga Side School. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai ko e kau ikuna ʻo e feʻauhi lele mita 1500 ʻa e Junior Girls. Teuteu, punou. Mālō. Kole ʻa e faingamālie ko eni kia ʻEti Pongia pea mo ʻAni Puletei, ko e ongo tokoni ki he tokoni talēkita ʻi he ngaahi vaʻa ʻo e ngaahi ako lotoloto, ke mou kātaki ange muʻa ʻo foaki ange ʻa e mētali ko eni, pea ka hili ia ʻe toki hoko atu leva ʻa e kau puleako ki he foaki mētali. Ko e ikuna ʻo e lele mita ʻe 1500 ʻa e Junior Boys. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻave ia kia Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki. Ko e taimi, miniti ʻe 5, sekoni ʻe 39.63. Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki. Mālō. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻoku ʻave ia kia Siaosi Tali, Vaehahake ua, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 30.1. Siaosi Tali, Vaehahake ua, pea mo e mētali siliva. Mālō, te u kole kia ʻEti Pongia ke ne fakakakato ange ʻa e mētali fakaʻosi. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku foaki ia kia Lātū Faʻoa, mei Vahekolo ʻuluaki, pea mo e taimi, ko e miniti ʻe 5, sekoni ʻe 28.91. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, feʻauhi lele mita 1500 ʻa e Junior Boys, ʻave ia kia Lātū Faʻoa, Vahekolo ʻuluaki. Kau puleako, ʻi he taimi ke mou fakaofiofi mai ki lalo ni naʻa ku kau ha ʻoleka he foaki mētali. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai hotau ikuna ʻi he feʻauhi lele mita 1500 ʻa e Senior Boys. Punou. Te tau hoko atu leva, kole atu kau puleako, ngaahi vahe ko eni ʻoku kau he foaki mētali ko eni, te mou lava mai pē ki lalo ni, ʻo foaki pē, ʻe ui pē fānau pea nau tuʻu pē he puha, ʻo foaki ai e ngaahi mētali ko ia, ʻo hangē pē ko e founga angamaheni. Te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 800. Midget Girls, ko e tolu pea mo e polonise, ʻave ia kia Selafini Tuakalau, Hahake ʻuluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻoku ʻave ia kia Kasilita Tuakalau, pea mei Hahake ʻuluaki ai pē. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻuluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e fānau ena naʻa nau ikuna, Midget Girls, lele mita ʻe 800, teuteu, punou. Ko e Midget Boys, lele mita ʻe 800, tolu pea mo e mētali polonise, Sonatane Fakaanga, Vahekolo Ua. Ua pea mo e mētali siliva, Vili Pahulu, Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Takilesi Sauaki, Vahehaʻake Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna, feʻauhi lele mita 800 ʻa e Midget Boys. Teuteu, punou. Mālō. Ko e Junior Girls, lele mita ʻe 800. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Suliana Liuanga, pea mei Vahehaʻake Ua. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻave ia kia Malia Loloa, Hahake ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Lani Manu, Tonga Side School. Kau ikuna ia, feʻauhi lele mita 800, ʻa e Junior Girls. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko ena, teuteu, punou. ʻE hoko atu ki he Junior Boys, lele mita ʻe 800, tolu pea mo e mētali polonise, Latu Faʻoa, pea mei Vahekolo ʻUluaki. Ua, James Taulanga, mo e mētali siliva, pea mei Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Fonua Moeaki, Vaheloto ai pē pea mo ia. Mālō. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko eni. Teuteu, punou. Mālō. Te tau hoko atu ki he ngaahi feʻauhi shot put. Fānau taʻu 9, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia Lavinia Vakaʻuta, Vahekolo ʻUluaki. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻAlofa Vai, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻEimi Kafoa, pea mei Vahehaʻake ʻUluaki. Ko e kau ikuna, feʻauhi shot put, fānau fefine taʻu 9. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e fānau, kau ikuna e feʻauhi ko eni. Teuteu, punou. Mālō. ʻI he fānau tangata taʻu 9, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻi ai e Māhanga ai, ko Tevita Lavemai, pea mei Hihifo ʻUluaki, pea mo Sioeli Vou, pea mei Vahekolo Ua. Sioeli Vou. ʻIkai ke lava mai ʻa Sioeli Vou, Vahekolo Ua. Sai, ko e ua, pea mo e polonise, ʻoku ʻave ia kia Steven Nofoʻaki Folau, Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Poet V, pea mei Vahekolo Ua. Mālō, pasipasiʻi mai kau ikuna ko eni, teuteu, punou. ʻi he fānau fefine taʻu 10. Shot put, fānau fefine taʻu 10. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Winta Fakatene, Vahe Hahake ua. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻAsinate Manuokafoa, Vahe Hihifo ʻuluaki. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Kelesi Tuʻi, pea mei Vahekolo ʻuluaki. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, fānau kuo nau ikuna e feʻauhi ko eni, teuteu, punou. Te tau hoko atu ki he fānau tangata taʻu 10 ai pē, feʻauhi tolo shot put, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Paea Huʻihahau, Vahekolo ua. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Luke Mafileʻo, Vahe Hihifo ʻuluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Mōsese Mahe, Tonga Side School. Mou kātaki, pasipasi mai kau ikuna ko eni. Teuteu, punou. Te tau hoko atu ki he Midget Girls. Feʻauhi tolo shot put. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Kuamalini Lolohea, Vahekolo ʻuluaki. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻAna Sikulu, Vahe Hihifo ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Alexandra Pomana, Tonga Side School. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, kau ikuna ko ena, teuteu, punou. ʻI he Midget Boys. Tolo shot put, tolu pea mo e mētali polonise, Stan Pahulu, Vahekolo ʻuluaki. Ua, pea mo e mētali siliva, Fatai Havealeta, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Tulutulu Kalaniuvalu Junior, Vahekolo ua. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, kau ikuna feʻauhi ko ena, teuteu, punou. Ko e long jump, ʻa e fānau fefine taʻu 9. Kau ikuna, kau long jump, ʻa e fānau fefine taʻu 9. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Uinita Tokai, Vahe Hihifo ua. Ko e ua pea mo e mētali siliva, ʻAtasa Pātolo, Vahe Hahake ʻuluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siokapesi ʻAisea, Vahekolo ua. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, kau ikuna feʻauhi ko ena, teuteu, punou. Mālō. ʻI he fānau tangata taʻu 9. Long jump, fānau tangata taʻu 9, kau ikuna, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Ratita Tameifuna, Vaheloto. Ua, pea mo e mētali siliva, Mekisita Tupou, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Veaniua Kava, Vahekolo ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko ena, teuteu, kunū. Ko e taʻu 10, long jump ai pē, taʻu 10, fānau fefine, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻAlilia Makasini, Hahake ua. Ua, pea mo e mētali siliva, Vika Lātū, Vahekolo ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻAna Feihoko, Vahekolo ua ai pē. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko eni, teuteu, kunū. Te tau hoko atu ai pē ki he long jump ʻa e fānau tangata taʻu 10. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Samiuela Manu, Vahekolo ʻuluaki. Ua, pea mo e mētali siliva, Sebastian ʻEteʻaki, Vahehifo ua. Ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, Tēvita Sinipata, Vaheloto. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko eni, teuteu, kunū. Te tau hoko atu ki he high jump. High jump, midget girls. Kau ikuna eni high jump ʻa e midget girls. ʻI he tolu pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia ʻOfaloto Moala, Vahekolo ua. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ia kia Neva Kavaliku, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Venesta Taunisila, Tonga Side School ai pē. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna ki he feʻauhi ko ia, teuteu, kunū. ʻI he midget boys, high jump, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Samson Kaivelata, Tonga Side School. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Mofini Paunga, Vahekolo ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, VJ Lekman, toe ʻave pē mo ia ki Vahekolo ua. Mālie Vahekolo ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko ena, teuteu, kunū. Fakamālō atu, kātaki tokoni talēkita, kau mai kau ʻōfisa, fakafofonga mai mei he ngaahi vahe. Fakamālō atu kau pule sipoti, kau mai fānau sipoti, ko eni lava ia ʻetau polokalama foaki mētali he hoʻatā ni. Mou meʻa atu ā ki homou ngaahi nofoʻanga. Teuteu ke hoko atu ʻetau feʻauhi. Mālō. Kātaki ko e ui eni ki he fakaʻuli ʻo e C6246, ko e kālani pulū ʻoku ke tau ko ē ʻi mui ʻi tuʻa ʻi he grandstand. Fiemaʻu he kau ngāue ko eni ʻo Teufaiva ke toʻo e meʻalele ko ia kae ʻatā e haʻu e ngaahi meʻalele ko eni ʻoku nau fakaʻaongaʻi mai e grandstand. Ko e meʻalele eni ʻoku lolotonga tau ʻi mui, ʻoku lolotonga ʻi ai e security ʻe ua pea mo e toʻu eni ʻoku ʻosi tuʻu mai ʻa e polisi longolongo. C6246, kātaki muʻa kapau ko ha meʻalele eni ia ʻa ha faiako. Tokoni mai ko tautolu tonu ke tau toe talangofua ange. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻalele ia ʻa ha mātuʻa ʻe ō mo parking ʻi heni. Lolotonga ʻi ai e kau ngāue ko eni ʻo Teufaiva ko e feituʻu ʻoku fiemaʻu ke ʻatā hono ngāue mai ʻaki. Pea kātaki fakamolemole pē mo e meʻalele ko eni ʻa e HPSR, Kapau ʻe lava e fakaʻulihi muli ke kiʻi ʻunu e kā ke toe kiʻi ʻatā ange he ʻefiʻefi e hū mai e matapā, ko e kole pē mei he kau ngāue ko eni pea mei Teufaiva. Mālō. Fanga ʻīkale siʻenau mahiki, fanga manu leʻo ʻo e Pasifiki, ʻo e ʻAsia, ʻAositelēlia, ʻAfilika, ʻAkapasia, siʻi motu siʻi. ʻE fakamanatu atu pē ki he fanongonongo naʻe ʻoatu ʻanenai ʻe he kau faiako. Kau faiako Form 2, faiako lotoloto, tau kiʻi break ko ē ʻoku fakaʻosi ʻe Pulelulu, pea ko e Tokoluʻi ʻo Kaʻu, ko e fakamanatu ʻe Sālote, kole mai pea mei he Vēsini Fā, mahuʻinga ʻaupito ke mou kau mai ki ai. Toʻotoʻo mai pea mo e pepa palani, ʻe ʻosi e break, ʻe ke foki pea mo e nāunau ʻo e temi ua. ʻOku ou tui pē, maʻu lelei pē fanongonongo ko eni kiate kimoutolu. Kau faiako Form 2, ko koe pē ʻoku ke faiakoʻi ha lēsoni he Form 2, ngaahi mītolo, te ke kau mai, ʻoku totonu ke ke kau mai ki he training mahuʻinga ko eni. Ko e ʻuhinga ko e hoko atu ʻetau ako he temi hono ua. Fakamālō atu kau pule sipoti. ʻOku ou tui pē kuo mālōlō lelei ʻetau fānau. Hangē pē ko e meʻa naʻe fakahoko atu ʻanenai, ʻoku tau kiʻi taitaimi pē ko e ʻuhinga ko e tuʻotuʻani lelei atu pē ʻetau ngaahi feʻauhi. Ko e ʻuhinga pē ke mālōlō lelei ʻetau fānau. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku tau tuʻotuʻani pē ʻetau taimi, ʻe toki meʻa mai ʻetau fakalangi, ʻa e ʻEiki Palēmia, ko e Minisitā Ako, ʻOnapolo Huʻakavameiliku. Ke meʻa mai ʻoku kei toe pē ha feʻauhi ke meʻa ki ai. Ngā ke tau fānau, ʻoku ʻuhinga pē ʻa e kiʻi tautoloi ko eni ʻetau feʻauhi. Fakamolemole pē kau tau fānau. Ngali puke mo taimi ʻi malaʻe Teufaiva ni. ʻOku mahuʻinga pē ke meʻa mai e Palēmia ʻo meʻa atu ki he fofonga ʻetau fānau. He ʻilo naʻa mau faingamālie ai pē ʻo kiʻi leka ke hū hangatonu ai pē ia ke mitisete ʻa Tonga Hai, pea hū ai pē ki Tonga Hai. High jump, high jump, junior boys. High jump, fiemaʻu kau ʻōfisa lele, kamata mokopuna taimi ni. High jump, junior boys. Kole mai mei he kau ʻōfisa lele, kātaki, ka fakafofonga ki ai, kamata hoʻomou feʻauhi he taimi ni. Mālō. Ko e kiʻi ui eni mei he kau ʻōfisiale ko ia ʻoku nau tokangaʻi e triple jump, kau faiako sipoti, ko e junior pē foki ʻoku kau ki he triple jump. Kātaki ʻo tuku mai fānau ko ia ke hoko atu e feʻauhi ko ia, hangē pē ko ʻeku lave ko ʻanenai. Ko e ngaahi event ia ʻi loto, fiemaʻu ke fakakakato mo ia kae hoko atu ʻetau feʻauhi. Triple jump, ʻa e junior, tatau pē fefine pea mo tangata, ʻoku tali mai ʻa e kau ʻōfisiale kiate kimoutolu, ke fakakakato ʻa e tafaʻaki ko ia. Faingamālie ko eni, tuku pē ke toe ʻoatu pē fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni, nau tokoni mai ke sponsor ʻetau feʻauhi sipoti ʻo e ʻaho ni, ko e Leisai, ʻo e Billfish Bar and Restaurant, Pacific Timber and Hardware, Tonga Health, A&A Retailer, ʻo e TV pea mo e Letiō Tonga A3Z, ʻo maʻa e Letiō 87.5, ʻo e Youth in Union, ʻo e NRL, ʻo e Kautaha Punjas, Fakatoumafi Finance, Dryback, kau mai ki ai pea mo e office equipment, haʻu mai mo ʻenau tokoni he pongipongi ni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Kautaha Tonga Athletics Association. ʻOku nau meʻaʻofa mai paʻanga 100 ʻi he best athlete ʻi he ngaahi grade takitaha. Paʻanga 100 ʻi he best athlete. Hili ange ngaahi foaki mētali mo e ngaahi feʻauhi ko eni, ʻe piki mei ai e fānau ko ia ke fakakakato pea foaki atu ki ai e ngaahi pale ko eni. Ko e ngaahi kautaha ia ʻa e Fetuʻu Kua hono fakamālōʻia ʻa e ngaahi tokoni mou fai mai ki he kautaha sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto pea mo e lautohi, ʻe lava ke fakakakato ʻa e polokalama sipoti ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Teuteu ke tau hoko atu ʻetau feʻauhi ʻi he lele mita ʻe 300, pea mo e mita ʻe 400, faingamālie pē kau pule sipoti, tuku mai leva nautolu ki he tenit mastering, kuo ʻosi ʻi ai e kau ʻōfisiale ke tali ui pea toe kiʻi vakaiʻi fakaʻosi, pe ko nautolu koā ia pe ʻikai, pea tau toki hoko atu. Kotoa ia ʻoku toe pē ia, toe pē pea mo ʻetau lele mita 100, pea mo ʻetau lele fuka. DJ Mix Time. Teuteu ui atu pē, fakamolemole pē kau pule sipoti, ʻomai kau faiako sipoti ʻi he ngaahi vahe, kau feʻauhi ko ia ʻi he mita ʻe 300, ʻa e taʻu 10, pea mo e mita 400 ʻa e midget, pea mo e junior. Kātaki ko ʻene maau pē, pea tuku mai leva nautolu ki he tenit mastering. Talitali fakafiefia ai e kau ʻōfisiale ʻoku nau tokangaʻi e tafaʻaki ko ia. Kole atu ki he fānau ko eni ʻoku nau ʻasi holo ʻi loto malaʻe, tuleki, mou kātaki ʻo takitaha foki ki hono nofoʻanga. Kau tauhi fānau, mou fakatokangaʻi mai hoʻomou fānau, telia naʻa puli ha leka. Mou foki ki homou ngaahi nofoʻanga, takitaha ʻo kumi ʻa Mami mo Teti, pipiki tafaʻaki naʻa ke mole. Kātaki mavahe leva, haʻu ki ho nofoʻanga, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke toe ʻasi holo ha fānau ʻi loto malaʻe, pea mo e loto tuleki, kae fakafaingamālieʻi ange ʻa e meʻa tuleki, teuteu ke hoko atu ʻetau feʻauhi. Te u ui atu ʻa kinautolu ʻoku nau kau ki he fainolo, mita 300, pea mo e mita 400. Ko ʻetau event fika 21 ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he mita 300, ʻa e fānau fefine tau 10. ʻAna Lātū, vahekolo ʻuluaki. ʻAioema Vaka, vahekolo ua. Silivia Kaitapu, vahekolo ua. Angelina ʻAipolo, Tonga Side School. Leomai Pahulu, Hihifo ua. Nitatua Longopoa, vaheloto. ʻAlilia Makasini, Hahake ua. Lolomani Setefano, Tonga Side School. Fānau ia, nau kau ki he lele mita ʻe 300 fefine tau 10. ʻI he fānau tangata, lele mita ʻe 300, nautolu ʻoku kau ki he fainolo, ko Niseti Kalonihea, vahekolo ua, Charlie Leao, Hihifo ʻuluaki, Tali Fukofuka, Hahake ua, Matavai Taufalele, Hahake ʻuluaki, Viliami Langi, Tonga Side School, Tevita Filimone, Hihifo ʻuluaki, Tevita Fakailoatuʻu, vahekolo ua, Kupa Fonua, ia mei Tonga Side School. ʻI he mita 400 e Midget Girls, Mele Pulei Malolo, Hihifo ʻuluaki, Angelina Lataipanga, vahekolo ua, Langakali Peni, Hahake ua, ʻOfa Sikuea, vahekolo ʻuluaki, Kasiliti Tuakalau, Hahake ʻuluaki, Selafini Tuakalau, Hahake ʻuluaki, Nanise Fotu, vahekolo ʻuluaki, Mauia Kavaliku, Tonga Side School. ʻI he Junior Girls, lele mita 400, Mele Tiola ʻAholotu, vahekolo ʻuluaki, Touʻanga Vasieʻeiki, Tonga Side School, Mele Pomana, vahekolo ʻuluaki, Lanimanu, Tonga Side School, ʻOilea Lolohea, Tonga Side School, Tufui Fuifuilupe, vahekolo ua. Suliana Liuanga, Hahake ua, pea mo Tonga Tupoumālohi, vaheloto. ʻI he mita 400, Midget Boys, Lolesio ʻUlutaufonua, vahekolo ua, ʻIsileli Feʻao, vaheloto, Dave Tupou, vahekolo ua, Takilesi Sauaki, Hahake ua, Vili Pahulu, vaheloto, Saia Takai, vahekolo ʻuluaki, Let ʻAisake, Tonga Side School, Filise Hūfanga, Hihifo ua. ʻI he Junior Boys, lele mita 400 ai pē, Falemaʻa Faʻamasa, Hahake ʻuluaki, James Taulanga, vaheloto, Langiola Lavaka, vahekolo ua, Fonua Moeaki, vaheloto, Latu Faʻoa, vahekolo ʻuluaki, Charlie Taufa, Tonga Side School, Henry Kapukava, vahekolo ua, ʻIsileli Halalilo, vahekolo ua. Ko e kātoa ia kinautolu, kau pule sipoti, ʻoku totonu ke nau kau ki he feʻauhi lele mita ʻe 300, pea mo e mita ʻe 400. Mita 300, ʻa e tau 10, mita ʻe 400 e midget, pea mo e junior. ʻOku ou tui pē kuo mou kiʻi ʻosi fakaofiofi atu ki he teniti mastering. Kole atu ki he mātuʻa ko ena ko hoʻomou fānau eni ʻoku nau kei lele holo ko eni he tuleki. Naʻe ʻosi fai pē kole atu ʻanenai ke mou kātaki ʻo tokoni mai. Ui atu kinautolu ke nau foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga. Hangē ko e fānau ko eni mou ʻasi loto malaʻe. Fakatoʻotoʻo leva ki he nofoʻanga ʻoku ke fononga ki ai ke ʻataʻatā malaʻe he mei fai ʻetau feʻauhi. ʻOatu ai pē kole ki he kau pule sipoti, ko hoʻomou fānau ʻoku ʻamanaki ke nau kau ki he lele fainolo ko eni, ʻamanaki ke fakahoko. ʻI ai pē fakaʻamu kuo fakaofiofi mai hoʻomou fānau ke kakato mai ke tuku mai kinautolu, kau ʻōfisiale ʻoku nau tokangaʻi makehe ia. Kau ʻōfisiale, fakamolemole, naʻa toutou ui atu pē ʻanenai, ko e ʻosi pē feʻauhi ʻoku mou tokangaʻi, fiemaʻu e ola he vave taha ke aʻu ki he tēpile kau fakamaau, ko e ʻuhinga ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi hingoa ke foaki mētali. ʻOku kole mai, ʻōfisiale ko ena naʻa nau tokangaʻi ʻa e shot put ʻa e junior, shot put ʻa e junior, ʻoku teʻeki aʻu ange e ola ki he tēpile. Ka ko ia koe, kātaki fakamolemole, fakaaʻu atu ki he tēpile kau fakamaau ke fai ha ngāue ki ai, ko e ʻuhinga ko e teuteu e ngaahi foaki mētali. Kau ʻōfisiale ko ena naʻa nau tokangaʻi ʻa e shot put, ola e feʻauhi shot put, kātaki ʻo fakaaʻu ange ki he tēpile ʻa e kau fakamaau ke nau ngāue ki ai. Mālō. Ko e tui pē ʻoku kei faofao pē ngaahi timi teuteu ki he fainolo lele mita ʻe 300, pea mo e mita ʻe 400. Kātaki, ko e liliu fakaʻosi eni ka, kau pule sipoti, kau vaʻinga sipoti, ko e kau junior. Junior boys, Puna Māʻolunga, high jump, ʻoku teʻeki ke aʻu ha taha ki he feituʻu ʻoku fai ki ai e feʻauhi ko ia. Sio ko e ngaahi lisi ko ena ʻoku ngaahi vahe, kau feʻauhi ko ia e junior boys, high jump. Tuku atu nautolu ki he feituʻu ʻoku fai ai e feʻauhi ko ia. Kātaki. Ko e fakalavalava ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻO ne lava pē ia ko ʻene ʻosi ia. Hangē ko e lau ʻa e meʻa ʻoku tau faifai nolo ai pē. Ia tau ʻosi. Samson. Samson Naufahu. Samson Naufahu. Ko e maʻu ko e starter. Samson Naufahu. Sio ha taha kia Samson Naufahu. Ko e rangi fiemaʻu atu ia mei he starter. Mālō. ʻIo, ko Samisoni Naufahu ena ko ena ʻoku lava atu. Kātaki ʻa e junior fānau tangata. Fānau tangata, puna māʻolunga high jump, ʻoku totonu ke mou ʻi he tafaʻaki ko ia fakatonga ko ia malaʻe, ʻoku ʻi ai hoʻomou fuʻu fakamolū lanu fakapōpōʻuli ai, ʻi he fai hoʻomou puna. ʻAue, lanu pulū, kātaki. Kātaki, kau ʻōfisiale ko eni kau he temi. Tuku ā e kai, ka ke foki mai ā ko ngāue. Talitali atu. ʻOku mei kamata ʻetau feʻauhi. Kapau ʻoku ke ʻi homou ngaahi tēniti, foki mai ki he temi ke teuteu ke kamata ʻetau feʻauhi. Te ui atu pē, fānau tangata junior, high jump, tafaʻaki fakatokelau, fakatonga, ʻoku ʻi ai hoʻomou fakamolū lanu pulū, ko e feituʻu ʻoku kau pē hoʻomou puna māʻolunga. ʻO kātaki ki ai, ʻoku ʻi ai e kau ʻōfisiale ai, ke nau fakakakato e feʻauhi ko ia. Mālō. Kātaki fakaʻuli ʻo e meʻalele ko e C6619. C6619, kapau ko hoʻo meʻalele ia, fakaʻuli, ko e kiʻi kole fakamātoato atu ki he kiʻi finemotuʻa ʻoku ʻikai ke lele fakavavevave atu ki falemahaki. Kātaki ʻo kiʻi fakatātā ange hoʻo meʻalele kae siʻi lele atu ki falemahaki naʻa ko ha fiemaʻu fakavavevave. C6619. Kapau ʻoku ke ʻi heni, kātaki ʻo fakatātā ange hoʻo kiʻi meʻalele kae siʻi fononga atu e finemotuʻa. Side School, Tonga Side School, kole mai mei he kau starter ʻe mita 300, pea mo kimoutolu pē ʻoku tali mai ki ai. Fakamolemole. ʻI he mastering, fakamolemole. Kātoa Lomu. Emily, tuku mai mo e kau feʻauhi ki he tēniti mastering. Fiemaʻu foki ke haʻu mo ʻetau meʻa ifi ki he starter, kātaki. Kātoa Lomu. Feituʻu ke ʻi ai mo ʻetau meʻa ifi. Fiemaʻu foki ki he starter. Taimi ni. Mālō. ʻOua te ke toe tala lēsoni ki he fānau naʻa hala e lele e fānau. Haʻu foki ke fai ʻetau starter. ʻOatu pē fakamālō kau tauhi fānau, mālō mo kei nofo mamataʻi e sipoti ʻetau fānau. Te u fakaʻosi atu, fānau tangata junior, high jump. Kātaki ʻo tuku atu ʻetau fānau ki he tafaʻaki ko ia. Lolotonga ʻetau kei talitali ko eni ke maau mālie ʻetau kau fainolo ko ia ki he lele mita ʻe 300, te u ʻoatu ai pē fakamanatu ko eni siʻi ngaahi kautaha naʻa nau lototō ʻo angalelei ka nau tokoni mai ke sponsor ʻetau kātoanga sipoti ʻaho ʻe ua mei ʻaneafi na pea pehē foki ki he ʻaho ni. Ko e kautaha ko ia ʻa e Lei Sign, pehē ki he Billfish Bar and Restaurant, Pacific Timber and Hardware, Tonga Health, AA and Retailer, TV Tonga, pea pehē ki he Letiō Tonga, Letiō ko ia ʻe 87.5, ʻoku nau lolotonga fakamafola atu ʻetau sipoti, fakataha mo e Letiō Tonga. Ko e Youth in Union, naʻa nau ʻofa mai e falani ko ia ʻo e kau ʻōfisiale ki he ʻaho ni. ʻIkai ngata ai, ko e pehē foki ki he NRL, nautolu naʻa nau fakateunga ʻetau kau ʻōfisiale ʻi he ʻaho ʻaneafi. Kautaha ko ia ʻa e Punches, Fakatoumafi Finance, Dryback, Office Equipment, pea pehē foki ki he Tonga Athletics Association, fakamālō atu ki he Palesiteni, Semisi Fonua, pea mo e Sekelitali, Paula Havea, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou ʻofa mai. Makehe mei ai, ko e ʻamanaki foki ke nau hanga ʻo foaki e pale ki he best athlete ʻi he ngaahi grade. Tau kei talitali pē ko ia ki heʻetau fainolo ʻe mita ʻe 300. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fakatokangaʻi heʻetau aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni ki heʻetau ofiofi atu ki he ngaahi feʻauhi ʻoku toe mālie ange. Tau kau fakataha atu ai pē ʻi he polokalama ʻo e hoʻatā ni. Tau kei fakamālō ai pē ki heʻetau kei fakaaʻuaʻu mai ʻetau fakamafola ʻi he hoʻatā ni, ka ko e toetoe siʻi pē, toetoe siʻi pē ʻetau feʻauhi, ʻe toe mālie ange, ʻoku hangē foki ko e lave, ngaahi meʻa mālie kotoa pē ʻoku pau pē ke ʻi ai hono ngalu tuku pē. Ka ko e ʻaho ni, kei tau kei ʻi he mālie pē. ʻE fakakakato e feʻauhi, ʻa e feʻauhi ko ia ʻo e sipoti. Pea ko e toe pē eni ke tau tuʻu hake ʻo fakahoko ʻa e fainolo ʻo e mita ʻe 300, ʻa e taʻu 10. Pea hoko atu ai pē ki he mita ʻe 400, ʻa e midget mo e junior. Pea ka hili ia te tau hoko atu leva ki he mita ʻe 100. Pea toki fakakakato leva fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau lele fuka motumotu. Ka ko e taimi ni, teuteu ke tau hoko atu ki he fainolo mita 300, kamata mai ʻetau fānau fefine, mei he sitāta ʻe 300, mei he tuliki ʻo e Papa Tohikai. Ko e tuliki ia ʻo e Tonga Hahake. ʻOku ʻi ai e sitāta ʻe 300. Ka ko eni kuo lava ʻenau taliui, kuo nau fokotuʻutuʻu ki ai ke tau kamata. Ko e fainolo ko eni ʻe lele mai ai ʻa ʻAna Lātū, ko ʻAioema Vaka, Sinifia Kaitapu, Angelina ʻAipolo, Neomai Pahulu, ko Netatua Longopoa, ʻAlilia Makasini, mo Lolomani Setefano. Ko e kau fainolo ia ʻo e mita 300 ʻe fānau fefine taʻu 10. Ko e taimi lelei taha ʻi heʻenau hiti, ko Angelina ʻAipolo. Angelina ʻAipolo ko e taimi lelei taha ia mei Tonga Side School ʻi heʻenau hiti ko ia ʻaneafi. Pea ʻi hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Neomai Pahulu ʻo Hihifo Ua, pehē foki kia Sinifia Kaitapu ʻo Vahekolo Ua. ʻA ia ko e ongo foʻi tolu ia ʻoku nau tuʻu ki muʻa mei he taimi ko ē ʻaneafi, ka ko Angelina ʻAipolo ko e taimi lelei taha ia ʻaneafi. ʻOku kehe pē foki ʻaho ni, naʻe ʻi ai e ngaahi taimi lelei ia ʻanenai heʻetau lele ko ē ʻanenai. Naʻe laka ange ʻa e ngaahi taimi ia ki mui ʻi heʻenau fainolo ko ē ʻanenai. Tuku mai he taimi ni. Nau kei matatatau mai pē taimi ni. Ko e vahe loto ena ia ko Nitatua Longopoa ena kuo ʻosi vave ʻene ʻasi ʻaki ia ʻana ʻi loto. Hangatonu mai ko e ʻuluaki mita ʻe 100 pē ena ʻoku nau kei ʻi ai he taimi ni. Afe mai he 200 he taimi ni. Kei taki pē ʻi tuʻa Side School. Hoko atu ai ʻa vahe loto. Hahake Ua, ko Hihifo Ua ena ʻoku ʻosi vave ʻaupito ʻene ʻasi mai loto. Ka ko e hangē naʻa ku lave ki ai, Vahekolo Ua. Vahekolo Ua pea mo Side School ena ʻi loto. Nau lele mai ka ko Hihifo Ua ena ʻi tuʻa. Ko Hihifo Ua, ko Neomai Pahulu ena ʻoku taki mai he taimi ni. ʻI loto ai pē ko Vahekolo Ua ko ʻAioema Vaka. ʻAioema Vaka ena ʻi hono tuʻa pē fika ua. Vave ʻaupito mo e lele mai ʻa ʻAlilia Makasini. Ei. Hahake ua, ko hono nau ofi mai ki he tepi he taimi ni. Aʻu ki he tepi, kuo ʻuluaki pē ʻa Hihifo ua, Hahake ua, Kolo ua. Hihifo ua. Hahake ua. Pea mo Kolo ua. Ko e ʻuluaki 23 ia ʻi he feʻauhi ko e foʻi lele ia, Neo Mai Pahulu. Hihifo ua. Lele mita 300, fānau tangata, leini ʻuluaki, Content Kalonihea, Maikolo. Hoko atu ki he fānau tangata taʻu 10 eni, ko e fainolo ia. ʻOku ʻi ai ʻa Content Kalonihea, Charlie Leao, Tali Fukofuka, Matavai Taufalele, Viliami Langi, Tevita Filimone, Tevita Faʻiloatuʻu, pea mo Kupa Fonua. Taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi ko Matavai Taufalele mei Hahake ʻuluaki. Pea mei Hahake ʻuluaki. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo pea mo Viliami Langi ʻo Tonga Side School, pea pehē foki kia Tali Fukofuka ʻo e Hahake ua. ʻA ia ko e foʻi tolu vave ia ko ē mei he hiti ʻaneafi. Ko Matavai Taufalele, Viliami Langi, pea mo Tali Fukofuka. Tau sio ange he fainolo pe fēfē. Mita ʻe 300 eni ia. ʻOsi e mita ʻe 200 ia. Mita ʻe 300 eni ia. Pea ko e foʻi lele fakaʻosi eni ia ʻe 300. Pea tau hoko mai leva ki he 400. Takai taha. Tau hoko mai leva ki heʻetau 400 ko e takai taha ia, ke tau kau fakataha atu ai. Tau ʻosi he starter pē, tuʻu ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ke nau tuku mai e 300. ʻIo, tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. Manga hake he taimi ni ʻi tuʻa, mahino pē tuʻu ko ia Matavai Taufalele ia mei Hahake ʻuluaki. Ka ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē ko Hahake ua ai pē ko Tali Fukofuka. Kae kehe, ʻasi, kamata ke ʻasi mai taimi ni Matavai ia. Afe mai ko ē he 150. Nau aʻu mai ko ē ki he 150 he taimi ni kuo ʻosi ʻilonga e muʻomuʻa mai ʻa Matavai Taufalele ia mei Hahake ʻuluaki. Ka ʻi hono tafaʻaki pē ko Hahake ua, tafaʻaki ki tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Side School ai. Afe mai eni ke haʻu ke hangatonu ki he tepi. Ko ena ko Hahake ʻuluaki, Hahake ua ena ʻoku falanga mai. Falanga mai Hihifo ia. Hihifo ʻuluaki. Tevita Filimone. Tevita Filimone ena pea mo Fukofuka. Filimone mo Fukofuka. Naʻa ʻalu he taimi ni ke aʻu ki he tepi. Aʻu ki he tepi he taimi ni. Hahake ua, Hihifo ʻuluaki. Mālō. Mālō. Mālie ʻaupito. ʻA e foʻi lele ko ē kau tama ko ena, hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻoku kehe fainolo foki ia. Foʻi event ena ia Tali Fukofuka. Hahake ua. Ua ki ai ʻa Filimone, Tevita Filimone ia. ʻO e Hihifo ʻuluaki. ʻOku tofiʻa pē hono fakatokangaʻi atu ka ʻoku kei tokolahi pē. Tuku ange kau kosikula ke nau fai ngāue ki he fānau. ʻE laka ange ʻenau ngāue ia moutolu. Tau teuteu atu ʻe tautolu heni he taimi ni ki he 400. ʻA ia kuo ʻosi e 300 ia. Ko e tau hoko atu eni ki he 400. ʻA ia ko e 400, ko e mitseti pē ia, pea mo e junior. 400, ko e mitseti pē mo e junior. ʻOku na lele ko ē ʻi he mita ʻe 400. Ko e kolosi na ko ē, ʻoku ʻikai ke ke kau he ʻofisiale. ʻE fai pē mā e meʻa faitā ia, ʻe fai ʻene ngāue hoʻo toe maʻali hake ʻo he tafaʻaki. Tau kei fakamālō ia pē ʻetau kau sponsor. Fakamālō atu ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻa e Mia. Fakamālō ki he Pule, ʻa Toketā Fotu Fisia. Pea pehē foki ki he Potungāue, poupou maʻu pē ki he ngaahi sponsor ʻetau fakamafola. Taimi ni ko ʻetau fānau ena ki he mita 400, nau laka mai he taimi ni, ʻosi ʻenau taliui. Nau laka mai taimi ni ko e Mitchell Junior pē. Mitchell Junior pē, ʻa e mita ʻe 400, ʻa e tangata mo e fefine. Ko nautolu eni kuo nau fononga mai he taimi ni ki he sitāta. Sitāta, pea tepi pē he tuliki tatau pē ko ia. Tuliki pē ko eni ʻoku ʻi ai e tepi, ko e tuliki pē ia ʻi ai e sitāta ai. Ke tau vakai ki he ngaahi hingoa ʻiloa ko eni ʻe toe hoko atu ʻa hono vakaiʻi kinautolu ʻi he taimi ni. ʻA ia ko e Mitchell, pea mo Junior. Kamata ʻetau fānau fefine. Ko e fainolo ko ia ki he Mitchell fefine ʻi he 400, ʻoku ʻi ai ʻa Mele Pulei Malolo, Angelina Latai Pangai. Ko Latai Pangai. Ko Langakali Peni, ʻOfa Sikuea, Kasilita Tuʻakalau, Selafini Tuʻakalau, pea mo Nanise Fotu, ʻo Mauea Kavaliku. Ka ko e tuʻu ia ʻa ʻetau kau fainolo ia. Ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hiti 400. Ko e taimi lelei taha, ko ʻOfa Sikuea. ʻOfa Sikuea, ʻoku vakai ko ē ki he taimi, naʻe fuʻu mavahe ʻaupito, ʻaupito e taimi ia ʻo ʻOfa. ʻOfa Sikuea. Vahekolo ʻuluaki. ʻI he tuʻu ko ē e taimi. Ka ko ia eni ʻoku nau toe, nau lele ko ē he ʻaho ni. Ko e ofi taha hake pē ki ai ko Kasilita Tuʻakalau mei Hahake ʻuluaki. ʻA ia ko Vahekolo ʻuluaki, ko Hahake ʻuluaki. Ko e ongo taimi lelei taha ia ʻi heʻene tuʻu he taimi ni. Ka ʻe kehe pē ʻa e fainolo ia ka tau vakai ki ai. Kasilita Tuʻakalau, Hahake ʻuluaki. Leini ono, Pea foki e hingoa ko ena ko Langakali Peni mei Hahake ua. Vahekolo ʻuluaki. Pea mo Selafini Tuʻakalau pē. Pea mei Tonga Side School. Tuku atu e taimi ni. Lele mita ʻe 400. Tuku atu. Fānau fefine Midget. Ko ena ʻilonga e ʻasi ʻa ʻOfa Sikuea ʻi loto. ʻIlonga pē mo e ʻasi atu ʻi he tafaʻaki ko ia ʻi tuʻa Hahake ua ko Langakali Peni. ʻOfa Sikuea ena mo Langakali Peni ʻoku na fetaʻotaʻomi hake he taimi ni ka ʻoku kei taki pē ʻi tuʻa ko ʻuluaki. Ka ko ena ʻosi ʻilonga ʻaupito e ʻasi ʻa e ongo fefine ko ē. Ko ena ʻoku na ʻosi aʻu atu naua fakalaka mai taimi ni he 200. Ko ʻOfa Sikuea pea mo Kasilita Tuʻalau. Ko naua ena he taimi ni ʻoku na afe mai ko ē he 150. Afe mai ko ē he 150 he taimi ni na kei lele mai pē. Tuʻu pē ʻena lele he taimi ni. ʻIo, ko eni kuo ʻosi mahino ʻaupito pē ʻasi ʻa ʻOfa Sikuea ʻi heʻena lele mai ko ia he taimi ni. ʻOfa Sikuea, ʻosi mavahe ʻaupito mai ia ki muʻa. Ko e ʻuluaki ia. Ko e tulituli mai he ua Hahake ʻuluaki. ʻOsi aʻu he taimi ni ʻa ʻOfa Sikuea ia ki he tepi. Ko Hahake ua, Hahake ʻuluaki ena. ʻOku na kei taufetuli mai he taimi ni. ʻA ia ko ua atu ai pē ʻa Langakali Peni. Toki tolu atu ʻa Kasilita Tuʻakalau mei Hahake ʻuluaki ka ko e fānau fefine Midget ia. Midget ia. ʻO e tuʻu ia ko ē he taimi ni ia heʻenau lele. Teuteu atu ki heʻetau fānau fefine junior, lele ai ʻa Mele Tiola ʻAholotu, ko Touʻanga Fasiʻeiki, ko Mele Pōmana, Lani Manu, Vailea Lolohea, Tufui Fuifuilupe, Suliana Liuanga, pea mo Tonga Tupoumālohi. Ko e taimi lelei taha ko ē mei ʻaneafi, ko Lani Manu, mei Tonga Side School. Lani Manu, ko e taimi lelei taha ia, ofi atu ai pē ai ʻa Vailea Lolohea, kae pehē foki kia Tufui Fuifuilupe, pea mo Mele Pōmana, ko e ngaahi taimi lelei ia, ʻoku nau vāvāofi pē ʻi heʻene tuʻu. Ka ko Lani Manu mei Tonga Side School, ʻa ia ʻoku tau vakai ki heni ko e foʻi Tonga Side School eni ʻe tolu ʻoku ʻi heni. Tonga Side School eni ʻe tolu ʻoku ʻi heni. Nautolu pē foki ia naʻa nau maʻu ʻenau, koeʻuhi ko nautolu naʻa nau maʻu ʻenau ngaahi hiti takitaha. Naʻe ʻi ai e foʻi ʻiveni naʻa nau takitaha nautolu ai, ʻa e foʻi toko tolu ko eni ʻa Tonga Side School. Kole atu fakatātā mo tau ngaahi lēiti. Fakaʻaongaʻi kātoa tau ngaahi lēiti. Ko ia, leini ʻe valu kakato e lele ko eni. Nau ʻosi tuʻu ki honau ngaahi maaka. ʻIo, ʻalu. Tuku atu e taimi ni nau kei matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita ʻe 100 pē eni. Nau afeafe mai ki he haʻu ko ē ki he 300. ʻUluaki mita ʻe 100 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tuku mai, afe mai he 300. ʻOsi ʻilonga ʻaupito e ʻasi ʻa e kau Side School he taimi ni. Lani Manu ena mo Vailea Lolohea. ʻOku nau ʻi muʻa he taimi ni. ʻO Lani ena ʻoku ʻosi fakalaka mai he taimi ni. ʻI he tuʻu ko ē he taimi ni, nau fakaofiofi atu ai pē ke haʻu ki he 200. ʻE afeafe mai ki he 200, kei fakalaka pē ʻa Lani ʻi hono tuʻa, ka ko ia, ko e afeafe mai ki he 200 he taimi ni. Tuku mai ki lalo, kei ʻi ai pē. Ko ena, nau afeafe mai vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Mele Tiola. Pehē foki ʻa Mele Pōmana, Mele Pōmana ena ʻi hono tafaʻaki. Ko e ongo ua he taimi ni, ko Lani Manu mo Mele Pōmana. Afe mai ke haʻu ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Lani. Mele Pōmana ena ʻi hono tafaʻaki. Ko e ongo Side School ʻe ua ʻoku nau ʻi he tafaʻaki pē tafaʻaki. Nau aʻu ko ē ki he hangatonu he taimi ni. Kei taki mai pē ʻa Lani. Fika ua maʻa Mele. Ka ʻoku vave ʻaupito e tuli mai mo e ongo Side School ko ē. ʻUluaki pē Side School. Ko eni ʻe fakalaka hake mo e Side School fika ua. Nau aʻu atu he taimi ni ki he mita 10. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Side School. Side School Vahekolo ʻuluaki mo Side School. Kiʻi tokoni atu, kau mai atu ko ena ʻi he Teniti Mastering, ke kiʻi tokotaha ko ena. Pea tau naʻe kiʻi fihi atu e ua ia, ka ko e ʻuluaki ia naʻe ʻosi mahino pē ʻa Lani ia heʻene ikuna e foʻi lele ko ia. ʻA ia, ʻosi ʻetau fānau fefine. Tau ʻunu atu ai pē heni ki heʻetau fānau tangata. Fainolo pē foki eni e ua. ʻA ia ko e Mitseti pē, pea mo e Junior. Mitseti mo e Junior, ʻi heʻetau fānau Mitseti tangata. Lele heni ʻa Lolesio ʻUlutaufonua, ko ʻIsileli Feʻao, Dave Tupou, Takelesi Sauaki, Vili Pāhulu, Saia Tākai, ko Leti ʻAisake, pea mo Filise Hūfanga. Ko e taimi lelei taha ko ia ʻaneafi, heʻenau lele sivi, ko Takelesi Sauaki. Takelesi Sauaki ko e taimi lelei taha ia. ʻIlonga kiʻi makehe taimi ko ē ʻa Takelesi. Kiʻi vave ʻaupito. Ka ʻoku ofi taha atu pē ki ai ko Vili Pāhulu ʻi he vahe loto. Ka ko Takelesi Sauaki ʻi Hahake ua, ko ia naʻe taimi lelei taha ʻaupito ʻaneafi. Ko e taimi lelei taha pea mei he hiti ʻaneafi, ko e talavou ko Takelesi Sauaki, pea mei Hahake ua. ʻAmanaki pē, te tau toe mamata pē ʻi ha ʻaho tatau. Ia ko e taimi ni. ʻO e ʻaho ni, ko e fainolo. Tau teuteu atu ai pē ki he fainolo ko ia. Tau ʻi ai pē, ʻa e lau ia, ʻa e ngaahi vahe kehe. Ko ena kuo ʻosi maau e kau tama ʻi loto malaʻe he taimi ni, ʻi honau ngaahi sitāta, teuteu pē ke kamata. Fānau tangata Mitseti. ʻIo, ʻalu. Tuku atu e taimi ni ʻuluaki lele. Nau kei matamata tatau atu pē. ʻA ʻenau lele he ʻuluaki mita ʻe 100. ʻOsi kamata pē ke ʻilonga e ʻasi ʻa Takelesi Sauaki ʻi loto. Takelesi Sauaki ko ia mei Hahake ua. Ko ena ʻosi fakalaka mai ʻa Takelesi ia. Ko hono tafaʻaki pē ko Kolo ua ko Dave Tupou. Dave Tupou pē ena he tafaʻaki ko ia ʻa Takelesi he pulū pea mo e lanu maluni. Ka ʻoku kei taki pē ʻi tuʻa Hihifo ua, Filise Hūfanga, Side School ko Leti ʻAisake. Ko naua ena ʻi muʻa. ʻI hono tafaʻaki pē ko Vahekolo ʻuluaki ko Saia Tākai. Saia Tākai ena ko Takelesi Sauaki. Ko ena ʻoku afe mai ko ē he 150 he taimi ni. Kei taki mai pē ʻi tuʻa ʻa Saia Tākai ka ko Takelesi Sauaki ena ʻoku vave ʻene tulituli mai. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai pea mo Vahekolo ua ko Dave Tupou. Dave Tupou, ka ʻoku kei taki pē ʻi tuʻa Side School ia. Leti ʻAisake. Leti ʻAisake ena ʻoku kei tuʻa pē. Tuli mālie ʻaupito e tuli mai ʻa Takelesi Sauaki. Ko ena, ko e ongo tama, Hūfanga pea mo Sauaki. Hūfanga mo Sauaki. Naʻa aʻu atu e taimi ni ki he mita 10, ke aʻu ki he tepi ʻosi falaka hake ʻa Takelesi ia. Hahake 2, Saiti Sukulu pea mo Vaheloto. Mālie ʻaupito e fetaʻotaʻomi. Tonu pē taimi ʻa Leti ʻAisake, Saiti Sukulu. Ka ʻoku toe kiʻi tonu ange taimi ʻa Takelesi Sauaki. ʻO ne ikuna ʻenau foʻi lele ko ia. Ikuna ʻe Takelesi Sauaki. Hahake 2. 2 ki ai ʻa Leti ʻAisake, Saiti Sukulu, pea 3 ʻa Vili Pahulu, Vaheloto. Hoko atu e taimi ni ki he 400 fakaʻosi, ko e junior ia. Junior tangata, ʻoku lele heni ʻa Falemaʻa Faʻamasa, James Taulanga, Langiola Lavaka, Fonua Moeaki, Lātū Faʻoa, Charlie Taufa, Henry Kapukava, ʻIsileli Halalilo. ʻI he taimi ni lele taha heni ʻaneafi ko Fonua Moeaki mei Vaheloto. Taimi lele taha ia ko Fonua Moeaki, ʻa ia ko e miniti ʻe 1, sekoni ʻe 1.4. Miniti ʻe 1, sekoni ʻe 1.4. Ko e talavou ko ia ko Fonua Moeaki, pea mei Vaheloto. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ofi atu ai ko Lātū Faʻoa mei Vahekolo ʻUluaki, pea pehē foki kia Langiola Lavaka mei Vahekolo Ua. Pea hoko atu ai pē ai ko Charlie Taufa mei Tonga Side School. Kau tama ia naʻe taimi lelei ko ʻenau hiti 400 ko ē ʻaneafi. ʻOsi tuʻu ko honau ngaahi maaka. Iop. ʻAlu. ʻAlu ʻenau lele he taimi ni. Ko e junior ena ʻi muʻa, ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai ʻa, ko ena ko Charlie. Charlie Taufa ena mei Tonga Side School ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni he tafaʻaki ʻo e ongo Vahekolo ʻe ua. Vahekolo Ua ʻe ua. Ka taʻetokanga kau tama ʻe maʻu ai pē ʻe Charlie foʻi lele ko eni. ʻIo. Ko ena, nau afe, ofiofi atu ki he 200 he taimi ni. Taimi atu pē lele ko ia ʻa Fonua Moeaki. Ko ena, nau afe mai he 200, kei taki mai pē ʻa Charlie Taufa, hangē ʻoku kiʻi holo. Kae taimi, manga hake he taimi ni ʻa Moeaki. Fonua Moeaki ena mei Vaheloto. Manga mai he taimi ni. Vahekolo ʻUluaki pē hono tafaʻaki ko Lātū Faʻoa. Afe mai taimi ni ke haʻu ki he hangatonu ʻosi fakalaka mai taimi ni ʻa Fonua Moeaki ia. Fakalaka mai ʻa Fonua he taimi ni, tafaʻaki pē ko Vahekolo. Ko Faʻoa. Hoko atu pē ʻa Charlie, ka vave ʻaupito e tuli mai pea mo Lavaka. Kau ʻunu mai taimi ni ke aʻu atu ki he ofi ki he tepi. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki. Pea mo Vahekolo Ua, pea toki Side School. Mālō, mālō. Mālō fānau. Mālō fānau. Ko ia, ko e lele mālie ia. Fonua Moeaki, ko e star ia ʻo e junior. ʻE toe ikuna pē ʻa e lele ko eni ʻi heʻenau lele Vaheloto ia. Ua ki ai ʻa Lātū Faʻoa, Vahekolo ʻUluaki, tolu atu ai pē ʻa Langiola Lavaka ʻo Vahekolo Ua. Pea toki fā atu ʻa Charlie Taufa ʻo Tonga Side School. ʻIo, kuo lava ia ʻetau 400. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ko e 100. Ko e mita ʻe 100 eni te tau hoko atu ki ai. ʻA ia ʻoku tuʻu ko ē he taimi ni, mahino pē ʻe kiʻi ʻi ai e kiʻi taimi. He ko e kau tama kātoa ko ē naʻa nau lele ko eni he 400. Te nau toe lele pē ʻi he 100, te nau toe lele pē ʻi he lele fuka motumotu. Koeʻuhi pē ʻoku kei taimi lelei pē ʻaho, ʻe ngalingali pē tukutuku atu pē ha ngaahi kiʻi taimi ke nau kumi ai hanau kiʻi mānava mālōlō lelei. Koeʻuhi ko e hokohoko atu ko eni ʻo e toe pē feʻauhi ko eni ʻe ua te nau kau ki ai. ʻA ia ko e mita ʻe 100 pē. Pea mo e lele fuka. Ko e ongo feʻauhi ia te na kau ki ai. Pea ko ia, ko e toe pē ia, ko e 100 pē, pea mo e lele fuka. Ka kuo ʻosi ui he taimi ni e taliui, ʻa e mita ʻe 100 ia, ki he tēniti taliui, mei he starter pē ko ē ʻo e mita ʻe 100. Starter pē ko ē ʻo e mita ʻe 100, te nau taliui mei ai. Pea te nau kamata mai pē mei ai, ʻa e lele mita ʻe 100. Lele vave taha eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻAlu ia ke toe mālie ange, tuku pē foki e ngaahi lele ko eni ke fakaʻosiʻosi, koeʻuhi ko ʻene toe mālie ange, Pea toe mālie ange foki e lele fuka. Ko ia ʻoku ou faʻa tuku maʻu pē ke fakaʻosi, he ko e ngaahi lele mālie ia ʻoku nau fakaʻosi mo tātuku ko ia ʻa e feʻauhi kotoa pē. Tatau pē heʻetau feʻauhi ko eni, ko ʻetau feʻauhi fakakolisi. Te tau toki kau fakataha atu ai ʻi he uike fakaʻosi ʻa e māhina ni. ʻE toe ʻi ai pē ngaahi hingoa heni ʻe toe ʻasi ai. Lolotonga ʻetau talitali ke tali ui, fakamālō atu ki heʻetau kau sponsor. Tau kau sponsor, ko e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻe Mia, ko e ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia, ko e Five Star Finance, ko e Harmony Enterprises, ko e Fakatou Mafi, ʻa e Fakatou Mafi Cover Trade, pea mo e Fakatou Mafi Finance. Mālō e poupou, mālō e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Lahi kehe ko e fakavelevela pē kiʻi break ko ia ʻa e fiefia ko eni ʻoku tau ʻi ai he lolotonga ni. ʻOku mou meʻa mai ʻi heʻetau letiō. Pea mou meʻa mai heʻetau live stream ʻi he taimi ni, e ngaahi ʻata mālie, ʻata fiefia ʻoku ʻi Teufaiva he lolotonga ni. Lolotonga ʻi heʻetau kei talitali. He kiʻi hangē ko ʻenau lave ki ai, ʻoku ʻoange kiʻi break ia, ʻoange kiʻi miniti ia, ke kiʻi mālōlō lelei e kau sipoti. ʻA eni ʻoku nau lele, koeʻuhi he te nau toe lele pehē, pea te nau toe lele pehē. Koeʻuhi ke nau maʻu ha kiʻi taimi lelei, ke nau kiʻi mālōlō. Ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi break ia he taimi ni, kiʻi tātāpasi pehē ka ʻoku tau kei kau fakataha pē mei Teufaiva. Teʻeki ai ke ʻosi, ʻoua te mou mavahe. Tau fakaaʻu ai leva ʻetau kātoanga sipoti ʻo e ʻaho ni ke aʻu ki ʻanai. Mou kei meʻa mai pē. Mālō, mālō vahe hake ua. Monūʻiaʻanga ʻo vahe hake ua ko ʻenau maʻu e tangata tutuku ko eni. Tokanga ʻaupito ki hono ʻomi e fānau. Kole atu ke mou pasipasi atu ʻa vahe hake ua. Taimuʻa maʻu pē ʻa vahe hake ua he ʻave ʻetau fānau ki he feʻauhi hoko. Ko e mole lahi ia ki Takuilau, kuo maʻu e konituleki ia ʻa Teleʻa ki vahe hake ua. Kole atu ki heʻetau fānau ko eni ʻoku mou lele holo he ngaahi tuleki. Feʻunga hoʻomou fiefia ka mou foki ki homou ngaahi nofoʻanga. Hangē pē ko e kole ko ē naʻe ʻoatu ʻanenai. Fakatokangaʻi hake heʻetau ʻalu ko eni ki he ngaahi final, pe ko e sivi fakaʻosi ʻo ʻetau ngaahi feʻauhi ko eni ko ē ki he ʻaho ni. Meimei ko e fānau tatau pē ʻoku nau feʻauhi he ngaahi feʻauhi ko ē ʻoku final he ʻaho ni. Pea ʻoku tau tui te tau maʻu pē ha loto ʻoku feʻunga mo ha laumālie lelei. ʻA e fanga kiʻi tuku taimi ko eni, ke ʻoange pē ha faingamālie maʻa e fānau, nau maʻu ha kiʻi mālōlō feʻunga, pea hoko mai ʻa e fainolo hoko. Ko ʻetau talitali foki eni ki he fainolo ʻo e mita ʻe 100, taimi tatau, ʻoku ʻi ai pē pea mo e kole atu koeʻuhi hangē ko e fakahohaʻa ʻanenai, ʻe ʻamanaki ke meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia, pe ko e Minisitā ia ʻo e Potungāue mo e Ako Ngāue, ʻo meʻa ki he ongo feʻauhi ko eni ʻoku toe, ko e ʻuhinga pē ia ʻetau Kiʻi matolo ʻetau taimi, ʻoku ngalingali e faingamālie pē hotau ʻaho. Mohe tolo. ʻI mohe tolo. Fakamolemole, fakaongo atu. Kau pule sipoti, ngaahi vahe. ʻOku kei lele pē foki e fakakakato e ngaahi ʻiveni loto malaʻe. ʻA ia ʻoku kei lele pē ʻa e puna māʻolunga. ʻOku kei lele pē pea mo e, ko e puna māʻolunga pē ʻoku ou vakai atu he taimi ni ʻoku kei lele. ʻA ia kiate au lele mo e puna lōloa mei he tafaʻaki fakahahaki. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Ka ko e tuʻu ia ko ē he taimi ni, ʻa e fanga kiʻi feʻauhi ʻoku kei lele ʻi loto. Ka ko e tuʻu he taimi ni te tau kiʻi kolosi ki he foaki mētali. Pea toki fakakakato ʻetau fainolo lele mita ʻe 100. Pea mo e lele fuka. Ko ia te ui atu kinautolu, ʻamanaki kau ke foaki. Te tau hoko atu ki ai. Kiʻi konga pē eni kuo maʻu mai hono ola, ka ko e toenga leva ʻe toki fakakakato kātoa e foaki mētali ʻi he hili ʻa e feʻauhi. ʻI he long jump ʻa e midget girls. Long jump ʻa e midget girls. Ko e kau ikuna ki ai, Lola Fīnau, Vahekolo ʻUluaki, ʻOfaloto Moala, Vahekolo Ua, Malieta Fisi, Vahekolo ʻUluaki. Midget boys, long jump, Tevita Tangimana, Hihifo Ua, Viliami Longopoa, Vaheloto, Junior Halalilo, Vahekolo Ua. Junior boys, long jump, Loloha Masika, Vahekolo Ua, Tifeni Vea, Vaheloto, Litia Tupou, Vaheloto. ʻI he junior boys, long jump, Siaosi Tali, Vahehahake Ua, Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻUluaki, Anton Pahulu, Vahehihifo Ua. ʻI he shot put, ʻa e junior boys, Viliami Faamasa, Vahehahake ʻUluaki. Siope Vaʻinga, Tonga Side School, Samson Hakalo, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e high jump, ʻa e junior girls, Loloha Masika, Vahekolo Ua, Moʻui Manase, Vahekolo ʻUluaki, Riana Lelenoa, Tonga Side School. Ko kinautolu ia fānau, ʻamanaki ke nau kau atu ki he foaki mētali ʻo e houa ko eni. Ko ia fakahoko atu ki he ngaahi vahe ko eni ko hoʻomou fānau eni naʻe ui atu. Ke fakaofiofi mai leva ia ki he feituʻu ko eni fakahoko ʻetau foaki mētali. Ke fakakakato ki he fatongia ko ia. Pea tau tali ai pē ki he fakalangilangi, ke meʻa mai, pea toki hoko atu ʻetau fainolo mita ʻe 100, pea mo ʻetau polokalama lele fuka. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni ko e teuteu atu ki he foaki mētali he taimi ni. Hangē ko ena ʻe fakaongo atu. Kau faiako ko eni ʻo Vahekolo Ua, ko eni takoto he tēniti ko ē. Siʻi kole mai e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine ko eni mei he tepi. Mou kātaki ʻo tuʻu ʻo hiki mai ki he tēniti ke nau fakamalumalu ai e toenga ko eni. Ngalingali pē kuo ʻosi e feʻauhi shot put ia. ʻOua te mou ʻita mai, ko e siʻi kole mai ia mei he kau. Mou kona ko e foʻi toko ono ko ena, mou takitaha mai pē foʻi pou, haʻu mo ia. ʻOua te mou toe sio mai ke toe ʻalu atu ha taha. Mou kātaki toʻo mai ki he tēniti ko ena, tuku mai ki he tepi ke siʻi malumalu ai e kau ngāue ko ia. Mālō, mālō hono tali e kole. Hiki mai, ʻoua ʻe mā. Toe tā ʻe taha foʻi fasi ke ʻave ʻaki e teniti ke ʻalu. ʻAi taki mai ke te pī, ē. ʻOleva, ʻoleva e pou mai ke ʻalu ke fakaaʻu e teniti. You are the official wifey. Pas speed, mo sa fais pas tirer de life. T'as pas les parler, rien que ça, yo propre. Si yo vin trop proche, moi-même, t'inquiète pas les corps. Yo pas itch, you are the official wifey. You can snitch, là, mon gars, des amis comme life. Tout le monde, rélé, rélé, devant mon la porte. Moi, j'ai dit, t'as pièce, non, mon bac à faire. Mālō. Mālō e faifai pē ʻa ʻomai tau teniti. Kole atu ki he foʻi lanu koula ko eni mei Faʻimata. ʻOua te ke ʻalu koukou ʻi naʻa ke kau e hiki teniti. Mālō, ko e kiʻi kole eni ia ki he fakaʻuli ʻo e meʻalele, ko e ʻEla 21336, ko e Toyota Voxy, ko e taki kole mai e meʻalele ki fakataki muʻa ʻo. Ko ia, tuʻu he taimi ni ko e fakakakato atu pē he ʻa e ngaahi tafaʻaki pē ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi. ʻI he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau malaʻe, pehē foki he fakanofonofo. Ka ko ʻetau talitali pē he, ʻe hoko atu ki heʻetau kiʻi foaki mētali. ʻA ia naʻe ʻosi ui pē ʻetau foaki mētali. ʻA e kau maʻu mētali naʻe ʻosi ui pē. Ka ko ʻetau hoko atu ia ki heʻetau foaki mētali. Pea talitali ai e meʻa mai e fakalangilangi. Ko e ʻEiki Palēmia, Minisitā Ako, Huʻakavameiliku. Pea hoko atu leva ʻa ʻetau fainolo. Te u ui atu ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau kau ʻi he foaki mētali. Kapau te ke maʻu, te u ui fakaʻosi ʻa kinautolu, ʻosi taimi ke nau fakaofiofi mai ki he feituʻu ko eni ʻoku fakahoko ai ʻetau foaki mētali. Foaki mētali, talitali ai ki he fainolo. Fakamanatu mai pē ʻetau ngaahi meʻa maheni pē naʻe fakamata ʻaneafi, ko ʻetau veve, fakatokangaʻi ange ko e ʻaho ni ʻoku ʻalu ke kiʻi mālohi ange e hauvili, ko e lahi ke ʻomi e veve mei he tafaʻaki ko eni ʻa Vahekolo ʻuluaki mo Vahekolo ua. Nofo mai leva mo nautolu ena. Vahekolo ʻuluaki mo Vahekolo ua, ka ʻoku fai ʻa e fakaʻosi atu mo Nofoʻanga pea mou kātaki toʻo atu pē ʻo fakaʻaongaʻi atu e ngaahi pini veve ko ena ʻoku faʻo atu ai. Koeʻuhi ke ʻoua toe puhi mai ki loto malaʻe ni. Pea ko kimoutolu ko ena ʻoku ʻi loto malaʻe, kapau ke lue ʻo ofi atu ha feituʻu ʻoku ʻi ai ha kiʻi laʻi veve ai, kātaki ʻo anga lelei pē ka ke toʻo atu. Tokoni pē ki heʻetau fakaʻosiʻosi ʻa e efiafi, ke siʻisiʻi ange hotau fatongia. Koeʻuhi ko e ʻapongipongi na. Tau fakamālō pē tautolu ki he kau taki ko eni ʻo e Potungāue heʻenau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻetau sipoti. Ke ʻosi pē ko e ʻaho ni pea tau mālōlō taʻeako ai pē, tau toki ako pē he uike ki tuʻa. Mālō, kau maʻu mētali, kau pule sipoti, kau mai ngaahi vahe. Fakaongo mai ka te ui atu kinautolu kau he foaki mētali. Lola Fīnau, Midget Girls, Lola Fīnau, ʻOfaloto Moala, pea mei Lola Fīnau Vahekolo ʻuluaki, ʻOfaloto Moala Vahekolo ua, Malieta Fish Vahekolo ʻuluaki. ʻE Midget Boys, Tevita Tangimana, Hihifo ua, Viliami Longopoa Vaheloto, Junior Halalilo, Vahekolo ua. ʻI he Junior Girls, Loluha Masika, Vahekolo ua, Tifeni Vea, Vaheloto, Litea Tupou, Vaheloto. ʻI he Junior Boys, Siaosi Tali, Vaheake ua, Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki, Anton Pahulu, Vahehihifo ua. Ko e Junior Boys, shot put, ko Viliami Faʻamasa, Hahake ʻuluaki, Siope Vaʻinga, Tonga Side School, Samson Hakalo, Vahekolo ʻuluaki. ʻI he high jump, ʻa e Junior Girls, Loluha Masika, Vahekolo ua, Moʻui Manase Vahekolo ʻUluaki, Brianna Lelenoa, Tonga Side School. Ko ʻetau fānau ia ʻoku totonu ke nau kau ʻi he foaki mētali ko eni. Kātaki kapau ʻoku mou ʻi hena, pea tuku mai leva kinautolu ki he feituʻu ʻoku fakahoko ai e foaki mētali, ʻuhinga ke fakakakato e fatongia ko ia ka tau hoko atu. Mālō. Konga ia he taimi ni kei fakakakato atu pē mei heni ʻa e ngaahi polokalama ʻe fakahoko. ʻA ia ko e foaki mētali eni te tau hoko ki ai. Toe pē ʻetau foʻi ʻiveni lele foki ʻe ua. ʻA ia ko e fainolo mita 100, ko e fainolo ʻi he lele fuka motumotu, ko e ongo foʻi lele pē ia te tau fakaʻosi ʻaki e ʻaho ni. Lolotonga ia hono kei fakakakato atu e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pea mo fakanofonofo mai pē ʻa e kinautolu ʻoku nau kei fakaaʻu mai ki heni. Hangē ko e kei talitali ai pē ʻa e fakafakalāngilangi. Pea kuo ʻosi ʻi heni pē foki e kau lakanga ʻo e Potungāue Ako ia mo e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOku ʻi heni e talēkita leʻoleʻo ʻa e Potungāue Ako, ka ko ʻIsikeli Oko. Pehē foki ki he, ʻoku ʻi heni mo e fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu 6, Tulusi Tei. Pea pehē foki ki he fakafofonga mālōlō pē ʻo e Tongatapu 6 pē ko Poasi Tei. ʻA ia ko e fakafofonga lolotonga mo e fakafofonga mālōlō. Naʻe ʻi heni ke fakakakato ʻaki e fakanofonofo e kau fakaafe ko ia ʻoku nau ʻi heni ʻi he houa ni. Pea tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu. Ka ko e tuʻu ʻi he taimi ni ia, ʻa ia ko e kei fai pē ngaahi teuteu mo e ngaahi faofao, fai mo e taliui. Pea fokotuʻutuʻu pea mo ʻetau foaki mētali ʻe hoko mai. ʻI he taimi tatau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsor ʻatautolu. Fakamālōʻia ai pē heni ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻe Mia. Fakamālō foki kia Tofavaha, Toketā Fisiʻahi. Pea pehē foki ki he talafekau lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni, ko e ʻōfisi. ʻE fakamālō lahi ʻaupito foki heni kia Semisi Sika. Pea mo e Five Star Finance Company Limited. Mālō e poupou mo e tokoni. ʻE fakamālō lahi ai pē foki heni ki he Harmony Enterprises. Harmony Enterprises, mei Halaleva. Mālō e poupou mo e tokoni. Pea ko e fakamālō lahi eni kia ʻIfa, pea mo Siva, pea mo e Fakatoumafi. Fakatoumafi Finance. Kae pehē foki ki he Fakatoumafi Cover Trade, ʻi he poupou mai. Poupou mai ki heʻetau fakamafola. Pea ko e fakamālō lahi ai. ʻEtau aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi ʻa ʻetau feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga ʻo Tongatapu ki he ʻaho ni. ʻE anga ko ē ʻoku kiʻi fikafika atu ko ē he taimi ni, mahino pē foki ko e tokolahi ʻoku nau tokanga ʻaupito ki he tuli tafaʻaki ko ia. ʻI heʻetau ngaahi kolisi, ka mou toe tokoni mai eni ki he sipoti ko ia. Kae tautautefito ki he tafaʻaki ko ia ʻo e mētali. Tuku kehe ange hano toki fakakahoa ʻona ia e kau tuʻu ki muʻa he ngaahi kalasi. ʻI heʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ka ko e meimei ko e tuʻu ko ē e tēpile mētali he taimi ni, ʻoku kiʻi, ko tui pē naʻa mou hikihiki pē mo moutolu mei hena, ma tui foki naʻa tau talanoa pē ke tā hamou tēpile. Tā ʻi hamou tēpile ki he fakahokohoko ko ē ʻetau mētali. Ko ʻene tuʻu he taimi ni, ko e anga ko ē ʻoku sio fakalūkufua pē he taimi ni, ko Vahekolo Ua ʻoku taki he taimi ni. ʻA ia ʻoku fakatatau foki ia fakatefito mei he koula lahi taha. Pea ʻikai ke ngata pē heʻenau koula lahi taha, ka ʻoku nau toe mētali lahi taha pē ʻa e tuʻu ia ko ē ʻa Vahekolo Ua ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Hoko hake pē ki ai e Tonga Side School, hoko hake pē ki ai e Vahekolo ʻUluaki. Pea toki hoko hake leva ʻa e ngaahi vahe ko ē, ko Vahe Loto, ko Vahe Hihifo, Vahe Hahake ʻUluaki, Vahe Hahake Ua, ko Vahe Hihifo Ua. ʻA ia ko e meimei hokohoko hifo ia. Pea toki Vahe Hihifo ʻUluaki leva. Ko e meimei hokohoko mai he taimi ni ʻenau tuʻu. Junior Girls, ʻAi, hangē ko e lau ko e fakahokohoko pē nai ʻa ʻetau sponsor maka mei heni pē ia. Ko e ola fakaʻofisale ia ʻe toki fakahā ia ʻanai. Ka ko e tuʻunga pē nai ia ʻoku ʻi ai ko ʻetau kiʻi vakai vave pē ki he fakahokohoko ko ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻa ʻetau tēpile mētali. Ko e anga ko ē ki, ko e ʻalu ko ē ke toe fakaikiiki ange, ʻoku anga pehē ni leva ia. Ko Vahekolo ua, ʻa ia ko ʻenau foʻi koula eni ʻe valu kuo ʻosi maʻu. Ko e siliva ʻe tolu mo e polonise ʻe ono. Ko e Tonga Side School, ko ʻenau foʻi koula ʻe nima, siliva ʻe nima, ko e polonise ʻe ua. Ko e Vahekolo ʻuluaki, ko ʻenau koula ʻe fā, siliva ʻe ua, mo e polonise ʻe fitu. Ko e Vaheloto, ʻa ia ko Vaheloto ko e koula ʻe ua, siliva ʻe fā mo e polonise ʻe ua. Ko Vahehahake ʻuluaki, ko e koula ʻe ua, siliva ʻe fā, mo e polonise ʻe taha. Pea ko Vahehahake ua, koula ʻe ua, siliva ʻe ua, polonise ʻe fā. Vahehihifo ua, ko e koula ʻe taha, siliva ʻe ua, mo e polonise ʻe ua. Pea ko Vahehihifo ʻuluaki, ko e polonise ʻe ua. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ia. ʻE anga pē ia ʻeku kiʻi fika ʻaʻaku. Naʻe fēfē hoʻo fika ʻa koe mo e tēpile? ʻE tau toki sio fakataha pē ki ai ʻanai ʻi hono fakamāpopo mai mei he kōmiti ʻa ʻene tuʻu. Ka ko ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, tau kiʻi mālōlō lelei pē. Teuteu atu ai pē ki he foaki mētali, hoko atu ki he mita ʻe 100, hoko atu ai pē ki heʻetau lele fuka mita ʻe 100. Ka ʻoku ʻi heni pē ʻetau DJ ʻatautolu, fakavelevela pē. Talitali ai pē ʻetau fakafakalāngilangi, pea hoko atu ai pē mo ʻetau polokalama fakakakato ʻo e ʻaho. Ka ʻo e konga mahuʻinga ʻoku kei ʻafua, ʻoku kei ʻalomālie, pea ʻoku laʻā lelei ʻaupito ʻa Teufaiva ia ʻi he hoʻatā ni. ʻEtau aʻu mai ko ē ki he hoʻatā ni, kei ʻalomālie pea kei ʻafua pē ʻa Teufaiva. Mo hono kiʻi havilivili, mokomoko lelei pē ki he anga ko ia ʻo ʻetau kau fakataha ʻi he sipoti. ʻOku ou tui pē ko e kau ikuna eni e mētali, ʻoku nau ʻi loto malaʻe he taimi ni. Ke foaki leva e ngaahi mētali ko ia ʻi he taimi ni. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku tulemohe DJ ia pe ʻoku ʻosi foki ia. ʻOku ʻikai ke toe ongona mai ʻetau DJ ke ʻai ha kiʻi fasi fakamāmāfana. Konga pē foki ia ʻo ʻetau fononga ʻatautolu, ka ko e ngaahi fakamāmāfana ko ia e ngaahi hiva. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha atu ai he lolotonga ni ia. Teuteu ke tau foaki mētali. Foaki ʻetau mētali, hoko atu ki heʻetau mita 100, lele fuka mita 100. Ko ʻene tuʻu ia ko ē he taimi ni, ko e hangē ko e lau, mālōlō lelei ai pē kau lele, teuteu ai pē ke nau toki tuʻu mai ki he ongo foʻi lele fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho. Mālō, mālō. ʻOku ou tui pē kuo ʻosi maʻu mai ʻetau kau foaki mētali. Kole atu ki he fānau ko eni ʻoku ʻi muʻa ni e fofonga e grandstand, mou foki atu ki homou ngaahi nofoʻanga. Kae fakakakato ʻetau polokalama foaki mētali e houa ko eni. Mālō. Kole pē muʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, ke fakakakato ange e ngaahi foaki mētali ki he faʻahinga ʻoku nau ikuna, naʻa nau ikuna ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻi he ʻaho ʻaneafi kae ʻumaʻā e houa pongipongi ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ai ki he Talēkita Leʻoleʻo, ʻIsikeli Oko, ke ne fakamolemole muʻa, ka ne foaki ange ʻa e ngaahi mētali ko eni ki he kau ikuna ko eni. ʻI he shot put, junior girls, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻave ia kia Seini Vikilani, Tonga Side School. Ko e kau tama ko eni te mou ʻalu mutu ki ʻolunga. Ua, pea mo e mētali siliva, Makeleta Fekau, Vahe Hahake ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, Thursday, pea mei Tonga Side School. Tokoni mai kau faiako ko eni ki he kau tama ko eni. Mou kātaki ʻo pasipasi mai e kau ikuna ʻi he feʻauhi ko ia, Punou. Mālō. Fakamālō atu Talēkita Leʻoleʻo, maʻu faingamālie. Te u kole heni ʻa e tokoni talēkita ki he tafaʻaki e truancy, ke ke hanga lelei muʻa Kalafitoni Lātū, ʻo foaki ange e ngaahi mētali ko eni ki he kau ikuna ko eni. Ko e junior boys, ko e kau ikuna ʻi he shot put, ʻa e junior boys. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Samisoni Hakalo, Vahekolo ʻUluaki. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Siope Vaʻinga, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Viliami Fāmasa, Vahe Hahake ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, fānau, nau ikuna feʻauhi ko eni, teuteu, Punou. Mālō. Fakamālō atu ki he tokoni talēkita e tafaʻaki e truancy ʻi he fakakakato e fatongia ko ia. Te u kole heni ki he tokoni palēmia mālōlō, Kuasitei, ʻe kātaki muʻa ʻo foaki ange ngaahi mētali ko eni ki he faʻahinga ʻoku nau ikuna feʻauhi ko eni. Ko e high jump ʻa e junior girls, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Riana Lelenoa, Tonga Side School. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Moʻui Manase, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ʻe Loluhama Sika, Vahekolo 2. Pasipasiʻi mai, nautolu ko ē ʻoku nau ikuna he efiafi ko eni, Punou. Mālō. Fakamālō atu ki he Tokoni Palēmia mālōlō. Ko e faingamālie ko eni ke kole ki he Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 6, Tulusitei, ke fakamolemole muʻa, ka ke foaki ange e mētali ki he kau ikuna ko eni. ʻI he Junior Boys High Jump, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Siosaia Setefano, Vahekolo 2. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Lisiate Kofe, Vahekolo 2 ai pē. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ki he Tonga Side School, Joseph Tuʻinukuafe. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai, fānau nau ikuna he feʻauhi ko ia, teuteu, Punou. Mālō. Kole atu ki he kau ʻōfisa ako mei he ngaahi vahe, ʻe hoko atu ʻetau foaki mētali, ke mou lava mai muʻa, ke fakakakato ange hono foaki ʻa e ngaahi mētali ko eni te tau hoko atu ki ai. Mālō. ʻI he feʻauhi discus, tolo discus, ʻa e Midget Girls, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻave ia kia Mafileʻo Tali, pea mei Vahe Hahake 2. Kātaki atu pē kau fakafofonga ko eni ki he puha. Kātaki mai kau faiako ko eni, ʻoku tangutu ko eni he meʻa tokoni mai ki heʻetau fānau. Tolu pea mo e mētali polonise, Mafileʻo Tali, Vahe Hahake 2. ʻAlu pē ki he puha. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Fuamanini Lolohea, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Alexandra Pomana, Tonga Side School. Te tau hoko atu, teuteu, Punou. Te tau hoko atu ki he Midget Boys, tolo tisikasi ai pē, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Tulutulu Kalaniuvalu Junior, pea mei Vahekolo 2. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Mafi Laumape, Vahekolo 2 ai pē. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Fatai Havealeta, Tonga Side School. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna ʻi he feʻauhi ko eni, teuteu, Punou. Mālō. ʻI he Junior Girls ai pē, feʻauhi tolo tisikasi, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻave ia kia Tunufaʻi Moala, Vaheloto. Ko e ua, pea mo e mētali Siliva, ʻave ia kia Meleane Fakahau, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku toe ʻave pē mo ia ki he Tonga Side School, Seini Vikilani. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, tau ikuna ʻi he feʻauhi ko eni. Teuteu, punou. Mālō. ʻI he Junior Boys, feʻauhi tolo tisikasi ai pē, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia Edward Siale, Vahekolo ʻuluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Viliami Faʻamasa, Vahehaake ʻuluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku toe ʻave pē mo ia ki he Tonga Side School, Siope Vaʻinga. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, fānau ʻoku nau ikuna e ngaahi feʻauhi ko ia. Teuteu, punou. Mālō. ʻI he long jump, long jump, midget girls. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Malieta Fisi, Vahekolo ʻuluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻOfaloto Moala, Vahekolo ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia ki Vahekolo ʻuluaki, Lola Fīnau. Mou kātaki ka mou pasipasiʻi mai, fānau ʻoku nau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, punou. Mālō. Te tau hoko atu ki he midget boys, feʻauhi puna lōloa ai pē, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Junior Halalilo, Vahekolo ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Viliami Longopoa, Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Tēvita Tangimana, Vahehifo ua. Kātaki, ʻa mou pasipasiʻi mai. Vaheloto, ko e ange mētali siliva. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai, kau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, punou. ʻI he puna lōloa ai pē, ʻa e junior girls. Ko e ʻuluaki, ko e tolu pea mo e mētali siliva, ʻoku ʻave ia kia Litea Tupou, Vaheloto. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Tifeni Vea, Vaheloto ai pē. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Lolu Hamasika, Vahekolo ua. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, punou. ʻI he junior boys ai pē, feʻauhi puna lōloa, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Anton Pahulu, Vahehifo ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Maʻasi Faiva, Vahekolo ʻuluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siaosi Tali, Vahehaake ua. Mou kātaki ka mou pasipasiʻi mai, kau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, punou. Te tau hoko atu ki he triple jump ʻa e junior girls. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Melenaite Vailase, pea mei Vaheloto. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Meleseini Tuʻifua, Vahehifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki, ʻaho fakafofonga, Mele Seini Tuʻifua. Mele Seini Tuʻifua, Hihifo ʻuluaki, tuʻu mai pē ha kiʻi leka hena ʻo fakafofonga mai pē. Tuʻu mai pē ha kiʻi taʻahine hena ʻo fakafofonga mai pē. Ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Litea Tupou Vaheloto. Mou kātaki mou pasipasiʻi mai kau ikuna ki he feʻauhi ko ia. Punou. Mālō. Ko e fakaʻosi ko e Junior Boys. Triple jump ai pē. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Siaosi Tali, Vahehaʻa Ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Sefanaia Ross, pea mei Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻEvangelio Paongo, Vahekolo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna e feʻauhi ko ia, Punou. Mālō. Fakamālō atu ʻe Talēkita Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kau fakaafe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa ako, kae ʻumaʻā kimoutolu fānau, fakakakato ʻa e kiʻi polokalama foaki mētali ʻo e houa ni. Mālō. ʻE tuku muʻa ke tau hoko atu ʻetau polokalama, ki heʻetau ngaahi feʻauhi ʻoku kei toe, toe pē ʻetau feʻauhi ʻe ua, ko e lele mita 100, pea mo e lele fuka. Mālō. High jump. Kau leka ko ena ʻoku vaʻinga ʻi he fakamolū high jump, kau faiako ko ena ʻoku ofi atu ai. Kole atu ke tuku e fakamolū naʻa maumau, mālō. ʻi he hingoa. Kae kehe, ko e tuʻu ia ʻi he taimi ni ia, te u tau lava atu e konga ko ia e foaki e ngaahi mētali ko ē he taimi ni. Ka te tau kei talitali ai pehē ke fakakakato e taliui, pea mo e hoko atu ai pē ke tau taliui ko eni ʻa e mita 100. Ko e taliui eni e mita 100. Ko ia eni te tau hoko atu ki ai pea tau hoko atu ai pē ki he mita 100. Ko e taha ko ē ko Tangimausia Sili, fiemaʻu mai ʻe Tēniti Mastering, kau faiako ʻo e Tonga Side School. Hoko atu ai pē ki he tau 100. ʻOku vave pē foki ia. ʻA ia ko eni tuʻu ia he taimi ni. Kei talitali, ko e mālōlō ko eni ko e talitali pē ke meʻa mai e fakafalangilangi. Kae kamata e tau 100. 100 ko ia e fānau, totonu ke hū ha kiʻi foʻi lele leva e finemātuʻa. Heiʻilo naʻa nau ʻosi leva honau ivi ai ke ʻoua te nau toe lele ʻanai. Mālōlō lelei pē ʻetau fānau. Taitaimi pē. ʻI taitaimi pē ʻetau mita 100. ʻOku ou tui ko ʻene meʻa mai pē ʻetau fakafalangilangi, ʻo kamata leva ai ʻetau mita 100. ʻOku ou tui ko e aʻu ki ai ka ke toe tatali, kapau ʻoku ʻi ai ha fānau kei teʻeki aʻu ki he Tēniti Mastering, ʻosi taimi ke fai mo kei ai, ko ʻene aʻu mai pē ʻetau fakafalangilangi ko ʻetau kamata. Fānau ko eni kei ʻasi holo he tuleki ʻi loto, ʻalu ki homou nofoʻanga, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ke mou toe lele holo ai. Fakamālō atu kau tauhi fānau. Mālō hoʻomou kei nofoʻi mai ʻetau sipoti. ʻIo, tā atu ia naʻa pē kuo angovi, tā e fasi masi. ʻOua. Five, two, six, rock. Ko ia ko ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, ko ʻetau teuteu atu pē ki he mita 100. Ko eni ko e fakalangilangi eni kuo meʻa heni ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ʻa Huʻakavameiliku. ʻI heni ʻi Teufaiva ko e fakalangilangi ʻo e sipoti. Pea naʻe kei tatali pē foki e lele mita 100 mo ʻetau lele fuka, ko e ongo lele fakaʻosi pē ia ʻi he meʻa mai fakalangilangi ka tau fakakakato e tafaʻaki ko ia. He koeʻuhi he ʻoku hoko atu mo e ngaahi polokalama ʻa e ouau tuku ko ia ʻo e sipoti. Pea tau kau fakataha atu ai. Eke ko e taimi ni ia, pea ko eni ʻoku lolotonga fakakakato pē mo e taliui ʻo e mita 100, kae tuku mai. ʻA ia ko ʻetau lele mālie ʻaupito eni te tau aʻu ki ai he taimi ni. Teʻeki hoko atu ʻetau feʻauhi sipoti mo e faingamālie ko eni, Ko e ʻuluaki fainolo. ʻUluaki fainolo, ko e fainolo ia ʻa e fānau fefine taʻu 9. Fānau fefine taʻu 9, ʻoku lele mai heni ʻa Penina ʻIketau, Leilani Pouono, Paseka Māvae, Veisinia Sili, Ualesi Maile, Kisaea Talanoa, Henrietta Naufahu, mo Siokapesi ʻAisea. Ko e kau lele ia heʻetau fainolo ko eni ʻo e mita ʻe 100 ʻa e fānau taʻu 9. Fānau fefine taʻu 9 ena ʻoku meʻa atu ki ai, nau leleʻi kātoa foʻi leine valu ʻa e fainolo ko eni ke ʻataʻatā ʻaupito ʻa e lele. Ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hiti, ko Veisinia Sili, ko Veisinia Sili ko e taimi lelei taha ia. Ofi atu ai pē he tafaʻaki ai ʻa Ualesi Maile, pea mo Paseka Māvae, ʻa ia ko e ngaahi taimi lelei ia ʻo ʻetau fānau taʻu 9, mita 100. ʻA ia ko e teuteu atu ai pē ke nau tuku mai. ʻI kaka ʻoku ʻi ai e ongo hahake ia ʻe ua, ʻe ua heni. Hahake ua ʻe ua. ʻOku ʻi ai mo e vahekolo, Tonga Side School meimei kātoa pē heni ʻi he lele ko eni. ʻA ko eni ʻoku nau tuʻu mai ki honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ke nau tuku mai. ʻIo, pea haʻu. Nau matamata tatau mai pē ke aʻu mai ki he mita 10, ʻosi ʻilonga ʻaupito e ʻasi ia Veisinia Sili. Hahake ʻuluaki ia Veisinia Sili ena kuo ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai e hahake ua ko Ualesi Maile, ka ko kolo ʻuluaki ena he tafaʻaki ki tuʻa. ʻUluaki atu ai pē ʻa hahake ʻuluaki. Pea mo hahake ua, ē? Hahake ʻuluaki, hahake ua. Ko e ʻuluaki ua pē ia ʻo ʻetau feʻauhi. Hangē tau naʻe tolu hake tafaʻaki ki loto ʻa ʻIketau ia mei vahekolo. Ka ko ʻetau fainolo ko eni ʻetau fānau fefine taʻu 10. ʻOku ʻi ai ʻa lele mai heni ʻa ʻIva Halapua, Mary Rose Pole, ʻAlilia Makasini, Kalolaine Vea, Tupou Kuki, ʻAlisi ʻAsipeli, Lesieli Mapa mo Sinifia Kaitapu. ʻA ia ko e mita 100 ē, ko ʻenau taimi lelei taha ʻoku nau fihi pē. Ko Kalolaine Vea, ko Tupou Kuki, pea mo ʻAlilia Makasini, ʻe foki ʻa Mary Rose Pole, ko ʻAlisi, nau meimei vāvāofi ʻaupito pē ʻenau taimi ʻanautolu ia. ʻE toki mahino ʻi he foʻi lele ko eni, pe ko hai te ne maʻu. Neongo ko e taimi lelei taha naʻe ʻomai ʻaneafi ko Kalolaine Vea, mei vahekolo ua, ko e taimi lelei taha ia. Ka ko e vakai ko ē ki he anga ʻo e vahavaha ko ē ʻenau taimi, ʻikai ke fuʻu vāmamaʻo. ʻIkai ke nau fuʻu vāmamaʻo ʻenau taimi. Tau teuteu atu ki he fainolo lele mita 100, fānau fefine taʻu 10. Ko ʻetau event fika 28 ia ʻo e ʻaho ni. Nau ʻosi honau ngaahi sitata, maaka, tuʻunga. Teuteu ai ke nau tuku mai, ko e talitali pē eni ke maau atu e tepi. Kae tuku mai. Kei fakamāpopo e kau ngāue ko ia ʻi he tepi. Teuteu ke maau mai e tepi ka nau tuku mai he fānau fefine taʻu 10 eni ko ʻenau fainolo ia, ko ʻenau lele mita ʻe 100. Maau. ʻOsi tuku honau ngaahi tuʻunga takitaha, teuteu ai ke nau tuku mai. Tuku mai taimi ni ʻenau lele. Matamata tatau mai pē ʻenau lele mai. Kamata ke ʻasi mai taimi ni. Kimuʻa, Hahake ʻuluaki ʻenau ʻasi hake ʻi Mohe Tapaki ki loto. Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Vahekolo ʻuluaki. Nau ʻaʻa atu taimi ni ki he tepi. ʻUluaki atu, Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Mālō. Kolo ʻuluaki. Mālō fana. ʻI he midget girls. Hangē ko ʻeku lave. Midget girls. Neongo naʻe taimi lelei taha ʻa Kalolaine Vea ʻaneafi ka kuo ikuna e lova ia ʻi he fainolo ʻe Mary Rose Pole mei Hahake ʻuluaki. ʻAi ke hoko atu e taimi ni ki heʻetau midget tamaiki fefine. Lele ai ʻa Melenaite Pateta, ʻAkapei Pouono, ʻOfa Sikuea, ko Langakali Peni, ʻAne Tali, Luseni Mafileʻo, Tangimousia Sili, mo ʻIona Tuʻitavuki. Ko e taimi lelei taha heni ʻaneafi ko Langakali Peni, mei Hahake ua. Naʻe meimei taimi tatau pē mo hono kaungā lele ko ʻAne Tali. Hahake ua lōua. Ka ʻoku vāvāofi pē, ko e foʻi lele ko eni ʻe toe mālie pē mo ia. Vāvāofi pē mo e taimi ʻa Luseni Mafileʻo, pehē foki he taimi ko ia ʻOfa Sikuea. Ko e kau veʻe vave ia. Neongo ko e taimi lelei taha naʻe maʻu ʻe Langakali Peni. Ka ʻoku nau vāvāofi pē. Nau kei ʻi honau ngaahi tuʻunga, teuteu ai ke nau fakakakato mai. Mita 100 ʻa e fānau fefine midget. Maau mālie mai ʻenau tuʻu, ko e fakaʻilonga eni mei he tepi, fakaʻilonga mei he tepi, kuo faingamālie ia. Faingamālie mo e sitātā. Ka nau kamata mai. Ko ena, midget ena. ʻIo, tuku mai, nau haʻu ko ia ʻoku puna mai lele ko ia Vahekolo ia. ʻOfa Sikuea. Kae kehe kei taki mai taimi Langakali. Langakali Peni, ʻOfa Sikuea hono tafaʻaki. Fika tolu atu pē ʻa toe Hahake ua pē he tafaʻaki. ʻA ia ko Hahake ua, Vahekolo ʻuluaki, Hahake ua. Ka ko e lele mālie ia ʻa e foʻi toko tolu ko ia, naʻa nau ʻuluaki ua tolu pē heʻenau lele ʻanenai. Ka ʻoku kei tuʻu ki muʻa ai pē ʻa Langakali Peni mei Hahake ua. Ko e fakaʻosi eni e tamaiki fefine, junior. Lele heni ʻa Touna Tupoumālohi, Matei ʻAlona, ko Kalaki, ko Meletiola. Meletiola ʻAholotu, ko Teisa Fuko, Malina Maʻafu, Moʻui Manase, Vai Talanoa, Angelina ʻAho, Mele Pōmana. Ko e taimi lelei taha mei heʻenau hiti ko Malina Maʻafu. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu mamaʻo pea mo Moʻui Manase. Pea Vai Talanoa, kae pehē foki kia Teisa Fuko. Nau vāvāofi pē. Ko e lele eni ʻe mālie ʻaupito ia. ʻA e lele ko eni. Ngali fakaʻilonga hinehina atu e tepi, ʻosi maau atu. Maau mai pea mo e sitātā. Ka nau tuku mai. Mita 100 ʻa e Junior Girls. ʻIo, nau tuku mai ka ʻoku toe false start, nau toe foki. Nau toe foki pē ki he sitāta. Nau toe lele foʻou mai pē. Nau tuku mai ko eni, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. Hihifo ʻuluaki ena. ʻAsi mai Hihifo ʻuluaki. Ko Vahekolo ʻuluaki. Vahekolo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki ena. Hihifo ena kuo ʻosi fakalaka ki he taimi ni mo Vahekolo ʻuluaki. Nau ʻunu mai ki he tepi taimi ni. Hihifo ʻuluaki, Kolo ʻuluaki. Ko e ʻuluaki ua ia. Ikuna ai pē Malina Maʻafu ʻo e vahe Hihifo ʻuluaki. Angelina ʻAho, Vahekolo ʻuluaki. Kātaki ko Vahekolo ʻuluaki ko Moʻui, ē? Moʻui Manase. Pea mo toe Vahekolo ʻuluaki pē taʻe tolu ko Melitiola ʻAholotu. Tau hoko atu tautolu he taimi ni ki heʻetau fānau tangata taʻu 9. Fānau tangata taʻu 9 eni. Siaola Mahe, ko Kezra Fahiua, Vincent Faʻapoi, Pilise Taufa, Uepi Pongi, Heamasi Taulanga, Sione Kula, mo Viliami Fotu. Laveʻi he naʻe ui ʻa Viliami Fotu, ka ko eni kuo ʻasi pē ʻa Viliami Fotu ko eni. Tuliki ko eni e leini 8. Mahalo naʻe kei kumi hono sū ke tui. Kalasi foʻou ia sipaiki naʻe kei talitali mai siʻi ke aʻu mai ka ne tui. Ka ko ia, ko e kau tama ia, ko e taimi lelei taha mei heʻenau hiti, ko Pilise Taufa. Taimi lelei taha ia. ʻOku ʻikai ke fuʻu vā mamaʻo e foʻi kau tama kātoa, ko Pilise, ko Uepi Pongi, ko Vincent Faʻapoi. ʻA eni ʻoku nau tuku mai nautolu he taimi ni ki heʻenau lele. Ko ena, vahe Hahake. Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Hahake ua, Hahake ua ʻe ua. Hahake ua mo e Hahake ua pē ʻoku na fetaʻutaʻomi atu pē ki he ʻuluaki mo e ua. Na ʻoatu atu ki he tepi taimi, Hahake ua ʻe ua. ʻIo. Hangē ko e ongo tama ia ko Pilise Taufa, Uepi Pongi, ko e ongo tama ia Hahake ua, ko hona ʻuluaki ua ko ia, ʻi he foʻi lele mālie, ko ena kiʻi mavahe naua ia ki muʻa. ʻIkai ke, hoko atu ki he taʻu 10, fānau tangata taʻu 10 eni, ʻoku lele mai heni ʻa Samiuela Manu, Rodrigo Taʻiloa, Viliami Langi, Saimone Fakaosilea, Matavai Taufalele, Tali Fukofuka, Tēvita Filimone, pea mo Tupou Toutai. Ko e taimi lelei taha heni ko Saimone Fakaositā. Saimone Fakaositā ko e taimi lelei taha ia. Ka ʻoku nau vāofi ʻaupito pē mo Matavai Taufalele, pea mo Viliami Langi, ʻi he lele, pea fekau Rodrigo Taʻiloa, pea mo Tali Fukofuka, Tēvita Filimone. Vāofi pē ʻenau ngaahi taimi ʻanautolu. Ka ko e taimi lelei taha ia ko Saimone Fakaositā. Ko e Saimone Fakaositā naʻe ʻi lalo he sekone 14. ʻA eni sekone 13 ia. 13.78, 14 mālie ʻa Matavai. Ka toki hokohoko hake ai. Ka ʻoku nau vāofi pē taimi ia. Mahino pē, ko e lau sekoni, ko e lau poini, ko e kiʻi mavahe. Mei he ʻuluaki mei he ua. Ka te tau toki vakai fakalelei ia. Lele mai ko eni. Ko eni ʻoku nau tuku mai he taimi ni, nau kei matamata tatau mai pē he taimi ni. ʻIlonga mai, ʻasi mai loto. ʻAsi mai ʻa Vahekolo ua ia. Vahekolo ua. Vahekolo ua naʻa kuo fakalaka he taimi ni. Vahekolo ua, toki tōmui e tulituli mai ko ia ʻa Hahake ua. Ka kuo Vahekolo ua, Hahake ua. ʻO ia, Saimone Fakaositā ia. Masiʻi ena kuo ne toe maʻu pē ia ʻa e lele. Kātaki, Vahekolo, ē? Vahekolo ua. ʻO ia. Saimone Fakaositā ia. Toki ua atu kia Tali Fukofuka ia. Nau toe kiʻi fetaʻotaʻomi hake pē he tuliki ʻa Matavai mo Viliami Langi. Hoko atu e taimi ni ki he midget, fānau tangata, midget. Lele mai heni ʻa Lousa ʻIlangana, ko Viliami Longopoa, Takelesi Sauaki, Jouda Tuʻitakau, ʻEmosi Moala, Māmaloa Vailea, ʻIsimeli Televave mo Filipe ʻAholomu. Ko e taimi lelei taha ko ē mei heʻenau hiti. Ko Jouda. Jouda Tuʻitakau. Ka ʻoku ʻikai ke nau fuʻu vāmamaʻo. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa ʻĒmosi Moala, pea mo Takilesi Sauaki. Ko e foʻi tolu ia ko ē ʻoku nau meimei matatatau pē ʻenau taimi. Pehē kia Māmaloa Vailea, pea mo Viliami Longopoa, vāofi pē ʻenau ngaahi taimi ʻanautolu. Ka ko nautolu ena he taimi ni he starter. Tuku mai. Toe nau toutou foki pē. Toutou foki pē. ʻE kamata foʻou mai pē. ʻAi ke he nau kei faingamālie pē ke nau tuku mai. Toe foki. Ko e toe foki ko eni ʻe ʻi ai e tokotaha ia ʻe ʻalu. ʻOku kiʻi fakaʻofa tama e kole ʻa e kulokula mo e lanu pulū. Kei ʻoange pē faingamālie ko e Kauleka. Pau pē ke pehē. ʻIo, tuku mai. Haʻu ai pē he taimi ni, nau kiʻi tomo mai ki muʻa he taimi ni, ʻasi mai taimi ni ʻa Kulokula ena, ko Vahe Hifo ena. Kuo ʻosi falaka hake taimi ni pea mo Vahe Loto, Vahe Hifo. ʻIo, falaka hake taimi ni ʻa Vahe Loto ia. Mahino pē tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Jouda Tuʻitakau ia. ʻI hono ongo tafaʻaki pē, ko e ongo tama ko ia mei Hihifo. Ka hoko atu ki he fainolo e Pea mo Hahake. Ka ʻoku mahino pē pea ʻĒmosi, Jouda Tuʻitakau ia mei Vahe Loto. Falaka hake pē he tepi. Tau mita 100 fakaʻosi eni ko ʻetau fānau tangata junior. Lele mai heni ʻa Sione Mahe, Lisiate Kofe, ʻIsileli Kaivelata, Fonua Moeaki, Siosaia Setefano, Lātū Faʻoa, Ula Mohenoa, pea mo Fakavā Kaisa. Mahino pē lele ko ia ʻe ko eni ʻa Fonua Moeaki, ko e taimi lelei taha pē ia mei heʻenau hiti ko ē ʻaneafi. Fonua Moeaki, ʻa ia ko ia pē pea mo Saia Setefano, naʻa na ʻi lalo he sekoni ʻe 13. Toki sekoni ʻe 13 mālie ʻa ʻIsileli Kaivelata, pea hokohoko hake ai. Hoko hake mo Lātū Faʻoa, ko e kau vāvāofi ia. Ka ʻoku ʻilonga kiʻi mavahe pē taimi ʻa Fonua Moeaki. Ka ko ia te nau lele mai ko eni he taimi ni. Junior, tangata. Mita 100 fakaʻosi eni. Junior boys. Kātaki, ui atu ki he ngaahi vahe, teuteu ange mo e ngaahi timi lele fuka. ʻIo, ko e taimi tatau pē ʻoku ʻosi faofao mai mo e ngaahi timi lele fuka. He koeʻuhi ko e kau tama ko eni, meimei ko e kau tama tepi eni ʻoku nau ʻi heni. He foʻi lele mita 100, ko ʻenau tokolahi pē ʻanautolu fakakakato, totonu pē ke ʻosi kakato pē e timi ia. Tuku mai he taimi ni. Nau puna mai ko eni ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa Vahekolo. Vahekolo ua nai ʻoku ʻosi muʻomuʻa mai he taimi ni. Vahekolo ua. Haʻu ai pē he taimi ni ke aʻu ki he tepi he taimi ni. Vahekolo ua. ʻUluaki, Kolo ua. Hihifo ua. Pea toki Vaheloto. Mālie ʻaupito hangē ko ʻeku lave, ko e fainolo ia ko e meʻa kehe ia. Talanoa kehe fainolo ia. Ikuna ʻe Siosaia Setefano. Vahekolo ua ia. Siosaia Setefano, ʻIsileli Kaivelata, mei Hihifo ua, pea toki Fonua Moeaki naʻe tolu, mei Vaheloto. Hangē naʻe kiʻi tōmui e langa mai ʻa Moeaki. Ka kuo ʻosi motu mānoa mai e ongo tama ia ko ē. ʻIkai ke toe lava hano tuli. Ko ʻetau event fakaʻosi ē. Ka ko e event pē eni. Teuteu atu pē tautolu ia heni ki heʻetau lele fuka. Ko Ko ʻetau ʻiveni fakaʻosi ia ko ʻetau lele fuka. Teuteu ai mo e laka. Teuteu ai mo e fakakakato ai ʻo e polokalama tāpuni. Pea tau tātuku ʻaki ia ʻa e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Sipoti, tau pehē pē ko e ʻuluaki fuofua sipoti eni ʻa e ngaahi ako lotoloto. ʻOiauē, ki loto malaʻe. Siʻi hanga ʻe he Hahake Ua ko ē, ongo Hahake ʻuluaki ko ē ʻo laiki e fakaʻekaʻe ʻa Vaheloto ʻi loto hē. ʻIkai ke, ka ko e māfana ia ʻoku pehē. Pau pē ke pehē māfana. Ka ko e fakaʻosiʻosi ia ʻo ʻetau sipoti. Fakaʻosiʻosi ʻetau sipoti ʻa tautolu he taimi ni. ʻO mahino ai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Toe pē ʻetau lele fuka ʻa tautolu. Pea lava ʻa e ʻaho. ʻA ia ʻoku mahino pē ʻe ʻi ai e kiʻi taimi ia ʻe fai ai e teuteu mai ʻa e ngaahi timi lele fuka. ʻI ai pē mo e kiʻi taimi ke kiʻi mālōlō he ko e kau tama ko eni naʻe toki lele ko eni, te nau toe lele pē he lele fuka. Ki he feinga ko ia ke mālōlō lelei ʻetau fānau. Kuo pau pē ke nau, ʻoku ou tui pē ko e meʻa naʻe hoko ia ʻi he lele ko eni naʻe toki ʻosi ia mo e ʻaki. ʻA ia ʻoku tau tui pē ʻoku fuʻu lahi e ngaahi ʻiveni ʻoku kau ki ai. ʻIkai ke ʻi ai ha mālōlō lelei. Pea kuo pau pē ke pehē ia. Ko e pau pē ke ongosia e sino ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ko e konga foki ia, naʻe tonu foki e ʻaho ʻe tolu e feʻauhi ia, koeʻuhi ke vahavaha lelei ʻa e kau tama feʻauhi. Ka ko e tāpuaki foki ia ko ē ki he kau tama veʻe oma. Ko ʻenau lele pē ʻanautolu he lele kotoa pē. Ko hoʻo veʻe oma pē, te ke lele koe he lele kotoa pē. Ko e toe tafaʻaki ʻe taha, kapau naʻe tokolahi e kau veʻe oma ke nau vahevahe ʻa e ngaahi lele. Ka koeʻuhi pē ko ʻene meimei tuʻu tokotaha mai e masiʻi. Ngalingali ko ia ʻe fua e ngaahi lele kotoa. Heke, tau talitali ai ki heʻetau lele fuka. Mo e lele fuka ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. ʻIloʻi pē ko ʻetau ʻiveni fakaʻosi eni he ʻaho ni, kau kole pē ke te ʻoatu ai pē e fakamālō ʻi loto houngaʻia koeʻuhi ko e ngaahi kautaha naʻa mou tokoni mai ʻo sponsor ʻetau ngaahi feʻauhi ko ia ʻaho ʻe ua ʻi he sipoti ʻa e ngaahi lautohi pea mo e ngaahi ako lotoloto. Ko e kautaha ko ia ʻa e Leisai, pule mo e kau ngāue ʻo e kautaha Leisai, fakamālō lahi atu. Ki he Billfish Bar and Restaurant, Pacific Timber and Hardware, Tonga Health, A&A Retailer, TV, pea mo e Letiō Tonga, pehē ki he Letiō 87.5 FM, Youth Union, ko e NRL, ko e Punjas, Fakatoumafi Finance, Dryback Office Equipment, pea pehē foki ki he Tonga Athletics Association, e Palesiteni, Semisi Fonua, Sekelitali Paula Havea, ʻi he tokoni kuo mou fai mai pea maʻa e sipoti ʻa e ngaahi lautohi mo e ako lotoloto. Houngaʻia e Palesiteni, pehē ki he kōmiti sipoti, ʻi he tokoni naʻa mou fakahoko, ko e ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Kole atu ai pē ki he kau pule sipoti, kau faiako, mou kātaki ʻo tokoni ange. ʻI ai pē laveʻi ko ʻetau fānau tatau pē naʻa nau fakahoko e ngaahi lele sivi fakaʻosi naʻe toki ʻosi, te nau toe kau mai ki he lele fuka. Kātaki pē kae teuteuʻi ange hoʻomou fānau, kau ʻōfisiale eni ʻi he starter kuo nau maau mālie pē mei ai, tau taliui fakataha pē ai, pea toki fakaʻatā ai e fānau ki he ngaahi fetongiʻanga te nau feʻauhi pē mei ai. Kei fakamanatu atu ai pē ngaahi fakamanatuʻanga maheni pē koeʻuhi ko hotau ʻapi ni e Paʻake Teufaiva. Mo ʻetau veve, kātaki ko ia ʻoku fakatokangaʻi atu pē ki he ngaahi nofoʻanga, fakamālō atu hoʻomou tokoni mai. Ko e ngaahi nofoʻanga ko eni ki he tafaʻaki fakahahake, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo, Hihifo ʻUluaki, Hihifo Ua, Vaheloto, pehē ki he nofoʻanga ko eni tafaʻaki fakatonga, ʻoku ʻi ai ʻa Hahake Ua mo e Tonga Side School. Kole atu pē ko e ngaahi nofoʻanga ko ena ʻoku mou ʻi ai, ʻoku ʻosi ʻi ai pē ngaahi tānakiʻanga veve, ke tātānaki mai hoʻomou veve ʻo tuku mai ki ai ʻi ha taimi faingamālie. Tokoni pē ke fakasiʻisiʻi ange e fatongia ko ia te tau fakahoko ʻi he hili ʻa e feʻauhi ʻi he ʻaho ni. Kei fakamanatu atu ai pē ʻa e maama tapaka, pea mei he Potungāue Moʻui, ʻoku ʻikai pē ha feituʻu ʻe ʻatā ke ke maama tapaka ai ʻi Teufaiva ni. Tau kei talitali ko ia ki he ngaahi timi lelefuka ke maau mālie pea tuku mai kinautolu ki he tēniti ko eni ʻi he sitāta. Kole ki he tāmeʻa ke ʻomai ha kiʻi fasi ke fakaʻā, fakaholo ʻaki ʻetau mamata mo ʻetau talitali ki heʻetau feʻauhi fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Ko e taimi tatau pē tā e fasi, ko e tā pē ia ke fakaholo ki heʻetau mamata. Mo fakakakato e fatongia ko eni ʻoku toe ki heʻetau feʻauhi fakaʻosi. Mālō. sēniti ko eni ʻe Fepi. Kole atu kau pule sipoti. Tuku ange mai ʻa ʻetau kau fakafofonga ka tau kamata. ʻOua te mou toe tala ha meʻa ki he fānau naʻa hala ʻenau lele. Tuku ange mai ka tau kamata. Kole atu ki he kau pule sipoti ko ena ʻo e ngaahi vahe takitaha. Ko e kole pea mo e fiemaʻu pea mei he kau ʻōfisiale ko ia ʻi he sitāta. Kuo nau maʻu mālie mai, kau kole atu ko ʻene maʻu pē homou timi lele fuka pea kātaki kae tuku mai. Fakamālō atu ki Vahe Hihifo. Fakamālō atu ki Vahe Hihifo ʻuluaki ko eni kuo nau maʻu mālie mai kinautolu. Tonga Side School. Ko ia, ko Vahe Hihifo ua, kātaki fakamolemole. Kātaki kau pule sipoti ko ia ʻe Tonga Side School. Fakamāʻopoʻopo ange muʻa homou fānau lele fuka, ʻoku nau kau ki he feʻauhi ko eni ke, ko eni ko Vahe Hihifo ua eni kuo nau maʻu mai. Vahe Kolo ʻuluaki, Vahe Kolo ua. Fakamālō atu Hihifo, Hihifo ua. ʻOsi pē miniti ʻe 5. Tali koula ia maʻa Hihifo. Kātaki. Mālō, mālō Vahe Kolo ʻuluaki, fakamālō atu Vahe Kolo ua. Vahe Loto, pea mo Vahe Hihifo ʻuluaki. Ko ʻetau lea fakamālō ʻoku tau fai ʻanai. Mālō, mālō Vahe Hihifo ʻuluaki. Hahake ua. Mālō. Mālō Vahe Kolo ua. Mālō, kole atu ki he kau pule sipoti. Pasipasi atu e timi sipoti, timi lele fuka, Vahe Kolo ua. Fakaʻapaʻapa. Pea mou toki ō mai pē ki he kau tali ui. Mālō. Timi lele fuka ena Vahe Hihifo. Tuʻu ia he taimi ni ia ko e fakaʻapaʻapa e ngaahi timi. Nau fakaʻapaʻapa ʻetau ngaahi timi. Vahe Kolo ua ena naʻe toki ʻosi atu e lanu pulū. Ko e timi lele fuka eni ʻa Vahe Kolo ʻuluaki, lanu hinehina. Nau lava mai ke fakakakato mai e fakaʻapaʻapa mai ki he fakafalangilangi. Ko e pehē foki ki Hihifo ua, lanu kulokula. Ke ʻai ʻenau fakaʻaliʻali ʻaho ni ke makehe. Ka ko e puleako ia ʻo Ngeleʻia. ʻOsi maau he ʻa e ko e teuteu mai ko eni, ʻasi mai Hahake ʻuluaki heni, maau mai mo ʻenau timi. Ke nau fakaʻapaʻapa mo nautolu, ke nau lava mai fakaʻapaʻapa. Vahe Hahake ʻuluaki. Ka nau toki lava atu ke tali ui. Tali ui pē he tafaʻaki ko eni ʻoku ngaahi timi lele fuka, ko e sitātā pē ia, ko e tepi pē ia. Fou kotoa mai heni ʻi he grandstand ʻo fakaʻapaʻapa, fakafalangilangi, tau kau fakaafe pea pehē foki ki heʻetau mātuʻa tauhi fānau, pea mou toki lava atu ki he teniti ko ia ʻe fai ai hono tali ui kimoutolu. Kole atu ke tau pasipasi, ko e timi eni ʻa Hahake ʻuluaki. ʻUluaki. Nau ʻi he grandstand he taimi ni ke nau fakaʻapaʻapa. Timi Lelefuka ko ia ʻa Vahe Hahake ʻUluaki, ko e ngaahi ako ko ia ʻoku kamata ia mei Muʻa ʻo fononga ai ki Haʻamonga ʻa Maui. Timi ena Hihifo ʻUluaki ʻoku te nau fakaʻapaʻapa mo nautolu. Kiʻi lau ki veesi folofola ia Hahake ʻUluaki. Side School ena ʻoku nau Mālō Vahe Hahake ʻUluaki. Tō mai nautolu ʻi muʻa ko eni. Timi Lelefuka ena Tonga Side School. Nau fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻi honau tuʻa Hahake Ua. ʻI loto atu ki he track ʻoku ʻi ai pē pea mo Hihifo ʻUluaki. ʻIo, lava atu ʻa Side School. Hoko mai ʻa Hahake Ua, lava atu mo Hahake Ua. ʻUnu mai ʻa Hihifo ʻUluaki. ʻO Vaheloto ē ʻoku fakaʻapaʻapa mai mei he tafaʻaki ko ē. ʻIo, Vahe Hihifo ʻUluaki ia. Hoko mai ʻa Vaheloto. Vaheloto eni ko e fakaʻosi pē ia. Timi fakaʻosi ia ke nau fakaʻapaʻapa ko Vaheloto. ʻIo, fakaʻapaʻapa Vaheloto ia. Pasipasi atu e kau feʻauhi, Lelefuka, Vaheloto. Kau tui pē kuo tau maau kātoa ki loto malaʻe. Ko e timi fakaʻosi e fakaʻapaʻapa. Ka ko ena ʻoku nau maau ki loto malaʻe taimi ni, nau maau ki he starter. Ke nau taliui ai, ka nau fokotuʻutuʻu mai. Tufa ki he ngaahi tuliki, pea tau hoko atu leva ʻetau ʻiveni ko ia fakaʻosi ia ʻo e ʻaho. Mālō atu kau pule sipoti, ka ko ʻetau Lelefuka ia. Lelefuka motumotu ia. Fiemaʻu ko ē ʻetau kau ʻōfisiale pea mei he starter. ʻE tuku mai ʻetau fānau ʻoku nau kau ki he ngaahi timi Lelefuka. Tau aʻu ē ke fakaʻosiʻosi ʻetau feʻauhi fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Toe kiʻi maʻopoʻopo mo maau ange ʻetau ngāue, pea ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu kau ʻōfisiale. Mou tokoni lahi ki he fatongia ʻo ʻetau ngāue he ʻaho ko eni. Ko e lau ko ē ʻa e kau tangata maheni ko ē ʻi he meʻa ko e Lelefuka. Ko e foʻi fatongia ʻe tolu kuo pau ke nau tuʻotuʻo tatau. ʻUluaki, pau ke tonu hoʻo taimi. Ua, tonu hoʻo fetongi. Pea ko e tolu, vakai naʻa ke ʻova he fetongi. ʻAneafi naʻe ʻi ai pē ngaahi fakahoko fatongia he Lelefuka naʻe kiʻi fehālaaki, ka naʻe fakamolemoleʻi, ka ko e ʻaho ni ʻoku ou tui ko ʻetau kau fakamaau, heʻikai ke nau toe ʻoatu ha faingamālie ʻo kinautolu te nau maumauʻi ʻa e ngaahi lao ʻo e Lelefuka. Kātaki e fakaʻuli e kiʻi meʻalele ko e ʻEla 24207. 24207, kātaki ʻo fakatātā ange ʻo tauʻanga ʻoku ke poloka e hala. Kapau ʻoku ifo ʻo tangutu heni, kātaki hake ʻo fakaʻatā ange ʻo meʻalele kae siʻi ʻatā e hala ke tau feʻaluʻaki. Mālō. Kole atu ki he kau official ʻi he ngaahi fetongiʻanga. Kau official ʻi he ngaahi fetongiʻanga. Kātaki ke mou lava atu ki ai, ko ʻetau fānau eni ʻoku nau ō atu. Kau official ʻi he ngaahi fetongiʻanga, pea mo e kau track steward. Mou sio atu ki heʻetau track, pea ki he kau ʻōfisiale ʻi he ngaahi fetongiʻanga. Mālō. Ko ia, ngali kuo tau ofi tautolu ki he kamata he taimi ni, kuo maau e tali ui ko e Mitseti ʻenau kamata ʻenau tufa atu. Telepuka ʻa e fānau fefine taʻu 9, 4 by 100 meter relay. ʻAlu atu e fetongi ʻuluaki. Ko e anga eni hokohoko e ngaahi leini, leini ʻuluaki, ʻalu atu mo e fetongi ua. Leini ua, Vahekolo ʻuluaki. Leini tolu, Tonga Side School. Leini fā, Hahake ʻuluaki. Leini nima, Hahake ua. Leini ono, Hihifo ʻuluaki. Leini fitu, Hihifo ua. Leini valu, Vaheloto. Tufa atu e kau fetongi ki he ngaahi tuliki, teuteu ai ke tau hoko atu ki heʻetau ngaahi fainolo ko eni. Ko e ngaahi fainolo eni ʻo ʻetau lele fuka mita ʻe 100. Leini ʻuluaki, Vahekolo ua. ʻA ia ko e kau lele, ko e timi ʻa Vahekolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Siokapesi ʻAisea, ko Lavinia Nikua, ʻElisi ʻOfa, pea mo Angelica Nuku. Ko e timi ʻa Vahekolo ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Penina ʻIketau, ko ʻAna Malia Lātū, Pitiana Skim, pea mo Freddie Finau. Timi ko ia ʻa Tonga Side School, ʻoku ʻi ai ʻa Pasepa Māvae, Lile Veaʻila, Joanne Hausia, mo Lovely Puloka. Timi ko ia ʻa Vahe Hahake ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Veisinia Sili, Simai Maleka, Leilani Pouono, pea mo Hatasa Pātolo. Timi ko ia ʻa Hahake ua, ʻoku ʻi ai ʻa Kisaea Talanoa, Luisa Napaʻa, Ualesi Maile, pea mo Lupe Kite. Timi ko ia ʻa, ʻa ia ko e leini ʻe fitu, ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Seini Moala, Uinita Tokai, Lusia Lehā, Fifita Talalima. Ko ia, ko e timi ia ʻa Hihifo ua. Pea ko e timi leva ʻa Vaheloto, ʻoku ʻi ai ʻa Soana Lātū, Kasanita Faingataʻa, Angel Falevai, mo Mary Ann Vailea. Ko e tuku ia ʻa e ngaahi leini. Leini fā ko Vahe Hahake ʻuluaki, leini nima Hahake ua, leini ono Hihifo ʻuluaki, leini fitu Hihifo ua, leini valu Vaheloto. ʻIo, ko e leini ono ʻa Hihifo ʻuluaki. Kuo maʻu e ngaahi hokohoko ko ia. ʻA ia ko Hihifo ʻuluaki. Ko e leini ono ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻElenoa Fīnau, Mele Futa Leao, Henrietta Naufahu mo Teu Taufoʻou. Hihifo ʻuluaki ia. Fetongi ua. ʻA ia ko e ngaahi leini ia. Mo e kau lele. Teuteu ai ke nau tuku atu. Kātaki mai ke starter. Fetongi ʻuluaki, maʻu mai fetongi ʻuluaki. Fetongi ua. Fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Maʻu mai kae kamata ʻetau lele. Fetongi ua. Fetongi tolu. Maʻu. Maʻu atu starter. ʻIo, teuteu. Get set. Yep, nau tuku atu. Fana. ʻAlu atu. Nau kei matamata tatau pē ki he 30 vave, pea ʻosi ʻa Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki ena kuo maʻu ʻaupito ʻene lele ʻana ia. Fetongi he taimi ni ʻa Hihifo ʻuluaki ia, ʻuluaki fetongi ia, toki fetongi atu e toenga. ʻOku kiʻi tōmui e fetongi ʻa Vaheloto, ʻova ʻaupito e fetongi ʻa Vaheloto. ʻIkai kehe ka ko Hihifo ʻuluaki ena ia kuo ʻuluaki. Tuli hake ʻa Hahake ua. Hihifo ʻuluaki. Hihifo ua. Nau fetongi he taimi ni mita 200. Fetongi he taimi ni ʻa Hihifo. Hihifo ʻuluaki ena ko Hahake ua. Hihifo ʻuluaki mo Hahake ua. ʻOku nau fetaʻotaʻu mai Side School ena pea mo Hahake ʻuluaki ʻi loto. Afe mai ke haʻu ke fetongi fakaʻosi he taimi ni. Muʻomuʻa mai he taimi ni ʻa Hahake Ua ia. Fetongi ʻa Hahake Ua. Ko ʻene motu mānoa mai Hahake Ua. Tulituli mai Hihifo ʻUluaki. Tuli mai pea mo Hahake ʻUluaki. Ko e kiʻi star eni ʻa Hahake ʻUluaki ena ʻoku tuli mai. Tuli mai. Hei, aʻu mai ki he ua. ʻAlu atu ki he tepi, ʻikai ke toe felave. ʻUluaki ai pē ʻa Hahake Ua, ua atu ʻa Hahake ʻUluaki. ʻUluaki ʻa Hahake Ua ia. Ka toki ua Hahake ʻUluaki. Tolu leva Hihifo ʻUluaki. Lava ia e feʻauhi lele fuka, fānau fefine taʻu 9. Mālie ʻaupito ʻenau lele. ʻI he tuʻu ko ia. ʻIkai ke, ko e hoko atu eni ki heʻetau fānau fefine taʻu 10. ʻOku lele ai he leini ʻuluaki, ʻoku ʻi ai ʻa Hahake Ua. Lele ai ʻa ʻAlilia Makasini, Kelela Palu, Sei Koula Taufoʻou, pea mo Lute Tapukalanga. Leini ua ʻoku ʻa Tonga Side School, ʻoku lele ai ʻa Hailey Foliaki, ʻAna Tauʻaika, Lolomani Setefano mo Angelia ʻAipolo. Leini tolu, ʻoku lele ai ʻa Hihifo ʻUluaki, ʻoku lele ai ʻa Angel Fehoko, Meliame Funaki, Susana Malolo, pea mo Paea Talia. Leini fā, ʻoku lele ai ʻa Hahake ʻUluaki, lele ai ʻa Telesia Filisonuʻu, Mary Lisa Fiefia, Mary Rose Pole, pea mo Maliana Pasikala. Leini nima, ʻoku lele ai ʻa Vahekolo Ua, ʻa ia ʻoku e timi ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Kalolaine Vea, ʻIva Halapua, Sinifia Kaitapu, mo ʻAna Fehoko. Ko e leini ono, lele ai ʻa Hihifo Ua, ʻa ia ʻoku lele ai ʻa Lesieli Moa, ʻAmelia Kalu, Siale Moavuka, pea mo Neomai Pahulu. Pea ko e leini fitu, lele ai ʻa Vahekolo ʻUluaki. Lele ai ʻa Tupou Kuki, ko Gina Tauʻalupe, ʻAna Lātū mo Esther Maile. Leini valu ki tuʻa ko Vaheloto ia, lele ai ʻa Lose Faingaʻa, ʻAlisi ʻAsipeli, Lini Losi, mo Mary Moa. ʻA ia ko e ngaahi timi ia, mo honau ngaahi leine. Pea ko e teuteu atu ia ke tuku atu. Kiʻi fakaʻilonga ki he ngaahi tuliki. Leini ʻuluaki, toe fakaongo mai. Leini ʻuluaki, Hahake Ua. Leini ua, Tonga Side School. Leini tolu, ko Lanumata, Hihifo ʻUluaki. Leini fā, Kulei, Hahake ʻUluaki. Leini nima, Lanupulu, Vahekolo Ua. Leini hoko, Kulokula, Hihifo Ua. Leini fitu, Vahekolo ʻUluaki, Hinehina. Leini valu, Lanumoli, Vaheloto. Fetongi ʻuluaki, maʻu. Teuteu ai ke nau lele. ʻOku teʻeki ke mou maʻu e moto hoko. Mou fanongo mai kau toe ui fakaʻosi atu. Leini ʻuluaki ko Hahake Ua. Leini ua Tonga Side School. Leini tolu Hihifo ʻUluaki. Leini fā Hahake ʻUluaki. Leini nima Vahekolo Ua. Leini ono Hihifo Ua. Leini fitu Vahekolo ʻUluaki. Leini fakaʻosi Vaheloto. Maʻu. Kuo maʻu. Hono toutou ui pē ke maʻu e ngaahi leine. Maʻu e fetongi ʻuluaki, fetongi ua. Faingamālie pē. Fetongi ua. Maʻu fetongi ua. Fetongi tolu. Maʻu ua start. Yep. Ko ena. Get set. Yep. Tuku atu. Tuku atu. Nau fetaʻotaʻomi mālie atu pē he taimi ni, nau kei matamata tatau atu pē he ʻuluaki mita ʻe 100 eni. ʻAlu atu ia ki he fetongi ʻuluaki. ʻIlonga pē ʻasi ʻa Vahe Hahake Ua. Kiʻi tōmui e fetongi ʻa Vahe Hahake Ua. ʻOku motu mānoa atu ʻa Vaheloto ia ʻi muʻa. Vaheloto, Vahekolo ʻUluaki, Vahe Hihifo Ua. ʻAsi hake mo Hahake ʻUluaki. Pehē foki Vahekolo Ua. Nau lele pē ʻi he fetongi hono ua eni taimi ni nau aʻu atu ki ai. Fetongi ʻa Hihifo. Fetongi ʻa Vahe Hahake ʻUluaki. Ka ko Vaheloto ena ia ʻi tuʻa ʻoku kei muʻomuʻa hake pē ʻa Vaheloto ia. ʻA ia ko Vaheloto, Hihifo Ua, Vahe Hahake ʻUluaki. Pea ʻoku ʻi hona tuʻa pē ai e toenga. Aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi eni. Fetongi ʻa Vaheloto. Fetongi ʻa Vaheloto, fetongi ʻa Hihifo, ʻosi ʻoma ʻaupito mai ʻa Hahake ʻUluaki. Hahake ʻUluaki ena ʻoku muʻomuʻa mai. Ua mai pē hono tafaʻaki ʻa Hihifo Ua. Hahake ʻUluaki, Hihifo Ua, Hihifo Ua ena ʻoku falanga mai ia. Falaka Hihifo 2, falaka hake taimi ni mo Vaheloto. Nau aʻu ki he tepi he taimi ni. Hihifo 2, 2. Ka ʻoku ʻalu pē ʻa e taimi mo e tokolahi mai ʻa e finemātuʻa ʻi loto. Lele mālie ʻaupito e kiʻi timi ko ia ʻa Hihifo 2. ʻOku ʻi ai ʻa Lesieli Moa, ʻAmelia Kalu, Siale Moavuka, pea mo Neomai Pahulu. Timi ʻa e ikuna ʻo e lele fuka ko eni. ʻA ʻetau fānau fefine taʻu 10. Tau ʻunu atu ki heʻetau fānau fefine midget. Fānau fefine midget eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e leine ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Vaheloto. Lele ai ʻa Shania Fisilau, Ioana Tuʻitavuki, ko Tina Malia Vairase, mo Sulieti Sitapa. Leine ua ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ʻuluaki. Ko ʻAkapei Pouono, Leslie Falekaono, ʻUnaloto Pasikala, pea mo Mulimālō Filisonu. Leine tolu ʻoku lele ai e timi ʻa Vahekolo ʻuluaki, ko ʻOfa Sikuea, Melenaite Pateta, Mele Lola Fīnau, pea mo Losena Koi. Ko e leine fā ʻoku lele ai ʻa Hahake ua, Langa Kalipeni, ʻAne Tali, Lupeolo Moala mo ʻEma Pālavi. Leine nima, lele ai ʻa Hihifo ʻuluaki, ko Seini Fakahokotau, ʻAmelia Fusituʻa, Mele Pulei Malolo, mo Tatiana Manu. Leine ono, lele ai ʻa Kolo ua, Vahekolo ua, ko Sālote Havea, Kaloni Malolo, Sosefina Toutai ʻo Lepo, pea mo Māsina Kalisitiane. Leine fitu, lele ai e Tonga Side School. Lele ai ʻa Tangimousia Sili, ʻAna Ramsey, Simina Lupeituʻu, mo ʻAne Fifita. Pea ko e leine valu leva, ko Hihifo ua ia. ʻOku lele ai ʻa ʻElenoa Lauhingoa, Silivia Sakopo, Rose Tapueluelu, pea mo Rose Niukapu. ʻA ia ko e ngaahi timi ia. Ko e hingoa ia ngaahi timi, ko nautolu kātoa pē ʻi loto. Nau toki vahevahe ai he ngaahi tuʻu tafaʻaki kotoa. Taimi ni ko e checkpoint eni e ngaahi leini ko ʻoku tonu. Check e ngaahi leini, pe ʻoku tonu, ke nau ʻalu atu kae ʻikai ke toe ʻi ai ha toe fekolosiʻaki. Leini ua. Leini ua ko Hahake ʻuluaki. Leini tolu, Vahekolo ʻuluaki. Leini fā, Hahake ua. Leini nima, Hihifo ʻuluaki. Leini ono, Vahekolo ua. Leini fitu, Tonga Side School. Leini valu, ko Hihifo ua. Fetongi fika ʻuluaki, maʻu mai. Fetongi fika ua. Fetongi fika ua. ʻAi kehe ʻoku ngali meimei maau pē ka tau kamata. Fetongi ua. Teuteu ui atu fetongi ua. Leini ʻuluaki Vaheloto. Leini ua Vahekolo ʻuluaki. Hahake ʻuluaki. Leini tolu Vahekolo ʻuluaki. Leini fā Hahake ua. Leini nima Hihifo ʻuluaki. Leini ono Vahekolo ua. Leini fitu Tonga Side School. Leini valu Hihifo ua. Ko ia, ko e uiui atu pē. Maʻu fetongi ua, maʻu fetongi tolu. Maʻu atu, start. Teuteu ke tau kamata. On the mark! Get set! ʻIo, nau tuku atu he taimi ni ʻuluaki mita 100. Midget girls. Ko e kau ʻuluaki lele ena ki he fetongi ʻuluaki. Lele fuka midget girls. Kau fakaofiofi atu he taimi ni ki he fetongi ʻuluaki. Taimi tatau e lele, ngaahi lele fuka, ʻasi ʻaupito e lele ko ia Vaheloto ʻi loto, Tonga Side School ʻi tuʻa. Fetongi he taimi ni ʻa Vahekolo ua ia, Vahekolo ua. Side School ena ʻi muʻa he taimi ni. Hihifo ua, Side School, Hihifo ua, Kolo ua. ʻOma ʻaupito ko e ʻasi ʻa Hahake ua. Hahake ua ena kuo ʻosi ofi ʻaupito atu ia ʻo fetongi. Fetongi ia Hahake ua. Fetongi taimi ni Hahake ua ia. Kalaka mai taimi ni Hahake ua. Fetongi mai mo Vahekolo ua. Fetongi atu mo Kolo ua. Fetongi hake taimi ni. Nau matamatapatu mai taimi ni. Hahake ua. Taki mai Hahake ua. ʻAsi mai mo Hihifo. Ua mai ke fetongi fakaʻosi taimi ni. Fetongi mai Hahake ua. Fetongi mai. Tōmui e fetongi Vahekolo. ʻAsi mai mo Hihifo ʻi loto. Fetongi tō, fetongi ʻaupito, tōmui ʻaupito fetongi Vahekolo. Mavahe ʻaupito e fakafofonga ia ʻaupito ia Hahake ua. ʻI he lele, ka kuo ʻosi mavahe ʻaupito ʻa Hahake ua ia ʻi he tepi Kolo ua, pea mo Hihifo. Ko e teu ke tau hoko atu ki he fainolo lele fuka ʻa e Junior Girls. Kae kehe, ko e tōmui e fetongi ko ia Vahekolo ua. Kātaki ā, ko ia. Kae kehe, ko e meʻa ia mui ia. Hangē ko e lave, ko e tonu ʻa e fetongi, ko e tonu ʻa e taimi, ko e meʻa faingataʻa ia. Tuʻu he taimi ni ko ʻetau hoko atu tautolu ki he junior, fānau fefine. Ko e timi ko ē Hahake ua, ʻoku lele ai ʻa Suliana Liuanga, Safila Safi, Angelelo Naʻa, pea mo Tiana Vehikite. Timi ko ia ʻa Vahekolo ua, he leine ua, lele ʻa Teisa Fuko, Manuna Fanua, Justina Vanisi, pea mo Loluhama Sika. Leine tolu, lele he Tonga Side School, ʻa Lanimanu, Vailea Lolohea, Touʻanga Fasiʻeiki mo Josephine Veaʻila. Leine fā, lele ai ʻa Vaheloto, e timi ko ia ko Touna Tupoumālohi, ʻAmelia Lutui, Chelsea Poafa, pea mo Vai Vailanoa. Ko e leine nima ko Vahekolo ʻUluaki. Lele ai ʻa Mele Tiola ʻAholotu, Mele Pōmana, Moʻui Manase, mo ʻIlisapeti Tuʻipulotu. Leine ono, ko e timi ʻa Hihifo ʻUluaki. Lele ai ʻa Taviline Lapota, Malina Maʻafu, Milika Taufa, mo Mele Seini Tuʻifua. Leine fitu lele ʻa Hahake ʻUluaki. Timi ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Angelina ʻAho, ʻIlaise ʻOfahulu, ʻAloʻofa Fehoko mo Malia Loloa. Timi leva ko ia ʻi he leine valu leva ʻoku ʻi ai ʻa Hihifo ua, ko Tealisa Hopoi, ʻAloha Holoʻia, Afeaki Kafoa mo Mele Sekona. ʻA ia ko e ngaahi timi kātoa ia ʻo e lele fuka mita 100 fakaʻosi ʻa e fānau fefine. Ko e junior ia. ʻIo. Tau nā ki full starter. Nā ia full starter. Ko e foki mai. ʻE toe kamata foʻou atu. ʻA ia ko e starter pē foki eni ʻoku toutou moliu ko eni. ʻOsi maau pē tuʻu ia e ngaahi tuliki. Ke fokotuʻutuʻu e kau ngaahi laka. Pe ko e ngaahi nofoʻanga pē. ʻIo. ʻAlu. Tuku atu e taimi ni ʻuluaki kau lele mita 100 vave ʻaupito ʻe ʻasi ʻa Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki ena kuo ʻosi oma ʻaupito ʻene ʻalu atu ʻana ʻuluaki fetongi e taimi ni ʻa Hihifo ʻUluaki ia. ʻAsi hake ʻa Hihifo ʻUluaki. Fetongi atu e taimi ni pea mo Kolo ʻUluaki. Vaheloto. Vahekolo ʻUluaki ena mo Vaheloto ʻoku na fetaʻotaʻomi atu e taimi ni ki he ʻuluaki mo e ua. Na lakuʻi mai ena ki mui ko Vaehahake ʻUluaki ena ʻi tuʻa ia. Nau fetongi e taimi ni, fetongi ʻa Vaheloto, fetongi ʻa Vahekolo ʻUluaki. Fetongi ko ia he taimi ni, kiʻi tōmui e ngaahi fetongi ni ka kuo ʻosi motu mānoa mai. Vaheloto ia, motu mānoa mai Vaheloto ia, Vahekolo ʻUluaki, vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Tonga Side School. Nau afe mai taimi ni ke haʻu ki hangatonu. Fetongi mai vahe loto. Fetongi mai taimi ni mo Tonga Side School. Fetongi mai mo vahe kolo ʻuluaki. Nau taomi mai taimi ni tuli mai Tonga Side School ka kuo tōmui kuo ʻosi mavahe ʻaupito mai ʻa vahe loto ia. Ko e taufetuli eni ia ki he ua. ʻOku atu vahe loto, vahe kolo Tonga Side School. Hoko atu leva ki he fānau tangata taʻu 9. Timi ko ia ʻa vahe loto. Nau ikuna foʻi lele ko ia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Touna Tupoumālohi, ʻAmelia Lutui, ko Chelsea Poafa pea mo Vailanoa. Mālie. Hoko atu ki heʻetau fānau tangata, ko e taʻu 9 eni. Ko e leine ʻuluaki. Lele ai ʻa Hihifo ʻuluaki. ʻOku lele ai he timi ko ia ʻa ʻIsileli Filimone, Sione Punou, ko Greeny Sā, Toutai ʻo Lepo Tāvō. Leine ua, ʻoku lele ai he timi ʻa Hihifo ua, ko Siaola Mahe, Maile ʻAtaʻata, Siuta Tatafu mo Paea Kaumatule. Leine tolu, lele ai vahe loto, ko Viliami ʻIongi, Viliami Fotu, ko Semisi Matealona mo Ratita Tameifuna. Leine fā, lele ai vahe Hahake ua, lele ai ʻa Pilise Taufa, Uepi Pongi, Tēvita Sili mo Veimau Naufahu. Leine nima, lele ai e timi ko ia ʻa vahe kolo ua, ko Heamasi Taulanga, Lea Niuakava, George Leka mo Talimoni Tuʻileʻila. Leine ono, lele ai e timi ʻa Tonga Side School, lele ai Selino Lātū, ko Makisita Tupou, Lātū Kalapa mo Soane Pahulu. Leine fitu ko Hahake ʻuluaki. Lele ai ʻa Sefana Mailau, Mosese Pasikala, Sioeli Tupou mo Sione Kula. Leine valu ki tuʻa, ʻa ia ʻoku lele ai ʻa vahe kolo ʻuluaki. Lele ai ʻa ʻEtuate ʻUliafa, ko Talanoa Leʻota, Nathan Lolohea, ko Pelu Kakau Fakatava. Ko e ngaahi timi ia mo e kau lele. Nautolu ena ʻi loto malaʻe. ʻOsi maau e sitātā mo e ngaahi tuliki. ʻIo. Tuku atu. ʻOsi ʻilonga ʻaupito ʻa vahe Hahake ʻuluaki ia. Hahake ʻuluaki Tonga Side School. Naʻe ʻosi motu filo atu kinaua ʻi muʻa ʻaupito ia he taimi ni. Naʻa ua ʻaho ke ʻuluaki fetongi he taimi ni. Fetongi ʻa Hahake ʻuluaki, fetongi ʻa Side School. Ko naua pē ena ʻoku na muʻomuʻa hake he taimi ni. Fetaʻotaʻomi mālie. Hahake ʻuluaki Side School. ʻOku toki tuli hake ʻa kolo ʻuluaki, kolo ua pea mo Hahake ua. Nau taomi mai taimi ni ki he 200 ki he fetongi hono ua. ʻAlu atu he taimi ni ki he fetongi hono ua. Fetongi atu he taimi ni ʻa Side School. Fetongi ʻa Hahake ʻuluaki. Fetongi atu ʻa Hahake ua mo vahe kolo ua. Afe mai ko ē ke aʻu ki he 150. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻa Hahake ua. Nau aʻu mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi fakaʻosi, fetongi he taimi ni ʻa Hahake ua ia, fetongi mai Side School. Tuli mai he taimi ni ʻa Hahake ua ki Side School. Side School pea mo Hahake ua. ʻI hona tafaʻaki ʻa Hahake ʻuluaki. Ka ko e tulituli mālie mai Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Hahake ua, fakalaka, fakalaka ki he tepi. Hahake ua pea mo Side School, ʻuluaki ua ia. Mālie. Timi ko ia ʻa Hahake ua, ko Pilise Taufa, Uepi Pongi, Tēvita Sili mo Veimau Naufahu. Timi ikuna ia. ʻAi, timi taʻu 9 ia ʻa e fānau tangata. Tau ʻunu atu ai pē ki he taʻu 10 ʻetau timi fānau tangata. Taʻu 10 eni te tau hoko atu ki ai. Leine ʻuluaki, vahe loto. Ko e leine ʻuluaki, ʻoku lele ai ʻa vahe loto. Ko e timi ko ia ko Tupou Toutai, Venli Vailea, Lisiate Mesui, mo Tēvita Sinipata. Ko e leine ua, ʻoku lele ai ʻa Hihifo ua. Ko Filimoto Tuʻifua, Stanley Filihia, ko Cloud Fihaki mo Kanavale Langi. Ko e leine tolu, lele ʻa Tonga Side School, lele ai ʻa Paea Lolohea, Alexandra Namoa, Viliami Langi, pea mo Kupa Fonua. Leine fā, ʻoku lele ai ʻa Hahake ua, ko Fukafuka Tali, Rodrigo Taʻiloa, ko Tohi Miniti Lātū mo Manu Folau. Leine nima, ʻoku lele ai ʻa vahe kolo ua, ko Natsalet Tuʻitakau, Sininafe Tuʻilautala, Saimone Fakaʻositā mo Tēvita Fakaʻiloatuʻu. Ko e leini ʻe ono, lele ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, ko Sione Fifita, Fiula Moala, Samiuela Manu, mo ʻAleki Soakai. Leini ʻe fitu, lele ai ʻa Hahake ʻUluaki, ko Lilo Manumuʻa, Lio, ko Lio Manumuʻa, ʻAhoafi Pita, Matavai Taufalele mo ʻOkusitino Moʻunga. Leini ʻe valu leva ʻi tuʻa ko Hihifo ʻUluaki ia, lele ai ʻa Tēvita Filimone, Charlie Leʻao, ko Tēvita Niupalau mo Moahengi Paongo. Ko e ngaahi timi ia mo e ngaahi ako, mo e ngaahi vāhenga. ʻIo, tuku atu e taimi ni lele, kiʻi selu e masiʻi Hihifo ua ia. Ka kuo nau tuku atu. Vave ʻaupito e ʻasi mai ʻi loto ʻa Tonga Side School, pea pehē foki, ʻio, Tonga Side School ena kuo fetongi mai he taimi ni. Fetongi muʻa ʻa Hihifo ʻUluaki pea mo Hahake ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki ena mo Hahake ʻUluaki. Na fetaʻotaʻomi muʻa. Vave ʻaupito mo e ʻasi ʻa Tonga Side School. Pehē foki Kolo ʻUluaki. Ko nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Vave pē mo Hahake ua mo Kolo ua. Afe mai eni ki he fetongi hono ua he taimi ni ʻosi motu mānoa hake he taimi ni ʻa Tonga Side School ia. Tonga Side School eni ʻoku muʻomuʻa mai he taimi ni. ʻI tuʻa ko Hihifo ʻUluaki ia. Vave ʻaupito mo e tuli mai ʻa Vahekolo ʻUluaki. Nau afe mai eni ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. Fetongi mai Side School he taimi ni. Vave ʻaupito mo e tonu e fetongi ʻa Side School. Fetongi mai Vahekolo, fetongi mai Hahake. ʻOsi mavahe motu mānoa mai ʻa Side School ia he taimi ni. Ko ua eni ʻoku nau taufetuli mai ki ai. ʻUluaki ʻa Side School, tuli atu, Vahekolo ʻUluaki, Vahe Hahake ua. Ka ko Side School. Timi ia tonu ko ʻenau fetongi mo e taimi lelei. Timi ko ē ʻa Tonga Side School, ko e Paea Lolohea, Alexander Namoa, Viliami Langi mo Kupa Fonua. Timi ikuna ia. Ko e lele fuka eni ʻetau mitseti eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Ko e leini ʻuluaki ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ʻUluaki. Lele ai ʻa Sepesitiano Langi, Sanele Tuliakiono, Simione Falekaono, pea mo Tēvita Vaka. Leini ua ko Hihifo ʻUluaki. Lele ai ʻa Viliami Pōʻese, Senitā Puafusi, Lousa ʻIlangana mo Uili ʻUvea. Leini tolu lele ai ʻa Vaheloto, ko Jouda Tuʻitakau, ko Vili ʻAnui Longopoa, Vilingia Lavaka mo Siua ʻUluʻave. Ko e leini fā, ʻoku lele ai ʻa Hahake ua, ko Māmaloa Vailea, Takilesi Sauaki, Taniela Tongaʻuiha mo Folau Foneti. Ko e nima, leini nima. ʻAi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha Side School heni, ē? ʻAi ʻunu mai leva ʻa Vahekolo ʻUluaki ʻo leini fitu. Kae ʻikai ke ʻi ai ha timi ʻa Tonga Side School. Kae kehe. Ko e Hihifo ua, ko ʻEmosi Moala, Songeloa Tautuaʻa, Maikolo ʻAho ʻAkauʻola, pea mo Kaloni Filihia. Leini ono, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ua, ko Lolesio ʻUlutaufonua, Fīnau Fakaʻiloatuʻu, Leroy Niu mo ʻIsimeli Televave. Pea ko e leini fitu leva, ʻoku ʻi ai ʻa Vahekolo ʻUluaki, ko Filipe ʻAholomu, Sione Tufui, Sana ʻIla Kaufusi mo Onyx Teisina. ʻA ia ko e kau lele ia, ko e ngaahi ako ia, ko e ngaahi hingoa ia. Toe pē ʻetau foʻi lele fuka ʻe taha. ʻA ia ko eni pē mo e taha fakaʻosi. Ko Side School ʻe toki ʻi ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau timi, ko Vahekolo ʻUluaki, ʻoku nau leini fitu. Leini fitu ko Vahekolo ʻUluaki. Mālō. Kei ui ki he ngaahi tuliki, ke fetongi. ʻIo. Leini. ʻIo. Maʻu atu. Maʻu, ē, ko e leini pē fitu lele ko eni. Ona mā! Tuku atu he taimi ni. Vave ʻaupito puna atu ʻa Hahake ʻuluaki, Hahake ua ia. Miteti ena, ʻoma ʻaupito ʻi tuʻa ʻa Vahekolo, Vahekolo ua ena ia. Kae kehe fetongi he taimi ni ʻa Vahekolo ua ia. Vave ʻaupito fetongi ʻa Vahekolo ua, Vahekolo ʻuluaki. Hihifo ua, Vaheloto. Ko nautolu ena ʻoku nau fetongi atu ʻi muʻa. Vave tulituli atu ʻa Vaheloto. ʻI he leini ko ia ʻi loto. Nau ō atu ki he fetongi hono ua he taimi ni. Fetongi he taimi ni ʻa Vahekolo ua. Fetongi ʻa Vaheloto. Fetongi atu he taimi ni ʻa Hihifo ua pea mo Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Kau kei taki mai pē tafaʻaki ko ē ʻi tuʻa. Vave ʻaupito e ʻasi mai loto ʻa Hihifo. Hihifo ena mo Vaheloto. Fetongi mai taimi ni ʻa Vaheloto. Fetongi mai mo Hahake ua. Kau tuku mai taimi ni. Ka ko ʻi tuʻa ia. ʻOsi ai ʻa Vahekolo ua. Vahekolo ua. Vahekolo ua. Vaheloto. Hahake ua. Hahake ua ena ʻoku falaka mai taimi ni. Nau ʻunu mai ke aʻu ki he tepi he taimi ni. ʻAlu atu. Hahake ua. Pea mo Vaheloto. Fakapapau ʻe he kau meʻa faingā, ke kei sai ko e maka pe ʻikai. Teuteu ki he lele fakaʻosi eni. Ko ʻetau lele fakaʻosi eni ʻo e ʻaho. Leini ʻuluaki, Hihifo ʻuluaki. Ko e leini ʻuluaki ko Hihifo ʻuluaki, lele meʻa leli fāvae ko Talikau Lavalu, Siope Paongo mo Fatufoʻou Tauvaka. Ko e leini ua, ʻoku lele ai ʻa Hahake ʻuluaki, ʻa ia Soeli Veatupu, Paula Liu, ʻAsaeli Ngāue, pea mo Visesio Tongia. Leini tolu, lele ai ʻa Tonga Side School. Talanoa Tuʻitavuki, Liston Tatafu, Sione Mahe mo Charlie Taufa. Ko e leini fā, lele ai ʻa Vahekolo ua. Ko Sosaia Setefano, Lisiate Kofe, Langiola Lavaka, Henry Kapukava. Leini nima, lele ai ʻa Vahekolo ʻuluaki. Lātū Faʻoa, Ula Mohenoa, David Kulikefu, Sione Manupangai, Manuhaʻapai. Ko e leini ono, lele ai ʻa Vaheloto. Ko Faiva Moeaki, Sefanaia Ross, James Taulanga mo Kaleo ʻAfa. Leini fitu, lele ai ʻa Hihifo ua, ʻIsileli Kaivelata, Uikelotu Felila, Alexio Tapueluelu mo Anthony Pahulu. Ko e leini valu ʻi tuʻa, ko Hahake ua, ko Steven Tupou, Siaosi Tali, Sione Lampeti, mo Teiko Lolohea. Ko e ngaahi timi ia, pea mo e kau lele. Ki heʻetau foʻi lele fakaʻosi ia ʻo e ʻaho. Pea ko ʻetau foʻi ʻiveni fakaʻosi ai pē ia ʻo e ʻaho. Get set! Tonu ʻaupito e taimi ʻa Hahake ʻuluaki. Vave, ʻilonga ʻaupito mo ʻene ʻasi atu ʻana ʻi loto, Hahake ʻuluaki. Pehē foki Vahekolo ʻuluaki. ʻOma ʻaupito ʻena lele he taimi ni. ʻI muʻa ai, Hahake ua, fetongi atu Hahake ua, fetongi kātoa atu he taimi ni. Nau tuku atu. ʻAlu atu, Hihifo ua. Hahake ua, Hihifo ua, Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua. Nau kei taʻomi atu ʻi muʻa he taimi ni. Afeafe atu ke fetongi he taimi ni. Fetongi atu Vahekolo ʻuluaki. Fetongi atu Vahekolo ua. Hahake ua. Hihifo ua. Nau vave ʻaupito e ʻasi ko ia ʻa Hihifo ʻuluaki ʻi loto. Nau takai mai eni ki he 150 ke takai mai ki he fetongi fakaʻosi he taimi ni. ʻOsi muʻomuʻa mai taimi ni ko Vahekolo eni pea mo Vahekolo ʻe ua. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua pē. Vahekolo ua mo Vahekolo ʻuluaki pē eni ʻoku na taʻomi mai he ʻuluaki ua he taimi ni. Vahekolo ua, ʻosi falaka mai taimi ni mavahe ʻaupito. Vahekolo ua, aʻu atu ki he tepi taimi ni ʻuluaki. Vahekolo ua, Vahekolo ʻuluaki. Hihifo ua. Timi ʻa Vahekolo ua, Sosaia Setefano, Lisiate Kofe, Langiola Lavaka, pea mo Henry Kapukava. Timi ikuna ia. Pea ko e kakato ia ʻetau ngaahi ʻiveni lele ʻo e ʻaho, ko e toe mai pē he taimi ni, ko hono fakakakato atu ai pē toenga ko ia ʻo e polokalama. ʻA ia ʻoku ʻi ai e polokalama tāpuni. Pea ʻoku ʻi ai leva pea mo e fakakakato ai e ngaahi tafaʻaki ko ia. ʻA ia ko ʻetau kātoanga tāpuni, ʻoku meʻa foki heni e Palēmia. ʻE ʻi ai e faingamālie ʻe fai ha poupou mei he fakalangilangi ki heʻetau sipoti, pea mo hono fakakakato e foaki e ngaahi mētali, pea pehē foki ki he lea fakamālō, pea mo e fakakakato ai pē ia ʻo e ʻaho ni. Ko ia, kei toetoe pē ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ʻe kiʻi fōfōloa foki eni he ko hono feingaʻi holo e tamaiki ke kau leka ke nau foki ki honau ngaahi ʻapiako ʻo tuʻutuʻu mei ai ʻenau ngaahi laka. ʻO tuʻutuʻu ʻenau laka, pea teuteu ai ki he foaki fakaʻosi ʻa ko e laka. Nau aʻu mai ʻo toe foaki fakaʻosi mo e ngaahi mētali. Pea toki fakakakato ai e polokalama ko ia. Ko e timi ko ia Vahe Kolo Ua. Ua. Pau pē ʻoku nau ongoongoʻi pē nautolu e meʻa. Ko e, kapau ʻoku maʻu e laumālie ko ia e sipoti, ko e timi ʻa Vahe Kolo Ua. Mahalo pē ʻoku nau ongoongoʻi ʻoku lahilahi ʻenau ngaahi mētali, ē. Hangē ko ē naʻa tau talanoa ki ai heʻetau kiʻi tēpile mētali naʻa tau talanoa ki ai. Naʻa tau talanoa ki ai naʻe kei taki ʻa Vahe Kolo Ua ai. Side School ʻoku ʻi hono tafaʻaki pē. Pehē ki Vahe Kolo ʻUluaki. Kae toki fakamāʻopoʻopo kotoa ia. Pea tau toki vakai ki ai. Ko e fakaikiiki kotoa ʻo e ngaahi polokalama ko eni mo e fakakakato e kātoanga e sipoti, ʻe toki fakakakato atu ia ʻi he hokohoko atu ko eni. Ka ʻoku kei tokotokolahi pē ʻa e fai, ʻoku ʻi ai pē niʻihi kuo nau mātuku atu. ʻOku ʻi ai pē niʻihi te nau kei nofonofo mai pē heni ke fakakakato e kātoanga mo e ouau e ʻaho. Hangē pē ko ʻetau fai fatongia atu ko eni, fakatauange pē ʻoku mou kei meʻa mai pē ke tau fakakakato lelei pē ʻetau kātoanga ko eni e sipoti. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau kau sponsor. ʻOku ʻikai ha taimi ia ʻe toe ʻi ai ha toe veiveiua ki heʻetau kau sponsor maka. Fakamālō lahi ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. ʻE fakamālō ia ki he CEO, Toketā Fotu Fisiʻahi, pea mo e Potungāue poupou, pea mo e tokoni mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō lahi ai pē ki he ʻōfisi ʻa e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Mālō e poupou, e kau fai fatongia kotoa mei ai. ʻI ai e fakamālō lahi e fengāueʻaki vāofi kuo tau fai. Mahino pē fengāueʻaki ko e poupou foki ki he moʻui lelei pea mo e sipoti hotau fonua ni. Fakamālō eni kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Finance Company Limited ʻo Haveluloto. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe tōnoa ai ʻetau fakatangi ʻetau sponsor ʻi he poupou maʻu pē ʻa Sēmisi Sika pea mo ʻene kautaha. ʻE fakamālō lahi eni ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva. Mālō e tokoni mo e poupou mai. Ko e kautaha eni ʻoku nau fai e hū koloa mo e wholesaler. ʻE ʻoatu e fakamālō ai pē kia Siva pea mo ʻIfa. Koeʻuhi ko e poupou mai e Fakatoumafi, ʻa e Fakatoumafi Finance. Pea pehē foki e Fakatoumafi Kava Trader ʻo Veitongo pea mo Mataika. ʻE poupou mai ki heʻetau fakamafola ʻetau sipoti, fakamālō lahi atu. Fakamālō atu kia kimoutolu hoʻomou kei meʻa mai, kei mamata mai mo meʻa mai ki heʻetau polokalama, ʻi hono teu fakakakato atu ai pē ia ʻi heʻene tuʻu ko ē he taimi ni. Mālō. Ka ko e toetoe pē ʻetau, toetoe siʻi pē ʻetau polokalama. Ko e laka, ko ia ʻoku tau teuteu ki ai he taimi ni. ke muitaki mai ʻetau laka. Maikolo ʻuluaki. Fakaongo kātoa atu e laka ke mou maau mai. Haʻu leva, haʻu leva, Maikolo. Mālō, mālō, Maikolo ʻuluaki. Mālō, mālō. Hokohoko atu ai pē. Hokohoko mai ai pē ʻetau laka, Maikolo ua. Hoko mai ai pē Maikolo ua. Hoko atu ai pē Hihifo ʻuluaki. Hoko atu ai pē Vailoto. Hoko atu ai Hihifo ua. Hahake ʻuluaki. Hahake ua. Toaʻusinga Tonga Side School. Mālō, mālō. Hihifo ʻuluaki. Hihifo ʻuluaki, mo Pionono ake. Ko eni kuo kamata mai ʻetau laka. Ko e fasi ko ena naʻe tā ai, ko e fasi laka pē ia. Ka ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻa e laka ʻo nau laka mai ʻi he houa ni ia. Ka ko ʻetau ngaahi timi laka ena ʻoku nau fononga mai he taimi ni. Ko ʻetau fānau ena ko ē lava mai ki heʻetau laka. Timi ʻa Vahekolo ʻuluaki ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni ʻi he laka. ʻI ai e kau tuʻukimuʻa ʻaupito heʻetau timi ko ia mei Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki. Tatau pē ʻa tangata mo fafine. E ngaahi lele ko eni naʻa tau toki kau fakataha atu ai he taimi ni. Kau tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe ko ia ʻo e lele mei Vahekolo ʻuluaki, kau ai ʻa Veisinia Sili. E kau finemui ko ia ko e foki kia ʻOfa Sikuvea. E timi ko ia Vahekolo ʻuluaki. E kia Moʻui Manase. ʻOku kehe ange nautolu ko ē ʻi loto. Ka ko e timi ko ia Vahekolo ua. Timi ko ia Vahekolo ua. ʻOku ʻi ai mo e kau tuʻukimuʻa ai hangē ko ʻenau tangata star ko ena Vahekolo ua ko Sosaia Setefano. ʻA ena ʻoku ʻi he taki laka ko ia ʻo e laka. Sosaia Setefano ia. ʻOku ʻi ai pē mo Tali Fukofuka. Pehē foki e kau tangata lele ko ia ʻa Vahekolo ua. Ko e meʻa pē ke tau fakamafola naʻe ʻasi pē ai e ngaahi hingoa ʻa Vahekolo ua. Ko e ongo timi ʻa Vahekolo he taimi ni kuo nau ʻosi laka mai. Unu mai pea mo e timi ko ia ʻa Hihifo eni. Ko e timi ena Hihifo ʻuluaki eni. ʻOku nau laka mai ko eni. Hihifo ʻuluaki foki ia. Ka ko ʻenau foʻi star ia nautolu ko Malina Mafu. ʻI he kalasi ko ia ʻo e junior. Malina Mafu ko e finemui ia ʻoku star ki ko ia e timi ko ia Hihifo ʻuluaki. Ko nautolu eni ʻoku nau laka mai he taimi ni Koliniseni, ʻoku kiʻi teuteu e laka ia Hihifo ʻuluaki. ʻOku kiʻi laka hangē ko e laka ko ē kau soulu ko ē ʻa ʻAmelika, ē? Mālie. ʻE ʻalu mo ʻenau fakaʻapaʻapa. fakatapu ia Hihifo ʻuluaki ia. ʻIo. ʻOsi atu ʻa Hihifo ʻuluaki ia. Hoko atu ʻenau laka fakasoulu ʻanautolu. ʻOua. Mālie. Hihifo ʻuluaki ia. Hoko mai ko e timi ʻa Vaheloto. Timi ʻa Vaheloto eni ʻoku nau hoko mai, ko ʻenau star ena ko Fonua Moeaki. Ko ia ʻoku ne taki mai e timi ko ia ʻa Vaheloto. ʻI ai pē mo e kau tokolahi pē mo e kau lele lelei mo e kau tolo ʻa Hihifo, ʻa Hahaʻa Vaheloto. Ka ko ia ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Hangē ko ia ko Jouta Tuʻitakau. ʻA ia ko e ongo tama ia ko ongo tama ia ko ē ʻa Vaheloto. ʻIo. Hoko mai he taimi ni ko Hihifo Ua. Mālie ʻaupito ʻa Hihifo Ua. Nau tangata ko ʻIsileli Kaivelata. Ko e foki ki heʻenau Hihifo Ua. Ko eni ʻoku nau fakaʻapaʻapa he taimi ni. Hoko mai ai ko Hahake ʻuluaki. Ko Hahake ʻuluaki ʻoku kiʻi tokotokolahi ʻenau kau star ʻanautolu. Hahake ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Veisinia Sili ʻa Kataki. Hahake ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa Mary Rose Pole. Pehē foki ia, ko e vahe Hahake ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko Matavai Taufalele. Ko vahe Hahake ʻuluaki ia. ʻA e kau tuʻukimuʻa mai mei he tafaʻaki ko ia. Mary Rose Pole. Ko e taha ia kau finemui tuʻukimuʻa Hahake ʻuluaki. Ulu mai Hahake ʻuluaki. Kei fai fononga mai he tuliki tokelau ia ʻa e timi ko ia ʻa Hahake Ua. Hahake Ua ʻoku kau mo nautolu ʻi he tokotokolahi mai ʻenau kau tuʻukimuʻa ʻi he feʻauhi. ʻA e timi ko ia Hahake Ua. Ko eni ʻoku nau fakaofiofi mai he taimi ni ʻa Hahake Ua. Kau tuʻukimuʻa he kau lele ko ia ʻa Hahake Ua, mālie ʻa ʻenau laka, ko ʻenau finemui ko ia ko Langakali Peni, ko Hahake Ua ia. Kau ia he kau tuʻukimuʻa ʻaupito ia ʻi he midget, ʻa Langakali Peni, kae pehē foki ʻa ʻAlilia Makasini, ko Ualesi Maile, kae pehē foki ʻa Pilise Taufa, taʻu 9, Pilise Taufa ena ʻe taki laka taʻu 9. Pea ʻoku ʻi ai pē mo ʻenau kau tuʻukimuʻa hangē ko ʻenau lave ki ai. Hahake Ua ia. Ka toki tātuku mai e Tonga Side School. fakaʻapaʻapa Hahake Ua. ʻIa lotolu ko haʻu ʻalu atu mei ai. Kau ai pea mo Muʻa ʻi heni, ko Hahake Ua ia. Kau teunga lanu maluni ia. Fakaʻosi mai ko Tonga Side School ʻo fakaʻosi. Kau tuʻu ki muʻa Tonga Side School ʻi he sipoti ko eni. Kau foki Tonga Side School ʻi he tuʻu ki muʻa ʻi he sipoti, ka nau meimei toʻo mai ngaahi ʻiveni ko ia mei loto malaʻe. Kau ai ʻenau star tolo ko ia ko Seini Vikilani, ʻe maʻu mētali lahi ʻi he feʻauhi ni. ʻE foki kia Tangi Mousia, Sili, pea mo e kau fefine ko ia ʻo Tonga Side School. ʻI he lele. Ka ko ia, ko Tonga Side School eni ʻoku fakaʻosiʻosi mai ko eni. Fakakakato ʻaki ia ʻa ʻetau laka. Ko e mo ʻenau kau tangata tolo ʻi he ikuna ko ia ngaahi mētali naʻe ui ko ē ʻanenai. ʻIo, Tonga Side School, ko ʻenau finemui ko ē ko Lani Manu ʻa e Tonga Side School ʻi he junior. Kau ia he tuʻu ki muʻa. Pehē foki kia Mele Holoʻia. Hangē ko e lave ki ai ko Seini Vikilani. Ko e kau tuʻu ki muʻa ia ʻa Tonga Side School ko Vanessa Taunisila. Kau ai ko e hingoa ko Kaivelaki. Ka ko ia, ko Tonga Side School ia. Fakaʻosi e ngaahi ako ʻa e laka. Ka tau fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga tuku. Kātoa pē ʻolunga. Mālō. ʻOku ou tui pē kuo tau maau ke hoko atu ʻetau ngaahi polokalama. Puke e faingamālie ko eni ke fai ha kole fie matamuʻa ki he feituʻu na. Ka ko e fakaʻafa langilangi ʻo e kātoanga sipoti ʻo e ʻaho ko eni, Tangataʻeiki Palēmia ʻo Tonga, ʻOnapolo Huʻakavameiliku, ka ko e Minisitā ʻo e Ako. Ke ke angalelei muʻa ka ke foaki ange ʻa e ngaahi mētali ko eni ʻo e kau ikuna ʻo e ngaahi feʻauhi ʻo e sipoti ʻo e ngaahi ako lotoloto, kae ʻumaʻā e fānau lautohi puleʻanga, kae ʻumaʻā e ngaahi pale makehe ʻoku ʻamanaki ke fakakakato ʻaki ʻetau feʻauhi ʻo e ʻaho ni. ʻI he fānau taʻu 9, feʻauhi hētolo, fānau taʻu 9, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Ualesi Maile, Hahake 2. Ko ʻetau ngaahi mētali kātoa ko eni, ʻoku loto māʻulalo e fakaʻafa langilangi ke ne fakakakato kātoa e fatongia ko ia. Mālō. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Veisinia Sili, Hahake 1. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Luʻisa Napaʻa, pea mei Hahake 2. Foki hifo pē fānau ki he puha, tuʻu ai. ʻI ai ha faiako ʻe faingamālie ke ne tokoni mai ki he fānau. ʻI he feʻauhi lele mita ʻe 200, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Henrietta Naufahu, Hihifo 1. Kātaki pasipasi mai kau ikuna ko eni. Punou. Ko e ua pea mo e mētali siliva, Luʻisa Napaʻa, Hahake 2. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Veisinia Sili, Hahake 1. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e kau ikuna feʻauhi ko ia, teuteu, punou, mālō. Ko e lele mita 100, fānau fefine taʻu 9, tolu pea mo e mētali polonise, Pāsepa Mavae, Tonga Side School. Ua, ʻoku ʻi ai e māhanga ai, ko Ualesi Maile, pea mei Hahake 2, pea mo Penina ʻIketau, pea mei Vahekolo 1, pea mo e mētali siliva. Pea ʻi he ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Veisinia Sili, pea mei Vahekolo 1. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai kau ikuna ko ia. Teuteu Punou. Mālō. ʻI he lele fuka, fānau fefine taʻu 9, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ko e timi lele fuka Hihifo ʻUluaki. Hihifo ʻUluaki. Tuʻu mai pē ʻa Fakafofonga. ʻOfa. Pea ko e siliva, mo e ua, ʻave ia kia Hahake ʻUluaki, timi lele fuka Hahake ʻUluaki. ʻOmai kau fakafofonga lele fuka ʻe toko fā. Hahake ʻUluaki, kau faiako, mou tokanga mai ki he tafaʻaki ko ena ka tau vavevave. ʻOua te mou tangutu ʻo sio. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula ʻoku ʻave ia ki he timi lele fuka ʻa Hahake Ua. Kātaki ka mou pasipasiʻi mai, fānau fefine taʻu 9, ko e kau ikuna ʻi he lele fuka, Teuteu Punou. Te tau hoko atu ki he ngaahi feʻauhi ʻa e fānau fefine taʻu 10. Ko e lele fuka, ko e lele hētolo mita ʻe 80. Hētolo mita ʻe 80, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Telesia Filisōnuʻu, Hahake ʻUluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Tupou Lakalaka, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Mary Rose Pole, pea mei Hahake ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, ko e kau ikuna ia feʻauhi lele hētolo mita ʻe 80, fānau tangata 10, fānau fefine taʻu 10. Mālō, Punou. Te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 300. Fānau fefine taʻu 10, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻAioema Vaka, Vahekolo Ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻAlilia Makasini, Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, Neomai Pahulu, Hihifo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, fānau naʻa ikuna e feʻauhi ko ia, Punou. Mālō. Te tau hoko atu ki he lele mita ʻe 200. Lele mita ʻe 200, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Lesieli Mapa, Hihifo 2. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻIva Halapua, Vahekolo 2. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Mary Rose Pole, pea mei Hahake ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, Punou. Mālō. Ko e lele mita ʻe 100, fānau fefine taʻu 10 ai pē. Tolu pea mo e mētali polonise, Lesieli Mapa, Hihifo 2. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻAlilia Makasini, Hahake 2. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ki Hahake ʻUluaki, Mary Rose Pole. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna, feʻauhi lele mita 100, fānau fefine taʻu 10. Teuteu, Punou. Ko e lele fuka, fānau fefine taʻu 10, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻoku ʻave ia ki he timi lele fuka Vaheloto. Vaheloto. Timi lele fuka. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻoku ʻave ia ki he timi lele fuka ʻa Hahake ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ki he timi lele fuka Hihifo 2. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ia feʻauhi lele fuka, fānau fefine taʻu 10. Teuteu, Punou. Mālō. Te tau hoko atu ki he Midget Girls. Ngaahi feʻauhi ena ʻa e Midget Girls, ko e hētolo mita 100. Tolu pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia Tatiana Manu, Hihifo ʻUluaki. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻAkapei Pouono, Hahake ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻave ia kia ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna feʻauhi ko ia. Teuteu, pulou. Ko e lele mita ʻe 400. Mita 400, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia Kasilita Tuʻakalau, Hahake ʻUluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Langakali Peni, Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau feʻauhi ʻoku nau ikuna ko ia. Teuteu, pulou. Lele mita ʻe 200. Fānau fefine midget. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻUluaki. Ua, mētali siliva, ʻAne Tali, Hahake Ua. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula ʻoku toe ʻave ia kia Langakali Peni ki Hahake Ua ʻi pē pea mo ia. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai kau ikuna feʻauhi ko ia. Teuteu, pulou. Lele mita 100. Lele mita 100 e midget girls. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻAne Tali, Hahake Ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻOfa Sikuea, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Langakali Peni, Hahake Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna ko ia. Teuteu, pulou. Ko e lele fuka. Lele fuka, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, ʻave ki he timi lele fuka Hihifo ʻUluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ki he timi lele fuka Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ki he timi lele fuka ʻa Hahake Ua. Mou kātaki, ka mou pasipasi mai, ngaahi timi lele fuka ʻi he Midget Girls. Teuteu, punou. Mālō. Te tau hoko atu ki he Junior Girls. Junior Girls, ʻi he hētolo mita ʻe 100. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Moʻui Manase, Vahekolo ʻUluaki. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Chelsea Poafa, Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, Lolu Hamasika, Vahekolo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ko ia. Teuteu, punou. Lele mita ʻe 400 ʻa e Junior Girls, ko e tolu pea mo e mētali polonise, Vailea Lolohea, Tonga Side School. Ua pea mo e mētali siliva, Mele Pomana, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ko Lanimanu, Tonga Side School. Kau ikuna ia ʻi he lele mita ʻe 400 ʻa e Junior Girls. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ko ia. Teuteu, punou. ʻI he lele mita ʻe 200, Junior Girls, lele mita ʻe 200. Tolu pea mo e mētali polonise, Mele Pomana, Vahekolo ʻUluaki. Ua pea mo e mētali siliva, Vailea Lolohea, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Mele Tōliʻa ʻAholotu, Vahekolo ʻUluaki. Ko e kau ikuna ia ʻi he lele mita ʻe 200, fānau fefine junior. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ko ia. Punou. Mālō. Lele mita ʻe 100. Junior Girls, lele mita ʻe 100. Ko e tolu pea mo e polonise, Mele Tiola ʻAholotu, Vahekolo ʻUluaki. Ua pea mo e mētali siliva, Mele Pomana, pea mei Vahekolo ʻUluaki ai pē. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Malina Maʻafu, pea mei Hihifo ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ko ia, teuteu, punou. Mālō. Ko e ngaahi timi lele fuka, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻAve ia ʻe he timi lele fuka ʻa e Tonga Side School. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ia ʻe he timi lele fuka Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ki he timi lele fuka ʻa Vaheloto. Mālō, mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai ʻa e ikuna feʻauhi lele fuka fānau fefine junior. Mālō, Kunou. Ko ʻene lava ia ʻa e ngaahi feʻauhi ʻa e fānau fefine. Te tau hoko atu ki he fānau tangata. Fānau tangata taʻu 9, hetolo mita ʻe 80. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Sione Kula, Hahake ʻUluaki. Ua, pea mo e mētali siliva, Uepi Pongi, Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, toe ʻave pē mo ia ki Hahake Ua, Pilise Taufa. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna feʻauhi ko ia. Teuteu, Kunou. Lele mita ʻe 200. Fānau tangata taʻu 9. Tolu pea mo e mētali polonise, Pongi Uepi, Hahake Ua. Ua pea mo e mētali siliva, Siaola Mahe, Hihifo Ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku toe ʻave pē ia ʻe Pilise Taufa, pea mei Hahake Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna ko ia. Teuteu, Kunou. Lele mita ʻe 100. Fānau tangata taʻu 9, tolu, pea mo e mētali polonise, Heamasi Taulanga, Vahekolo Ua. Ua, mētali siliva, Uepi Pongi, Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻoku toe ʻave pē ia he talavou ko eni ko Pilise Taufa, pea mei Hahake Ua ai pē. Mālō. Ko e ngaahi timi lele fuka. Ko e tolu, ʻave ia pea mo e mētali polonise, ʻave vahe kolo ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻave he timi lele fuka ʻa Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula ʻoku toe ʻave pē ia he timi ʻa Hahake Ua. Mou kātaki ka mou pasipasi mai, kau feʻauhi fānau tangata taʻu 9. Punou. Te tau hoko atu ki he fānau tangata taʻu 10. Kau ikuna eni fānau tangata taʻu 10, he tolo mita ʻe 80. Tolu pea mo e mētali polonise, Lisiate Mesui, Vaheloto. Ua pea mo e mētali siliva, Viliami Langi, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Saimone Fakaʻositā, pea mei Vahekolo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasi mai kau ikuna ko ena. Teuteu, punou. Mālō. Lele, mita ʻe 300. Tolu pea mo e mētali polonise, Charlie Leao, Hihifo ʻuluaki. Ua pea mo e mētali siliva, Tēvita Filimone, Hihifo ʻuluaki ai pē. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Hahake Ua, Tali Fukofuka. Mou kātaki ʻo pasipasi mai kau ikuna ko ena. Teuteu, punou. Lele, mita ʻe 200. Fānau tangata taʻu 10. Tolu pea mo e mētali polonise, Viliami Langi, Tonga Side School. Ua pea mo e mētali siliva, Fukofuka Tali, Hahake Ua. Tali Fukofuka, pea mei Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Diamond Fakaʻositā, pea mei Vahekolo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e kau ikuna e feʻauhi ko ia. Teuteu, kunu. Lele mita ʻe 100. Tolu, pea mo e mētali polonise, Viliami Langi, Tonga Side School. Ua, pea mo e mētali siliva, Tali Fukofuka, pea mei Hahake Ua. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia kia Saimone Fakaʻositā, Vahekolo Ua. Mou kātaki ka mou pasipasiʻi mai ʻa e kau ikuna ko ena. Teuteu, kunu. ʻI he ngaahi timi lele fuka, ko e tolu, pea mo e mētali polonise, maʻu ia he timi lele fuka ʻa Hahake Ua. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ia he timi lele fuka Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia he timi lele fuka ʻa Tonga Side School. Teuteu, mou pasipasiʻi mai, ngaahi timi lele fuka ko ia. Teuteu, kunu. Mālō. Te tau hoko atu ki he Mid Set Boys. Mid Set Boys, kau ikuna eni e ngaahi feʻauhi Mid Set Boys, ʻi he tolo mita ʻe 100. Ko e tolu pea mo e mētali polonise, Vilingia Lavaka, Vaheloto. Ua pea mo e mētali siliva, ʻĒmosi Moala, Hihifo Ua. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Fīnau Fakaʻiloatuʻu, Vahekolo Ua. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna ko ena. Teuteu, kunu. Mālō. Lele mita ʻe 400. Lele mita 400 e Mid Set Boys, tolu pea mo e mētali polonise, Vili Pahulu pea mei Vaheloto. Ua pea mo e mētali siliva, Leti ʻAisake, Tonga Side School. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Douglas Sauaki, Hahake Ua. Kau ikuna, lele mita ʻe 400, Mid Set Boys. Kātaki ʻo pasipasiʻi mai, kau ikuna ko eni, teuteu, kunu. Lele mita ʻe 200. Mid Set Boys, tolu, Pea mo e mētali polonise, ʻĒmosi Moala, Hihifo 2. Ua, pea mo e mētali siliva, Takilesi Sauaki, Hahake 2. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku toe ʻave pē ki Hahake 2, Mamaloa Vailea. Kau ikuna ia e lele mita ʻe 200, ʻa e Midget Boys. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, kau ikuna e feʻauhi ko ia. Punou. Mālō. Lele mita ʻe 100. Midget Boys, lele mita ʻe 100, tolu pea mo e mētali polonise, Takilesi Sauaki, Hahake 2. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻĒmosi Moala, Hihifo 2. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Souta Tuʻitakau, Vaheloto. Mou kātaki ʻo pasipasi mai kau ikuna ko ena. Teuteu, punou. ʻI he ngaahi feʻauhi lele fuka ʻa e Midget Boys, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻave ki he timi lele fuka ʻa Hihifo 2. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ki he ngaahi timi lele fuka ʻa Vaheloto. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia ki he timi lele fuka Hahake 2. Mou kātaki ʻo pasipasi mai, ngaahi timi lele fuka naʻa nau ikuna ʻi he Midget Boys. Teuteu, punou. Mālō. Ko e ngaahi feʻauhi ʻa e fānau tangata junior. Fānau tangata junior, hētolo mita ʻe 100. Ko e tolu, pea mo e mētali polonise, Sioeli Veatupu, Hahake 1. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Lisiate Kofe, Vahekolo 2. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Saia Setefano, Vahekolo 2 ai pē. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, fānau naʻa nau ikuna e feʻauhi ko eni. Teuteu, punou. Lele mita ʻe 400. Junior Boys, ko e tolu pea mo e mētali polonise, ʻave ia kia Langiola Lavaka, Vahekolo 2. Ko e ua, pea mo e mētali siliva, Lātū Faʻoa, pea mei Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻave ia kia Fonua Moeaki, Vaheloto. Mou kātaki ʻo pasipasi mai e kau ikuna ko ena. Teuteu, punou. Lele mita ʻe 200. Lele mita ʻe 200. Tolu pea mo e mētali polonise, ʻIsileli Kaivelata, Hihifo 2. Ua pea mo e mētali siliva, Lātū Faʻoa, Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Fonua Moeaki, Vaheloto. Mou kātaki ka mou pasipasi mai, kau ikuna ko ena. Teuteu, punou. Lele mita ʻe 100. ʻA e Junior Boys, tolu pea mo e mētali polonise, Fonua Moeaki, Vaheloto. Ua pea mo e mētali siliva, ʻIsileli Kaivelata, Hihifo 2. Ko e ʻuluaki pea mo e mētali koula, Siosaia Setefano, Vahekolo 2. Mou kātaki ka mou pasipasi mai, kau ikuna ke ʻalu ko ia, teuteu, punou. Ko e lele fuka, ko e tolu, ʻave ia ki he timi lele fuka ʻa Hihifo 2, pea mo e mētali polonise. Ua, pea mo e mētali siliva, ʻave ia he timi lele fuka Vahekolo ʻUluaki. Pea ko e ʻuluaki, pea mo e mētali koula, ʻoku ʻave ia ki he timi ʻa Vahekolo 2. Mālō, mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e ngaahi timi lele fuka ko ena. Punou. Ko ʻene lava ia ʻa e foaki mētali, kole fakamolemole atu pē fakalangilangi. Kae fakakakato atu ai leva e kiʻi pale fakaʻosi ko eni. Ko kinautolu eni e kau feʻauhi tuʻu ki muʻa ʻi he ngaahi kuleiti. ʻOku foaki kiate kinautolu ʻa e ngaahi certificate, pea mo e sila paʻanga 100, ko e meʻaʻofa ʻa e Kōmiti ʻAtelita ʻa Tonga, Palesiteni Sēmisi Fonua, ʻo maʻa e Kōmiti ʻAtelita ʻa Tonga, ʻoku nau meʻaʻofa mai ʻaki ʻa e paʻanga 100, pea mo e certificate, kiate kinautolu ʻa e kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi kuleiti ʻo e feʻauhi ʻo e ʻaho ni pea mo ʻaneafi. ʻI he fānau fefine taʻu 9, ʻoku foaki ia kia Veisinia Sili, pea mei Vaʻehahake ʻUluaki. ʻI he fānau fefine taʻu 10. Tokotaha tuʻukimuʻa he fānau fefine taʻu 10, ʻoku foaki ia kia Mary Rose Pole, pea mei Vaʻehahake ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai. ʻI he Midget Girls, ʻoku foaki ia kia ʻOfa Sikuea, Vaʻekolo ʻUluaki. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai, ko e kau tuʻukimuʻa eni ʻi he ngaahi kuleiti ʻetau ngaahi feʻauhi. ʻI he Junior Girls, ʻoku foaki ia kia Lolu Hamasika, Vaʻekolo Ua. ʻI he fānau tangata, taʻu 9, ʻoku foaki ia kia Pilise Taufa, Hahake Ua. Fānau tangata taʻu 10, ʻoku foaki ia kia Saimone Fakaʻositā, Vaʻekolo Ua. ʻI he Midget Boys, ʻoku foaki ia kia Takilesi Sauaki, pea mei Hahake Ua. Pea ko e Junior Boys, ʻoku foaki ia kia Fonua Moeaki, pea mei Vaheloto. Fakamālō atu, ʻAlataʻiki Palēmia, ʻa e fakalāngilangi kuo fai maʻa ʻetau fānau. Tuku muʻa ke hoko atu ʻetau polokalama, kole pē ki he fakalāngilangi ʻaho, ʻOnapolo Huʻakavameiliku, ke tō ange muʻa ha koloa, kātoanga sipoti, tau fai he ʻaho ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Mālō. Fakafofonga Fale Alea, tapu heni ki he CEO ʻo e Potungāue Ako, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa māʻolunga. Fakatapu makehe heni kia kimoutolu fānau. ʻUhinga ʻetau fakatahataha mai ʻaho ni, tapu atu muʻa ki he mātuʻa tauhi fānau ʻoku nau kei heni. Kae ʻatā pē muʻa ke mou toa ni fai pē ʻa e kiʻi fakamālō vave pē, ʻo ʻilo pē ʻoku fuoloa e ʻaho. Fānau, ʻoku ʻi ai e fiefia e kau mai motuʻa ni ki hoʻomou feʻauhi ko ē ʻaho ni. Neongo pē ko e kiʻi taimi nounou pē, kae fakatatau ki he meʻa naʻa te aʻu tonu mai ki ai, naʻe tonu pē ʻa e fakakaukau ke fai e sipoti ko eni. Ka ʻoku ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu ʻi hoʻomou teuteu, kae ʻumaʻā hoʻomou feʻauhi lelei, feʻauhi fiefia ko ia naʻe fai ʻi he ongo ʻaho ko eni ʻe ua. ʻOatu eni e fakamālō ki he kōmiti sipoti ʻa ia naʻa nau fakalele ʻa e polokalama ni, kae ʻumaʻā e kau faiako mo e mātuʻa naʻa nau tokoni kia nautolu ʻi hono teuteuʻi e fānau, kae ʻumaʻā hono fakalotolahi pea mo hono tokangaʻi ʻo ʻomai ki heni ke lava ai ʻetau feohi ko eni he ʻaho ʻe ua. Pea ʻoku ʻi ai pē fakatauange hokohoko lelei atu e fatongia ki hono ʻave kinautolu ke nau foki lelei ki honau ngaahi ʻapi he ʻosi ko ia e feʻauhi ni. Ki he kau ikuna, fakamālō atu e sipoti lelei. Fakafiefia e ikuna naʻe fai, pea ʻoku ou fakatauange pē hokohoko lelei atu ai hoʻomou feinga sipoti mo e ngāueʻaki hoʻomou talēniti, kae ʻumaʻā e teu hanga atu ko ena ke mou kau ki he sipoti ko eni ʻa e fakakolisi, tautautefito ki he midget pea mo e junior. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e talamonū kia kimoutolu. Kia kimoutolu naʻe ʻikai ke mālohi, there's always next year, toe lava pē fai ha feʻauhi taʻu kahaʻu ena ʻoku hanga mai mei muʻa. Konga mahuʻinga foki fānau e feʻauhi ni, ʻikai ko e ʻuhinga pē ke te maʻu ai ha mētali, ka ko ʻete kau mai ʻo kaungā kau mo ho kaungā ako mei he ngaahi ako kehekehe ko ia ʻi Tonga ni. Fakafiefia ʻoku ʻi ai e faingamālie ke mou maʻu fakamālohisino. Sai ai pē ke kau ai pē mo e kau faiako he fakamālohisino. Naʻa ku fiu tali au pe toe fai ha relay ʻa e kau faiako ke tau sio ange pe fēfē ʻa e tuʻunga fakafiti ʻa e kau faiako. Ka mahalo ʻoku sai ange eni ʻetau tuku lelei naʻa tau ō ki falemahaki ʻo toe fai ha ʻaʻahi mahaki ki ai. Kae kehe fānau, ʻoatu ʻa e talamonū heʻetau hanga atu ko eni ki he pekia. ʻOfa ke mou maʻu ha pekia lelei, mou talangofua ki homou mātuʻa, ki he kau faiako, mou ʻave fānau ki ʻapi, mālōlō ai pē ʻi ʻapi. Ka tau fetaulaki ʻanai, ʻoatu ha ipu fonu ha feituʻu heni. Fakamālō lahi atu e kau puleako, ke mou tataki lelei kau faiako, kae ʻumaʻā homou fānau, ke nau lava ai ʻo ikunaʻi ai ʻa ʻetau feinga sipoti ko eni ʻoku fai. Kia Tulusi, fakamālō atu fakafofonga, ʻo kaungā kau mai ke tau fua e fakalāngilangiʻi ʻa e feinga ko eni mo e feʻauhi ʻa e fānau. Fakaʻosi pē ki he mātuʻa tauhi fānau, fakamālō kei poupou mai ki he Potungāue Ako, fai e ngaahi polokalama ko eni, ke lele fakataha pē ako, kau ai mo e sipoti, sio ai ki he talēniti e fānau ko eni ʻe lava ai, ala maʻu ʻa homou ʻuhinga e kahaʻu, ʻe lava ai ʻo fai ai ha meʻa te tau lava ʻo fiefia kotoa ai he kahaʻu. Ko ia pē kiʻi lea nounou, toe talamonū atu ai pē ki he pekia ʻoku tau hanga ki ai kae ʻumaʻā e toʻutuʻu, ʻofa lahi atu. Mālō, pasipasi kātoa ki ai. Tuku muʻa ke tau hoko atu ki heʻetau polokalama, kole ki he tokoni talēkita ʻo e ngaahi ako lotoloto pea mo e lautohi, Hepeta Keifanga, ʻene fakakakato ha lea fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kau fakafetaʻi kotoa pē ki heʻene hanga ʻo fakalaolao ʻa natula, kae lava lelei ʻa e sipoti ʻo e ʻaho ni. ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako. Fie puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e vaʻa hoʻo Potungāue ki he ngaahi ako lotoloto, lautohi, kae ʻumaʻā ʻa e ECE pea mo e IE. Laveʻi pē he motuʻa ni, fele mo fafo ho ngaahi fatongia. Ka ʻoku hoko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni ke fakaʻilongaʻi pea mo hono foaki e ngaahi mētali ʻo e fānau kuo nau ikuna he ʻaho ni, ko e makamaile ia ki he sipoti ʻa e ngaahi ako lotoloto. ʻOku ou laveʻi pē ko ʻetau sipoti fakamuimui, naʻe tohi ai ʻi he hisitōlia ʻa e meʻa mai ʻa e feituʻu na ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo ke toe meʻa mai pē, ka ko e ʻEiki Palēmia koe ʻo Tonga, pea mo Minisitā Ako. Pea ʻoku laukau ai ʻa e kau faiako, pehē ki he fānau sipoti, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau tauhi fānau. Hoko hoʻo meʻa mai he ʻaho ni pea mo e koloa kuo tō ki he fānau, ke hoko ia ko ha fakalotolahi, ʻo e fatongia, pea mo e ngaahi talēniti kuo foaki ʻe he ʻOtua maʻa kinautolu. Ko e ʻaho ni foki ʻoku fakamanatu fakamāmani lahi ai ʻe he United Nations ni ʻa e Sport Development, pe ko e International Sport Development and Peace. Pea naʻe kau pē ia hono fakakaukaua ke fakamanatu ʻaki ʻe Tonga ni ʻa e ʻaho ni fakamāmani lahi, ke fainolo ki ai e sipoti ko eni ʻa e ngaahi lautohi. Pea kuo ke meʻa mai he ʻaho ni ʻo tō homau koloa, pea ʻoku mau lau monū mo lau tāpuaki ai. Fakatauange ke hoko ʻa e teuteu ʻo e ʻaho Falaite Lelei ʻo e pekia hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne ʻoatu ha ivi mo ha tāpuaki ki he feituʻu na, koeʻuhi ko e fua fatongia pea mo e tataki hono fakaʻuli ʻo e fonua ʻo Tupou mo Houʻeiki. Mau talamonū atu ki he toenga ngaahi fatongia, pea ʻoku mau poupou atu ki he ngaahi fatongia kotoa pē kuo ke hanga ʻo tuku ke mau fakakakato. Ko e ngataʻanga ē homau lelei taha, ʻikai ke toe tuku hamau ivi, kae lava ke fakakakato ʻaki ʻa hono langa ʻo e talēniti ʻo ʻetau fānau. Mau tui pē ko e taʻu foʻou ʻe toe fakalakalaka ange. Mahino pē naʻe fakalakalaka ange eni pea mei he sipoti fakamuimui, ka he ʻaho ni, hangē ko hoʻo meʻa, ʻoku tau fiefia kotoa ai. Fakamālō atu ki he kimoutolu kotoa pē mou lava mai ki he Paʻake Teufaiva. Tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu. Talamonū atu kia kimoutolu fānau kotoa pē ʻoku teu ke mou hoko atu ki he feʻauhi sipoti ʻa e ngaahi kolisi. Fakatauange ke mou maʻu ha ivi mo ha sipoti fiefia, pea ke fai tāpuekina foki ʻe he ʻOtua. Kole pē ke u fakaʻosi atu ai pē ʻa e kātoanga ʻa e ʻaho ni, fānau, ʻoku ou kole atu ke mou kuikui kātoa, ka hili ʻa e kelesi ko eni, pea ʻoku ou kole atu ke fai ʻa e fasi fakafonua. Ke tau fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau pōlepole pea mau laukau ʻi he lavameʻa kuo fai ʻe he ʻAfiona ʻi homau ngaahi toʻu tangata. ʻOku ke fakaʻataʻatā ai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ka ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ʻene meʻa mai ʻo fakaʻilongaʻi mo tō ʻa e koloa, ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ngaahi talēniti kuo ke vakai ki ai he ʻaho ko eni. Hangai fofonga mai ʻa e ʻAfiona, siʻi fānau ē ʻoku fai hono teuʻi. Fakamonūʻia mai honau ngaahi talēniti, ko e konga ia ʻo hono tutu ʻo e maama ʻi he hako tupu ʻo e fonua. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea tuʻu maʻu ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa hoʻo kelesi mo hoʻo ngaahi ʻaloʻofa, ʻe ʻEiki Palēmia, kau fakaafe, pea pehē ki he kotoa e kau tauhi fānau, kau faiako, kae ʻumaʻā ʻa e fānau sipoti he ʻaho ko eni, pea ke ʻoua naʻa hili, fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Sai, kātoa ki ʻolunga, ʻe tataki atu ʻe Andrea Moala, tau fasi fakafonua, fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau ʻEiki koe, ko koe ko e falalaʻanga mo e ʻofa ki Tonga. ʻAfio hifo ʻemau lotu, ʻa ia ʻoku mau fai ni, mo ke tali homau loto ʻo maluʻi ʻa Tupou. Mālō, sai, tau ʻā ki he foʻi fakaʻapaʻapa ʻe tolu, ke fakalangilangi e ʻaho. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Tau toe ʻā, tau foʻi fakaʻapaʻapa ki he kau fakaafe. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō. Pea ko ʻene kakato ia ʻa ʻetau fakamafola kuo ʻoatu heʻetau kau fakataha fiefia e sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako lotoloto ʻa e Puleʻanga Tongatapu. ʻAho ko eni ʻe ua kuo tau fononga mai ai ʻaneafi pea mo e ʻaho ni. Pea kuo tau fanongo kotoa pē ki hono fakalangilangi ʻo e kau ikuna, kae pehē foki ki he kau poupou kotoa pē kuo tau kau fakataha heni ʻi he fakamafola kuo tau ʻinasi ai. He Lea mo e ʻAta, Letiō 87.5, pea mo ʻetau Facebook ʻa e Broadcom FM, naʻa tau kau fakataha atu ai. Fakamālō lahi atu pē foki heni ki heʻetau kau sponsor. Fakamālō heni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ki he CEO, Toketā Fotu Fisiʻiahi, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Poupou mai, pehē foki e fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. ʻA e poupou mai, Sēmisi Sika, fakamālō atu. Mo e poupou mai pea mo e Five Star Finance Company Limited. Pehē foki ki he Harmony Enterprises ʻo Halaleva, mālō e tokoni mo e poupou mai. Kae pehē foki e fakamālō kia Siva, pea mo ʻIfa Kātoa, pea mo e kautaha ko ia ʻa e Fakatoumafi, Fakatoumafi Finance, pea mo e Fakatoumafi Cover Trader ʻi Veitongo, pea mo Mataika ʻi Vavaʻu. Fakamālō lahi atu he poupou mo e tokoni mai. Ko ʻetau fakamafola ia, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ki he tapa kotoa pē.